From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture, catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. Hello everyone, I am Dr. Shotip Pattanasi, endocrinologist at Bamrungrad International Hospital, Bangkok, Thailand. Welcome to the International Symposium on NCD Smart Food 2026. It is my honor to introduce our keynote speaker, Dr. Vachara Pumpradit, founder and president of Catalyst, Thailand's pioneering social enterprise transforming food system across Asia. Good morning, colleagues and friends. I am Dr. Vachara Pumpradit. For the next 30 minutes, I will show you how Thailand is translating planetary health diet, or what I would call PhD, science into action, mobilizing governments, healthcare systems, and industries to solve the twin crises, which are escalating NCDs and accelerating climate breakdown. This is not theory, this is real transformation. We face two existential crises with one common driver, and that is our food systems. NCDs kill 11 million people annually. Food systems drive 30% of global emissions and have breached 5 planetary boundaries. Here's the breakthrough. The same solution addresses both. The 2025 Eat Lancet Commission confirms planetary health diet can prevent 15 million deaths annually while cutting agricultural emissions by over half. This is a twin solution. What is a planetary health diet? It's a plant-forward cuisine emphasizing whole grains, legumes, vegetables, fruits, nuts, with optional modest fish, poultry, dairy, or eggs. The 2025 Commission emphasizes cultural adaptability, aligning this PhD diet with Blue Zone's Mediterranean traditions, and importantly here, plant-rich Asian cuisines. Thailand or Asia already possesses this wisdom. Our role is to reclaim it, to modernize it, and to scale it. The evidence is overwhelming. Plant-rich diets reduce cardiovascular disease by 13 to 25%, type 2 diabetes by 23 to 45%, colorectal cancer by up to 88%. This is not
and alternative medicine. This is an evidence-based clinical nutrition backed by decades of research. The question isn't if PhD works. It is how do we make it accessible and culturally compelling across Asia. Living proof. Blue zones, 5 regions in the world where people routinely live past 100 years in remarkable health. Despite different cultures, they share one common pattern, and that is 95% of their calories are coming from whole plant foods. Interestingly, when blue zone populations migrate out or adapt Western diets, they lose longevity advantage within just one generation. Diet is clearly the dominant factor. Planetary health diet works at the cellular level. The evidence is strong, accumulating, and will continue to grow. Fundamental mechanisms. First, PhD reduces chronic inflammation, the low-grade inflammation that drives cardiovascular disease, cancer, dementia, and accelerates what we call biological aging. Animal-heavy and ultra-processed food, fuel or UPF, fuel this inflammation, whereas PhD reverses it. Second, PhD activates cellular defense systems. It triggers what we call FOXO3 gene. FOXO3 gene promotes DNA repair. It preserves telomere length, directly linked to longevity. Your cells become more resilient as a result. Third, the gut microbiome. High fiber diet found in PhD feeds beneficial bacteria, which produces short-chain fatty acids. These strengthen gut barrier integrity and reduces what we call lipopolysaccharide or LPS, which is a bacterial toxin in the bloodstream. LPS drive vascular inflammation and neuroinflammation linked to dementia, depression, and Parkinson's and various types of NCDs. Animal, heavy, and ultra-processed food cause leaky gut, flooding your system, your blood vessels, your CNS with LPS. PhD works at the most fundamental level of human physiology. Food systems contribute 1/3 of emissions. If humanity shifted to PhD, we would cut agricultural emissions by over half while feeding 10 billion people. Currently, 75% of agricultural land produces livestock, delivering only 18% of calories. In an increasingly unstable world we are witnessing right now with escalating conflicts, plant-based foods are resilient and efficient at the same time. Thailand, Asia can become the world humanitarian food security hub. Catalyst is positioning Thailand as a regional PhD leader through measurable systems change. In the past several years, we have scaled Meatless Friday to more than 100 schools, trained over 2,000 teachers in the national training program, and trained nearly 1,400 healthcare professionals in the first year. We are building a regional coalition with Indonesia and China, home to Eat Lancet commissioners. Our friends and colleagues from the two countries, namely Indonesia and China, are with us today as well. We work with various governments in Asia,
and deliver results. The Smart Food Index is our flagship national catalyst operating through 4 pillars. First one being NCD Forum with Ministry of Public Health building scientific consensus. Secondly, Smart Food Roadshow training clinicians and policymakers province-wide. And this international symposium is the third pillar. The last but not least, the SFI contest inviting restaurants, hotels, schools, hospitals to compete on creating delicious, health-promoting, planet-friendly menus. This is business solution. This is not ideology. Contest winners become the Smart Food Map promoted globally through our partner Thailand Authority Tourism (TAT). This is going to be a prominent low-carbon culinary tourism. Visitors from around the world visiting Thailand can experience authentic, plant-rich Thai cuisine, live healthier, and support climate-friendly businesses. For hospitality, this is going to be a brand differentiation. For agriculture, you are meeting export demand. For Thailand, importantly, Thailand will be positioned as Asia's sustainable food hub. We are translating science into economic value to local culture. Catalyst is a business solution provider. We don't campaign, we only partner. We work with governments, with Ministry of Public Health Education, Ministry of Education, National Health Security Office, Thailand Authority of Tourism, the National Food Institute, and more to come. The SFI contest creates market incentive. Systems change through partnership. Evidence, not ideology. Results, not rhetoric. The 2025 Eat Lancet Commission warns less than 1% of humanity lives in the safe and just space. Food needs met within planetary boundaries for only 1% I emphasize. Interestingly, the wealthiest 30% of the world drive 70% of food destruction in our planet. And the most important fact is 1.5 degrees Celsius window is closing. For healthcare professionals, you are on the front lines of both crises. You have the authority to prescribe change, food as medicine. Let's join Catalyst movement. Healthcare professionals, please join Plant-Rich Academy training. For restaurant operators and owners, please enter into the SFI contest. For policymakers, please integrate PhD into the national guidelines and dialogues. For communities, please reclaim your food heritage. The dishes your grandparents ate are the longevity diets the world are seeking right now. The science is established. The urgency is undeniable. The pathway is clear. Now it is time to act. Thank you. From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture,
catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture, catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture, catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture, catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. Please welcome our next speaker, Rachel Atchison, the founder and executive director of Food Policy Pathways,
and the architect behind New York City's groundbreaking Meatless Monday and Meatless Friday programs, which transformed food policy across NYC's hospitals and schools. She will share real-world lessons on how whole food plant-based nutrition in lifestyle medicine clinics and institutional default plant-based meals can be adapted for Thailand and Asia's healthcare and education systems. Hello, it's lovely to see you all here today. I am very honored to be here presenting to you virtually. I saw my photo on the image that was just generated, and that photo was taken about 10 years ago, but it looks very similar to how I still look, mostly because I'm eating that healthy plant-based diet, and because of that, I'm able to keep my youthfulness. So it is very wonderful to see. So it is lovely to be here. I am going to share my screen and give a short presentation of what I was sort of able to accomplish in government. So going to start by asking everyone in the virtual room this question: why do you pursue a career in food policy? For me, there are so many reasons, but I wanted to walk through a few of those reasons here today. So some of us, and I'd say most of us, are really in this room to understand the connection between our food and our chronic disease crisis. Diet-related chronic diseases in the United States are presenting a very unique opportunity where the United States is leading in something that we don't want to lead in, that is diet-related chronic diseases. We are also experiencing a number of other negative externalities that I won't dive into too deep here, but I do want to just bring up so that we can all sort of understand the gravity of the situation. So that would be resource depletion and pollution, declining rural economies and jobs, foodborne illness and zoonotic disease, national security threats, climate change and biodiversity loss, and inhumane farming practices. And yet, if we have effective food policies that are operating in all countries around the globe, we could have policies that support the health and nutrition of our families, the environment and its natural resources, farmers and rural communities. We could have better food safety as well as national security. We could protect those future generations, and we could have humane farming practices. So why pursue a career in food policy? For me, I want to build a resilient food system. And I experienced enormous fulfillment through my impact. And in the United States, we have a critical talent shortage for those working in government as well. There's a lot of vacancies in our government sector. So I want to talk to you a little bit about what we were able to accomplish today. In New York City, I was in New York City government for about 8 years, and I was able to help bring a lot of plant-forward changes to fruition. So one of those changes was in the New York City food standards. The food standards is a governing document that is very much something like the US dietary guidelines, but more. It takes into account that we want to do better as New York City. And so we're going to serve less sodium. We're going to serve more fiber. We are going to serve healthier meals. And so previous renditions of the food standards before 2022 did not reflect that we actually wanted to prioritize plant-based protein. And so now we have a food standards that in one small paragraph in this government regulation, we now have a regulation to require once a week that plant-based protein must be served for lunch
And if those entities serve dinner, one plant-based protein to be served per week for dinner as well. This is a small step in the right direction. It is not a monumental change. And also it's the first time a lot of our institutions who serve food, whether that's in schools or hospitals or jails or homeless shelters or older adult centers, it's the first time that these agencies were told to prioritize plant-based proteins, so prioritize beans and lentils and tofu and nuts, etc. And so that small change led to millions of plant-based meals being served annually, and continues to build upon its success today. We launched Meatless Mondays in 2017. At first, it was just a pilot project in 15 Brooklyn schools, but then we were able to expand the program to be a plant-powered Friday program. This was us changing the meals in our school cafeterias, but then we were realizing that it wasn't just what we were serving in our schools, but it was the offering that we were teaching to our students in the classroom as well. So we launched the food education roadmap, and that roadmap was able to really spell out how we could integrate the learning of whether it's food as medicine, whether it's about the climate, a lot of different parts of the food system into the curriculum of our schools. And so we launched that. We also partnered with about 50 different organizations on the ground in New York City to actually expand their nutritional offerings, their food education into our classrooms. Then in hospitals, so a program I'm very proud of because it uses very simple behavioral economics insights. When I started looking at hospital food in New York City, 1% of individuals were choosing the plant-based option. Typically, those were the vegetarians and the vegans opting for the plant-based meal. We looked at what was the default, what was the main meal that people were getting. And we found that it was a meat-based entree as the chef's special. And so we decided, let's look at changing that default to be plant-based. And when we did about 6 months of recipe testing. We came up with recipes like you're seeing here, the garden bolognese, the curried kabocha squash, the Moroccan root vegetable stew, the pea pesto and roasted tomato penne pasta, the jackfruit jambalaya, and the red curry vegetables with roasted tofu. When we did that recipe development, these meals came out and tested at the top. They were delicious, they are delicious, and we're really proud of what Chef Phil from our team was able to come up with. When we did that, about 50% of people stuck with that plant-based option, and 50% opted for the meat-based option. So it wasn't something where anyone was getting tricked. Indeed, if you wanted to get a meat-based option, you could. So it wasn't really leaning into the culture war component, but indeed it was nudging people in the right direction. And we found that patient satisfaction was 98%. We saved about 59 cents per plant-based meal that we served because chickpeas are cheaper than chicken. And we reduced our carbon emissions by 36% in that first year. So we're really proud of what we have created so far and more to come. Now, because of our program in New York City, other hospitals around the country have embraced it. And Sodexo, who's our operator in our 11 hospitals, has actually expanded this program to 400 hospitals throughout the country. Now, these 400 hospitals are literally all throughout the country. So some of them are more receptive than others. And they're only doing this 1 meal a day as opposed to our 2 meals, lunch and dinner. But it is a wonderful step in the right direction
that really shows that institutional food service changes can make lasting change. When we started, and I'm super honored to be presenting in front of a group of healthcare practitioners today, because this was actually what got us started on the journey of looking at all the places we serve food. When we started, it was because the then Brooklyn Borough president, Eric Adams, was suffering from a scare of type 2 diabetes. He was so severely advanced that he was blind in his left eye. He had tingling in his fingers and toes. And he went to 5 doctors, and all of them said that he would be on insulin the rest of his life. Well, he didn't want to be on insulin the rest of his life. And so he went to a 6th doctor named Dr. Caldwell Esselstyn. And Dr. Esselstyn told him that if he was serious about wanting to reverse his type 2 diabetes, if he made substantial changes to his diet, if he embraced a whole food plant-based diet, he could actually reverse the type 2 diabetes. And so Eric was very motivated, came home, threw out a lot of his food, and ended up changing his eating habits. And so when he got back to New York and ended up healing himself of his type 2 diabetes, he decided, why did I have to leave New York City and go to Cleveland, Ohio, in order to get that care? Let's start a clinic that has that care through the public hospital system in New York City. So we started that with Dr. Michelle McMacken in Bellevue Hospital in 2019. And then when he came into power as mayor in 2022, we expanded that to 7 hospitals throughout the city. So that program is now seeing up to 4,000 patients a year, and really reaching a number of our residents who struggle with type 2 diabetes, heart disease, and obesity. So really, really honored and excited about this program, and think that it can be expanded to a lot of different places. One of the other programs that was implemented was a culinary training program for the jail system, for the food service workers who were in the jail system. This was a program that was brought to you by the Carbon Neutral Cities Alliance. We at the Mayor's Office of Food Policy secured a grant from them to bring $100,000 culinary training with partners at a local nonprofit called Hot Bread Kitchen to make that happen. And lastly, we didn't just look at city government, but we also looked at the other institutions around New York City in the private sector, whether that was other universities, whether that was other healthcare institutions that were not the public hospital system. And we implemented the Plant-Powered Carbon Challenge. This was a nudge to increase their offering, really leaning into the World Resources Institute 25% reduction in food-related carbon emissions by 2030. And we found that a lot of partners, 18 signatories, in fact, joined us in that endeavor. So these are a few of the programs that we implemented in New York, and I will sort of pause there as I'd love to address a few of the questions, if there are any, in the chat. Okay. If anyone has any questions, feel free to ask. Thank you so much, Rachel. That was such an interesting talk and very aspiring for colleagues and friends here in Asia. So thanks for coming. Absolutely. When I hear like default plant-based food for the hospital, so inspiring. Yeah, Rachel. I mean, in Thailand, we also try to pilot Meatless Friday and Meatless Monday as well. Can you share with us about
what was the success factors or challenges you experienced during your phenomenal actually program in New York City? This is amazing, Rachel, that you succeeded so much in New York City. It could become a role model for the world and Asia in particular. So we want to learn from you about, what did you do to make it successful, and what were challenges that we should anticipate? Absolutely. So I'll start with our challenges. And I'm going to, I hear a little bit of an echo. If there's any way to stop that, that'd be amazing. If not, I'm going to just take this out. Okay. So a few of our challenges were that it had improper branding. So for instance, when we launched Plant Powered Fridays, we actually launched them. We didn't choose the name. The media chose the name. And the name that the media chose for this endeavor was actually Vegan Fridays. And in the United States, vegan has a pretty bad connotation. It is seen as exclusionary and elitist, and is just not the type of word that we want to embrace when trying to reach the larger audience with, healthfulness and sustainable food options. And so when we launched the program of Plant Powered Fridays, it received backlash at first because people don't really like the term vegan Friday, vegan anything. And so when we rebranded it a few months later as Plant Powered Fridays, it had much better success. And that simple change, whatever people need to feel like it is a program that focuses on bringing delicious plant-forward offerings, and I do not know your language, so I defer to, what is the best word that can describe this? Because I really do think that, getting bogged down in vegetarian or vegan is not how we want to be wasting our time. Instead, the success of the program came from when we taste tested different options. So on Fridays, we would actually cook the meal on Thursday and give out samples of the meal to students in just one spoon so that they knew this is what tomorrow's lunch is. And that was extremely, extremely successful, making sure that people were, it kind of demystified the program and made it so that people were really excited about it. So one is taste testing and samplings. Two is really focusing on chef trainings and culinary trainings, because if you can bring delicious plant-based options, then people don't really need to talk about what it's missing. Instead, you can embrace what it is. And so we found that to be successful. In terms of other learnings, so one of the main learnings we found with Meatless Monday was that Monday was actually the worst day of the week to implement a change in school food, because every meal is usually prepped the day before. But on Monday, they had to cook the easiest meal that they could. So when we implemented Meatless Monday, they ended up relying really heavily on pizza, because they could make it meatless. It could just be cheese pizza, but it would only take an hour or two to make because it was frozen, and then they would put it in the oven, and then they would get pizza. So it really wasn't accomplishing the goal that we wanted to achieve of having healthier, plant-based, sustainable options. And so if we had known that the timing of it would have been better on a Tuesday, Wednesday, Thursday, or Friday, I think it would have actually been interesting to know before we launched the campaign. In essence, Meatless Monday is very popular because
of the alliteration, M and M, but it actually is the worst day to launch a culinary intervention. And so that was an interesting learning that I didn't learn until about a year down the line, but found that out to be, an interesting tidbit. There's a question in the chat that someone asks, in my opinion, should food policy be technocratic and top down, or should it be built up from the grassroots or bottom up, and why? So I do want to address that I think it should be both. I absolutely think that there are ways in which we should be implementing good food policy from the top. And that is what a lot of what we did in government through our procurement channels. But there should absolutely be a demand for these policies from the bottom up, and they are sort of mutually reinforcing. If you see that you've got bottom up policies coming because people want them, they're going to be more embraced. And the more that you can show the government and the sort of top down that these are wanted policies, the more that they are going to be excited to actually fulfill them in the best way. And so definitely would love to sort of encourage that both be employed, both the bottom up and the top down. One last question is, what health outcomes are you measuring, and how are you measuring these variables? So within the Lifestyle Medicine Clinic, Dr. Michelle McMacken leads a team of about 50 healthcare professionals who are building the clinics, those 7 clinics around the city, and they measure a lot of health outcomes, both individually via patient appointments, doctor's visits, as well as during group shared visits as well. So the health outcomes are being monitored very frequently, and definitely happy to put people in touch with Dr. Michelle McMacken's team who would be able to dive deeper into that. Thank you so much. And the last interesting question as well, Rachel, is that people are asking about how people in New York City react to plant-based Friday, meatless Friday, or actually the more interesting would be patients in inpatient hospital. How did they do? How did they like the plant-based diet? We would love to get a hospital go plant-based default, right? So talk to us about that, Rachel. I would expect my patient to be resisting to the change. So really interested in your input. Yeah, so it is not something that is forced. So when we come to the bedside, we say the chef special is, let's just say, the pad thai with tofu. If they say they don't want that option, we say, okay, the next option is, and actually our second option is also plant-based. So we say our second option is the kabocha squash. If they say, you know what, no, I want meat, then we give them the meat. And so it's not as if we are holding something back from them where they will never be able to access meat. If they want meat, they can get meat, which does decrease the friction. And really how we did it is that a meat-eating chef, Chef Phil, designed the menus. So it wasn't let's say, someone who's been vegetarian for 20 years, who doesn't understand about hospital food, sort of saying, hey, here's what you're going to eat. Instead, it was someone who eats meat with most of his meals and knew culinary medicine well enough to know, hey, these meals are going to be very well received. And it wasn't overnight. It wasn't, hey, come up with this next week and make a delicious meal. It took 6 months. And I remember during those 6 months that I was incredibly impatient. I was like, I don't know, I cook food pretty fast and it's delicious. Why can't it be, done within 1 month, maybe 2?
But turns out that it was very important that it really took that long to make sure that the patient satisfaction was there. And so I would encourage to sort of work with the chefs that are in the kitchen to figure out what are meals that people like that, are absent of meat, but are delicious and people aren't really thinking about it, whether that's dishes that are prepared with tofu or seitan or tempeh, or things like falafel, for instance. We use chickpeas in a ton of our dishes as well. So thinking through that is what I'd recommend. Rachel, yeah, the first few slides of Rachel were very interesting about, environmental effect from the food security, or climate crisis, and stuff there like is that. a question from participant about the role of whole food plant-based diet in this time of resource scarcity, especially in the wars that we are having at this time. Can you comment on that? Absolutely. So one piece of that is that when we're looking at what is, particularly as it relates to the war, what is being held up in with the Strait of Hormuz, we're looking at fertilizers that go towards really farming a lot of our corn. And corn in the United States is largely fed to animals that then become meat. And so when we're thinking about, times of supply chain constraints, we really should be looking at what is the lowest on the food pyramid. And those are things like beans and lentils and tofu and nuts, et cetera. And so absolutely, we should be sort of looking at all things that we possibly can that would reduce our reliance on some of these sort of international conflicts. That said, I am someone who believes in a big tent. So I also do believe that alternative protein, whether that's things like precision fermentation or, in 20 or 30 years, things like cultivated meat, could present an offering. But we are very far away from that. And so if we can really look toward, how do we incorporate more things like beans and lentils and tofu into our diet, I think we would all be much the better for it. Right. The other question, Rachel, I think you got a lot of interesting questions that obviously audiences are really interested in your work, Rachel. But they're talking about price and accessibility because a lot of audiences have noticed that plant-based diet become more pricey than animal-based diet. I mean, actually, whole food plant-based diet by nature should be cheaper, right? And it's actually locally available. Why does it become more expensive? And what do we, as we, the interest group around the world, working plant-rich diet, how do we work around this and make sure that people can access to healthy planetary health diet, Rachel? At its core, absolutely, plant-based diets should be cheaper. I think there are several compounding factors here. One is in the United States, and again, I'm in the United States, so I can really only speak to that. I have limited exposure to Asia. And so, in the United States, we have subsidized through our federal commodity foods program, we have subsidized foods that make ultra-processed food, that make things like meat and dairy very, very affordable. So affordable that you have something like, a hamburger being on the dollar menu. That should just never have been the case because especially when we're not paying for the negative externalities of the resource depletion, of the runoff of manure into our waterways, you're just really, we're not accounting for all of the negative externalities. And so
So I think subsidies have played a role. I also think that education plays a role. So when I talk to individuals in the United States who say, oh, eating vegetarian or vegan or eating plant-based, that's more expensive, there's two things at play. One is that they're leaning on alternative protein products that right now are significantly more expensive. So they're leaning on things like the Impossible Burger or a Beyond Burger, which do have a price increase. That is if you are eating a regular standard American diet and then switching out the meat for the plant-based meat. If you are eating a whole food plant-based diet, there are more and more resources now on the education side, like organizations like Plant-Based on a Budget, where you can understand that if I'm buying rice and beans and frozen vegetables, that is actually the cheapest meal that can be created for a family of four. And so the education piece needs to be there because we're not teaching these types of meals in schools, in our culinary institutions, et cetera. And so I do think that we need to increase the knowledge of how to cook affordable plant-based dishes on a basis with our residents. And that can be done sort of everywhere. When we switched our plant-based defaults in hospitals, again, we saved 59 cents per plant-based meal. That was a huge cost savings. So I would encourage anyone who is thinking, oh, plant-based is more expensive. If you are going all organic, it can be. But if you are going minimally processed, whole food, plant-based, with an eye towards the budget, it really does not need to be more expensive, and in many cases can be cheaper. Agree, Rachel. I think the knowledge gap is there, and that's something, it is the area we all need to work on. I mean, 5 years ago, I want to share our experience at Catalyst. 5 years ago, we started Meatless Friday with the Ministry of Education. And when we first introduced the program, basically the schools and district public health officers said, oh, it's great. You're going to actually bring international food. So children from the countryside can taste the food like the American kids can eat or international people can eat. We want to eat something, premium like that. And we were like, well, look closely. Around yourself, it's all plant-rich, all plant-based diet. Here it's actually cheaper. And I think people are not realizing that traditional diet in Asia, our traditional Asian cuisines, a lot of them are already plant-rich, right? We just have to fill this knowledge gap and then also modernize it so that the young generations can feel proud that they actually, eat something not only delicious but meaningful and international trend as well, right? Yeah. We still have some more time, right? Because we have about started 5 more early. minutes, and So we have also questions. Okay. So the question, Rachel, and this is common questions every time we talk about plant-based diet. This is actually coming from the Thai audiences that we're promoting plant-based diet, so we're going to be eating more plants, right? But in Thailand, we are not able to eliminate pesticides from our food system yet. So people feel are that concerned if when I we eat vegetable. then I'll be more exposed to pesticide. I mean, in parallel, pesticide Yeah. movement has to continue, right? Chemical, Is that true? Eating plant-based diet exposes you to more pesticide versus animal-based. So the way I like to think about this is when we eat higher up on the food chain, we actually have to eat more plants that are then fed to the animals that then we eat. And so if you want to limit your pesticide exposure, you actually want to go as close to the bottom of that pyramid as possible. You want to eat directly from the source, which means you want to eat plants. And so
This is also how I like to think about, water usage. If you want to decrease the amount of water that you are consuming via your diet, you actually want to eat closer to the bottom of the food pyramid, because that's actually less water than if you had to water all of the plants. Then 10 calories of plant matter is fed to the animal to get 1 calorie of meat in return. It's an extremely inefficient process, but indeed, that's how I like to think about it and portray it in a way that makes more sense. So the more we can eat at the bottom of the food chain, the less we will be exposed to things like pesticides. It might indeed be a little counterintuitive until you're really looking at how many plants that might be full of pesticides that animal has to eat. Another question from our team working on plant-rich diet is that when you implemented the Meatless Friday, how do you deal with parents of school children who's going to eat, would they have enough dishes? Protein? Right? Are they? How do you working explain with us, to or them? Working, how do you? And maybe adding to that, how do they bring the new habit of eating plant food back home? Like when it is served in school and in the hospital, how do they learn and then continue that as their new habit? Yeah. So there was several efforts to actually communicate directly with the parents, whether that was through a letter that was sent in the backpack with the student to go home, or whether that is communicated at the PTA, the Parent Teacher Association meetings. There were different ways that it was communicated to parents. Every single day, parents are able to provide their own children with a lunch from home if they want. And we find that some parents do that every day of the week. Some parents do that just on those Friday days. But we found overall that participation sort of remained stagnant, which was good. We found that people were participating in the program. And so that was a part of the food education roadmap, was really to look at that and try and increase participation across the board and have students actually bring that back to their parents. The way that we found that most of the time that happened was when there was an outside nutrition educator who was giving presentations about different meals. And then the students would bring home that recipe card and say, hey, let's make this when we're at home. And so there were definitely instances of that, but that was when we relied on external partners through our educational partners. I love that idea. Yeah, That's great. a very interesting Wow. idea. We want to try to implement that in Thailand, Rachel. So it's such an honor, Rachel, to listen to your work. I know we can talk about your work for 3 days in a row. We don't have enough time for that, but hopefully sometimes in the future we want to invite you in to so Bangkok, we can see you in Rachel, person. and I'd take love you to to this be there. Meatless Friday schools Taste in Thai Thailand. whole We food can do plant-based. some vegan. Vegan is a positive word in our society, so we want to craft it well here, and we love like to that. get our international friends here. So thank you so much, and Thank you have you. a good night in New York City, and we'll be talking you so more, much. Rachel. Thank you. Okay, have a lovely day. Thank you, thank you. Please welcome our next speaker, Jessica Higgins, registered dietitian at NYC Health Plus Hospital's Woodhull, pioneers plant-based lifestyle medicine in one of America's largest public hospital systems. She'll examine the evidence on low-carb diets, animal versus plant protein, revealing critical implications for patient counseling and public health policy.
Hello, I am so thrilled to be part of this event and getting to talk about a really interesting and important topic with you all, which is the low-carb, high-animal protein paradigm. Is it myth or is it medicine? So my agenda in this talk is to define what low-carb diets are, to review some of the common claims of low-carb diets and how the evidence stacks up against those claims, explore possible risks of low-carb diets, and discuss how we put this all into practice. So first things first, what is a low-carb diet? Well, there's actually no consensus, and definition can vary widely between studies. But generally, it's a diet that has less than 130 grams a day of carbohydrates. It's also often defined as what percent of daily calories is coming from carbs. So 26 to 45% of total calories to be considered low carb, or less than 26% to be considered very low carb. And of course, as we reduce carbohydrates, we are going to increase our other macronutrients, so higher percentages for fat and protein. And for reference, typical recommended macro ranges, for example, from the Institute of Medicine, are more like 45 to 65% of calories recommended coming from carbs. Now, there's lots of different ways to do low-carb diets, but generally speaking, they're going to involve limiting or avoiding added sugars, grains, starchy vegetables, higher carb dairy like milk and yogurt, most fruit, and legumes like beans and chickpeas. And they're going to prioritize and include animal sources of protein, non-starchy vegetables, fats like nuts and seeds, high-fat dairy, oils, and in some cases, small portions of lower carb fruits like berries. Now, the original low-carb diet was created for very different reasons than how low-carb diets are most often used today. So it was created in 1921 as a treatment option for children with epilepsy. But in the 1970s, low-carb diets were repackaged for weight loss and popularized by Dr. Robert Atkins. And since then, there's just been an explosion of interest in low-carb diets, all kinds of diet books, influencers on social media now pushing low-carb diets. And in the United States, our own Health and Human Services Secretary himself follows a low-carb diet and advocates for the health benefits of low-carb eating patterns. So why all of the hype? Why are people so interested? And there are lots of claims around low-carb diets, but I think two of the main ones are that they are more effective for weight loss, and they are more effective for metabolic health, primarily our blood sugar improvement. And so let's look at these one by one. So weight loss first. Proponents of low-carb diets often point to this model. This is the carbohydrates insulin model of obesity. And the logic of this model is that carbohydrates are uniquely worse for gaining weight. So it goes something like this. When we eat carbs, this causes a spike in insulin after we eat. And insulin is an anabolic hormone. It's building things up. So it is pushing all of those calories from the food that we eat into fat cells, increased fat deposition and decreased fat oxidation. So suppressing the release of fatty acids from our adipose tissue. So this means, according to this model, that even though there maybe was a high intake of calories, all of those calories and the energy from those calories are getting stored in fat, leaving less energy available overall to our other tissues. So this results in a type of cellular starvation, where even though there's lots of calories that were available, they're not available to all of our tissues. And that results in a suppression of the metabolic rate and an increase in appetite, ultimately causing weight gain. So the model goes. So the idea here is that, well, if we just slash out those carbs, we do a low-carb diet, we are going to decrease insulin secretion, and then all of these other downstream effects are going to go away, making it easier to lose weight. So how does this stack up against the research? What do we see with low-carb diets when it comes to weight loss? Well, there actually is a fair amount of research showing that low-carb diets are effective for weight loss. So, for example, this meta-analysis of 38 studies that had 6,500 approximately participants across these studies found that up to a year, low-carb diets were more effective for weight loss compared to low-fat diets. So, does that mean we're done? Low-carb diets are better for weight loss? Well, not necessarily, because they might be effective in the short term,
But what happens when we look at longer-term trials? So this was a Cochrane review of 61 randomized control trials with about 7,000 participants across these studies with and without type 2 diabetes, who were randomized to either low-carb diets, less than 45% of calories from carbs, or those more balanced carb diets that were designed to be weight-reducing. And so what did we see with these longer-term studies? Well, up to 2 years of follow-up, the researchers found there is probably little to no difference in weight reduction. And so I think of this kind of like the tortoise and the hare, that old tale, where the low-carb diet is kind of like the hare. It seems like it's going to get you to weight loss faster, but long-term, it's not really giving people any advantage to winning the race if weight loss is a goal. And part of the reason we see these short-term effects of weight loss from low-carb diets and why they might be more effective in the immediate short term is that when we reduce carbs, there's often water weight losses. So that number on the scale might be going down, but it's not necessarily reflecting fat loss. And again, the advantage seems to disappear longer term. Now, if we go back to this carbohydrate insulin model, then this model starts to look a little bit murkier when we look at the research of Kevin Hall and his team out of the National Institutes of Health. Now, they conducted metabolic ward studies. So these are some of the most tightly controlled nutrition studies that are possible. Basically, they lock volunteers for these studies into the metabolic unit at the National Institute of Health and control everything that these participants do and every single thing that they eat. So very, very tightly controlled studies. And Kevin Hall has been interested in this idea of the carbohydrate insulin model, and if it's true that if we restrict carbohydrates, maybe there is an advantage to weight loss. So they did a study where 19 volunteers with obesity were confined in the NIH metabolic unit for 22 days. And they were randomized to isocaloric, meaning the same amount of calories with both diets, low fat or low carb diets. So if this carbohydrate insulin model is true, the low carb diet should have had an advantage for fat loss. But in fact, they found the exact opposite. So they found that the low fat diet actually resulted in greater body fat loss than the low carb diet did. And this happened despite the fact that the low carb diet led to that decreased insulin secretion. So carbohydrate insulin model, pretty thoroughly debunked in that study by Kevin Hall, as well as other studies by Kevin Hall and his research team. Okay, so maybe low-carb diets aren't going to be the most effective long-term for weight loss, but what about diabetes? Well, we know from research out of, for example, research done by Roy Taylor, that the key mechanism for diabetes remission is weight loss. If people with diabetes can lose enough weight, they often are able to put their diabetes into remission. We just saw that long-term, there's no advantage to low-carb diets. However, there are other reasons that it might make sense to restrict carbohydrates for diabetes. Primarily, of course, that carbohydrate is the main influence on postprandial glucose, our blood sugar after we eat. So low-carb diets are going to improve that postprandial glycemia and lower overall insulin demand. So it makes sense that in the short term, low-carb diets have been shown to be more effective for lowering A1C, that longer-term measure of blood sugar. But again, that short-term benefit doesn't seem to add up to a long-term advantage. So a meta-analysis of 6 randomized controlled trials looking at a longer term, 12 to 24 months, in 524 participants with type 2 diabetes found that there were not significant improvements in A1C long-term, comparing low-carb diets to more balanced carb control diets. And going back to that same Cochrane review, in that review, they also looked at studies looking at patients with type 2 diabetes. And they found that low carbohydrate weight-reducing diets probably results in little to no difference in change in A1C at 1 to 2 years. So again, no advantage long-term. Now, this is also interesting because while low-carb diets can improve glycemic control in the short term, depending on the quality of the diet, they might not be addressing the underlying cause of diabetes, which is insulin resistance. So dietary patterns that are low in fiber, high in animal protein, and high in saturated fat have been shown to worsen insulin resistance
underlying cause of diabetes. And per NHANES data in the United States, those on low-carb diets tend to exceed saturated fat and do not meet fiber recommendations. So that type of low-carb diet, high in animal foods, low in fiber, it might improve short-term blood sugar control, but worsen insulin resistance. And ironically, in people without diabetes at baseline, when they follow this type of low-carb diet, very high in saturated fat, low in fiber, that has actually been shown to increase their risk of developing type 2 diabetes. So, in summary for this section, low-carb diets may have an advantage in the short term when it comes to weight loss and glycemic control, but long-term, they don't seem to be any more effective than balanced carbohydrate diets when it comes to these outcomes. And we have to ask, are those short-term benefits worth the possible risks that come with low-carb diets, such as fatigue, because carbohydrates are our body's preferred energy source, digestive issues like constipation that can come from nutrient deficiencies like not getting enough fiber or potassium, magnesium, dysbiosis, because the beneficial bacteria in our gut thrive on a higher fiber eating pattern, increased cholesterol from higher intake of animal foods high in saturated fat, environmental damages because animal-based foods tend to require more resources and are harder on our planet, and perhaps an increased risk of mortality as well. So let's look at the research on this. So this was a 2019 prospective cohort study of the NHANES population in the United States, as well as a systematic review and meta-analysis of 9 other prospective cohort studies in populations around the world, Greece, Sweden, and Japan, as well as the United States. And so in these prospective cohort studies, what they do is they follow thousands of people for years or decades and study what they eat. And so in this case, they're looking at these very specific populations, breaking them into who had the lowest carb intake, who had the highest carb intake, and how did that affect their overall risk of mortality, all-cause and cause-specific mortality years later after the start of the trial. And so what they found is that across these different populations around the world, when people more closely followed a low carbohydrate diet, this was linked to a 22% increased risk of all-cause mortality. So I've put this chart on the screen. This is pulled from the study. I did add the green and the red color to make it a little easier to interpret. So basically, any study that's to the right of that line in the center, where they're in the red, that study found that there was an increased risk of all-cause mortality when people followed low-carb diets, compared to the studies to the left of the center line, or should I say the one study to the left of the center line that found that there was a decreased risk of all-cause mortality following a lower carb eating pattern. So we'll come back to that one outlier in a second, but you can see overwhelmingly the rest of the studies, the direction of effect is toward increased risk. And this was also true for cardiovascular disease mortality risk, higher risk with a low-carb diet, and higher risk of cancer mortality with low-carb diets. So why? Why would low-carb diets be linked to this higher risk of mortality? Well, they tend to be lower in vegetables, lower in fruits, plant protein, grains, including whole grains, and fiber, and they are higher in animal proteins and fats. And these long-term eating patterns, low in plant foods, high in animal protein and fat, might stimulate inflammatory pathways through those negative effects on the microbiome, biological aging, DNA damage, and oxidative stress. One, because there's low intake of protective nutrients from plant foods like phytonutrients and antioxidants, and possibly high intake of nutrients that worsen oxidative stress like heme iron. But going back to that one study that was such an outlier, this was the Nakamura cohort out of Japan. The one study in this meta-analysis that seemed to show that lower carb eating patterns were more protective for all-cause mortality and cardiovascular mortality. So what's going on here? Well, when we look more closely at these, this cohort, the lowest carb group, so people in this population in Japan who were having the lowest carb intake,
They still had very low intake of saturated fat. So their saturated fat intake didn't go above 10% of total calories. And this is in line with most recommendations from dietary guidelines. And this is in contrast to some of the other cohorts where saturated fat intake did go above 10%. The majority of fat from this Japanese cohort is coming from unsaturated sources, so more fish than meat. They still had high intake of fruit, fiber, and plant protein. And when we look at what was the lowest carb group in this population, the lowest carb group was getting 50% of their calories from carbohydrates. That is hardly a low carb diet as it's often defined by the influencers we see online, right? Compared to 70% of calories coming from the high carb group. That is a very high carb diet, and a lot of that intake was coming from white rice, a refined carbohydrate. So this brings up two kind of now interesting factors to complicate this topic a little further. So one is the quality of the diet. How much impact does the quality or type of low carb diet have on our mortality risk? And the second factor that this brings up is kind of these ideas of, well, how are we defining low carb? What's low carb in one population might be high carb in another? And are maybe there differences in mortality risk depending on where in the low carb spectrum a diet falls? And this brings us to another meta-analysis that looked at these issues exactly. So this meta-analysis definitely has overlap with the cohorts from the previous meta-analysis, but it took it a little step further by one, examining the difference between plant-based versus animal-based low-carb diets, and two, they mapped carbohydrate intake from all of these cohorts on a continuum. So what they found is that extremes of low and high carb intake increased mortality risk. So really high carb diets, greater than 70% of calories coming from carbs, or low carb diets, less than 40% of energy from carbs, were associated with increased mortality risk. And minimal risk was observed between 50 and 55%. So if we think of that Japanese cohort, we find that that maps pretty exactly, right? So their low carb group in the Japan cohort had about 50% of their calories coming from carbs. That is right smack in the sweet spot that we see in this meta-analysis. And that higher carb group that had the higher mortality risk in the Japanese cohort, they were getting 70% of their calories from carbs. Again, just maps very neatly into what they found in this study. And this is also consistent when they looked at the other cohorts around the world. So again, I added the colors to make it a little easier to see. But basically, when carbohydrate intake was in that 40 to 70% of total calories, that was the lower risk of mortality. Whereas when carbohydrate went into that more extreme range, so less than 40% of calories or more than 70% of calories, that was when there was an increased risk of mortality. But this brings us to perhaps the most important factor of all, which is diet quality. How these diets are designed is the issue that matters the most, because what they found in this meta-analysis is that when low carb diets were animal-based, so higher intake of beef and pork and cheese, this increased all-cause mortality risk by 18%. But when low-carb diets are plant-based, it's the exact opposite effect, decreasing risk by 18% when plant proteins and fats are prioritized. And this is really consistent with other studies we see across the literature. Increased mortality and disease risk and risk factors like LDL cholesterol with more animal-based diets, whereas plant-based diets across the board are protective, even when they are low carb, showing that it's not just these macro ratios that we have to think about, it's the quality of the diet itself. And I think it's important to note too that with these really high carb diets, right, the 70% or higher intake, these are often in populations that have high refined carbohydrate intake, like that white rice, or overall low diet quality. So that higher risk with higher carb diets is not necessarily reflective of perhaps better designed, higher quality, high carb diets. I think the researchers summed it up pretty nicely from that meta-analysis that animal-based low-carb diets should be discouraged. And alternatively, if someone really wants to do a low-carb diet,
focus on replacing carbohydrates with predominantly plant-based fats and proteins. But I think this brings up one more final question, which is low carb really necessary? Because while, yes, they can be healthful when they're designed to be plant-based, even healthy low-carb diets still are going to cause lower intake of fruit, whole grains, and legumes because those foods are carbohydrates. But plant-based diets rich in these high-quality carbs consistently reduce disease and mortality risk, like heart disease risk, cancer, diabetes. But if we just tell patients to go on a low-carb diet, they might unnecessarily avoid these foods because they're too high in carbs. So that brings me to practical clinical applications. How do we talk to patients about all of this? When it comes to weight loss, low-carb diets are no more effective long-term than more balanced eating patterns. And the most important factor for long-term weight loss is, can you stick to it? Can you adhere to it? And the truth is that many people have a lot of trouble sticking to low-carb diets because they are hard to do. So instead, we want to individualize, finding a way of eating that works for our individual patients, and emphasize overall diet quality changes that are going to result in a calorie deficit and improve overall health. So increasing fiber, decreasing sugar-sweetened beverages, calorie-dense, highly palatable meals and snacks. And something simple too, routine meal times. I can't tell you how many patients I see who skip meals and they don't eat anything until like super late in the day. And there is evidence showing that shifting to more routine meal times, eating more food earlier in the day, not skipping meals is going to help with weight loss. What about prediabetes and diabetes? Well, according to the American Diabetes Association, there are a variety of eating patterns that can benefit diabetes, and so our patients with diabetes do not need to go low carb. And because there is a higher risk of cardiovascular disease with diabetes, and we know that there is worsened insulin resistance with those animal-based, high saturated fat, low fiber diets, animal-based low-carb diets are not appropriate for diabetes patients. Now, if a patient with diabetes really prefers doing low-carb, they just find it easier to manage their sugars, really stressing the importance of prioritizing plant sources of protein and fat over those animal foods. Focus as well on carbohydrate quality, right? Of course, we want to reduce refined carbs and added sugars, but including high quality carbohydrates like our whole grains and fruits is going to be protective for health. Appropriate carb portion sizes, making them a smaller part of the meal, and the moderating effect of protein, fiber, and fat on blood sugar responses. When we have carbs as part of a balanced meal, the glycemic response will be lower. And of course, emphasizing again an overall healthful way of eating that's not just going to improve diabetes, but also decrease risk of other disease or complications. So I wanted to share, this is how we talk about building balanced meals with our patients in the lifestyle medicine program in New York City Health and Hospitals. So making a quarter of the plate protein and really emphasizing plant sources of protein like beans, lentils, and soy foods like tofu. Making a quarter of the plate a carbohydrate, right? But picking higher quality options, higher in fiber, higher in micronutrients like whole grains or starchy vegetables. Biggest portion of the meal, half of the plate, non-starchy vegetables, and then including small portions of healthy fats. So in summary, low-carb diets are not necessary for health, nor are they advantageous long-term. And when they are high in animal foods, they are associated with an increased mortality and disease risk. But on the other hand, plant-based eating patterns, including low-carb plant-based eating patterns, decrease risk. Big picture here, though, diet quality matters most. So focus on an overall high-quality plant-based eating pattern, rich in plant protein, fiber, antioxidants, micronutrients that support our health, and low in the stuff we know causes problems when we have too much of it: saturated fat, added sugars, and sodium. Thank you all so much, and I really appreciate your attention. Well, thank you so much, Jessica, for such an insightful talk. This is the talks that we've been waiting for a long time, because there's a lot of still misconception about there's protein so much and low carb, controversial, right? conflicting information around. So thank you so much for walking us through, with all the information that is evidence-based and easy to understand. Thank you.
Well, Jessica, course. you know, any advice on healthcare professionals, with most of the audiences that are healthcare professionals, right? When they work with patients, and for instance, my patients would love a meat eater. You know, they have high cholesterol, they have diabetes, they had cabbage one time before, and they still want to eat meat. And how do you work with them? How do you convince them? Any advice on that, please? Yeah, absolutely. Similarly, I see patients who love having their meat. They do not want to give it up. And so I do think an important thing is meeting your patients wherever they are, right? And respecting wherever your patients are and what they're ready for. So the approach that I take with my patients is to focus on addition rather than subtraction. So we use this kind of crowding out idea. When patients add more plant foods to the plate, they're naturally going to have less room on the plate for some of the stuff we want less of, right? So when they're adding more whole grains, there's going to be less refined grains on the plate. When we add more plant sources of protein, or we make half of the plate vegetables, naturally that meat portion is going to get smaller. And for my patients who are open to it, I explain to them the health benefits of trying some meatless meals, the benefits of swapping animal proteins for plant proteins. And if they're ready and they're open to trying, I give them some advice on maybe starting some meatless meals, right? So meet your patients where they are, focus on addition rather than subtraction, and share resources with your patients, right? If you know delicious plant-based recipes that you know are easy and wonderful and taste good, share those resources with your patients so they have a place to start. Interesting question Yeah, I'll from the read it. audience Can you, yes, about the- child nutrition. So Jessica, how do you manage to make sure that children get enough protein given the low bioavailability of plant protein? That's the question from the audience. Can you please? from Paul. That's a great question, Paul. So I actually don't work directly with children. I only work with adults in our program. There are no children allowed in our program. However, it is definitely possible for children to meet their protein needs on a fully plant-based diet. So yes, our plant proteins are slightly less bioavailable. However, all of our plant proteins have all of the essential amino acids. So as long as kids and adults are including plant foods that are rich sources of protein, like our legumes, nuts and seeds, soy foods, and they're including those protein sources regularly in their meals and snacks, they are going to meet all of their protein needs. Another question from Paul again. He said, can you give some little clarification on your last slide? LDL increased risk of mortality, whereas low-carb diet, plant-based food decrease the risk. What's the difference? Both are still low-carb diet, right? Yes, so I think I'm understanding the question. So like, why did the low-carb plant-based diet decrease risk, whereas the animal-based low-carb increased? Yeah, because low-carb diet in the last slide increased risk of mortality, but the low-carb diet that is plant-based decreased the risk. What is the difference? Because Yes, both are low-carb diet. They are both low carbohydrate. However, it's what are we replacing the carbohydrates with? That's the difference. So in an animal-based low-carb diet, we are replacing carbohydrates in the diet with animal sources of protein and fat. So that means more meat, more eggs, more butter, more cheese, right? More more animal sources of protein and fat. In a plant-based low-carb eating pattern, there is lower intake of some of those higher carb plant foods, so starchy vegetables, grains like rice, bread, pasta, right? Whole grains, fruits. However, there can be higher intake on a plant-based low-carb diet of our plant sources of protein and fat. So plant fats would be foods like nuts and seeds, liquid oils like olive oil or canola oil. And there are some plant protein sources that are lower carbohydrate. So for example, tofu or seitan, we're getting plant protein, but it's still overall low carb. And the difference is that when these low carb diets are more on that plant-based spectrum, there is a lower risk of mortality and disease compared to the animal-based low carb diet. I hope that answered the question.
last 30 seconds, Jessica, is that some audience are concerned about, I would say, probably high carb diet with autoimmune disease. She just said carb diet with autoimmune. I would say maybe high carb diet and autoimmune disease. Any comment on that, please? I'm not too familiar with research on low versus high carb diets and autoimmune disorders. However, I do know that there is a pretty powerful link between the gut microbiome and autoimmune disorders. And we know that if we have a high fiber eating pattern rich in a variety of different plant foods, we're going to have a more beneficial gut microbiome, right? Versus a more animal-based diet tends to be associated with a more pro-inflammatory microbiome. And so I would imagine that there could be a link between a very heavy animal-based low-carb diet, perhaps increasing risk of autoimmune. That's just speculation on my part. But overall, we know plant-rich diets, lots of plant foods is going to strengthen our microbiome and help reduce that risk of autoimmune disorders. Okay, all right. Thank so we you come so to much. the conclusion. Thank you so much, Jessica, for such a great talk and also discussion. We wish we could have more time, but anyway, in the next symposium, we love to have you back in here again. And good luck and enjoy helping patients in New York City through this delicious, wonderful diet or plant-rich or plant-based diet, Jessica. And have a good night. Thank you for you being guys with so us. much for having me. Thank you. It was a wonderful opportunity, and thank you for your work. Everyone have a great rest of the conference. Bye-bye, Jessica. Please welcome our next speaker. Professor Siriman Raitracool is a professor of medicine at the University of Illinois Chicago and a leading endocrinologist exploring how whole food, plant-based nutrition can be integrated into Thailand's national diabetes remission strategy and health system policy. Good morning. I would like to thank the organizer for inviting me to talk today regarding whole food plant-based diet and diabetes and diabetes remission. Let me share this slide. Okay. So what is whole food plant-based diet? It is a diet that eliminates animal foods, that includes meat, poultry, fish, dairy, and eggs, and at the same time also emphasizes whole food, which is minimally processed. So the example of food would be whole grains, fruits, vegetables, and legumes, with moderate amounts of nuts, seeds, avocados, natural sweeteners, and certain soy and wheat products that don't contain added fat, sugar, or salt. So there are spectrums of plant-based diet. For example, flexitarian are the diet pattern that primarily involve plant-based but also has occasional animal products. Vegetarian excludes all the meat and fish, but includes dairy and egg, while vegan excludes all the animal products. And whole food plant-based is vegan, meaning that excluding all the animal products, but also with emphasis on whole food and unprocessed food. So there's a remark that not all plant-based diets are equally healthy because refined grains, added sugars, and highly processed plant foods are associated with adverse health outcomes. So the whole food plant-based diet is on the left, and of course on the right is definitely plant-based diet, but you can see that they're definitely not equal. Again, emphasizing on avoiding animal foods, but also a whole food. This is an example of a protein source for vegan or vegetarian sausage. Here is impossible meat, and you can see that in one serving, one link, it contains
saturated fat 35% of daily requirement and 16 grams of total fat, sodium of 570 milligrams. But it is also a good source of protein, 14 grams, which is 28%. So compare that to another plant-based protein, which is tofu. This tofu in a box, one box has about 3.5 servings. It has 0% saturated fat, 0 grams, 40 milligrams sodium, so that would be about 120 milligrams for a whole box, as well as a very good source of protein, so 7 grams per one serving, so a whole box would give you roughly about 24 grams, so a pretty good source of protein. So we're going to switch gear and talk about the diabetes statistics, particularly in Thailand. This came from a national survey, which is conducted roughly every 5 years. So the most recent survey was completed last year. Looking at diabetes prevalence, and the last column really looking at both male and females, and overall prevalent is 12.2%, so 1 in 8 persons in Thailand has diabetes, and more bad news is that another 10% is about to become diabetic, meaning that they have impaired fasting glucose, and for people who already have diabetes, the survey indicated only about 28% is receiving treatment and has a diabetes under control. Another 40% is receiving treatment and not under control, and then a whole 27% actually were not diagnosed. So this is a problem of our country. I wanted to then further explore regarding the plant-based diet and diabetes risk, and this is a meta-analysis of a 76 studies altogether involving almost 2.2 million participants, looking at the plant-based dietary pattern, which is defined as higher consumption of plant-based foods and lower consumption or exclusion of animal-based food, or changes in plant-based dietary patterns, looking the association of the plant-based diet with type 2 diabetes, cardiovascular disease, and mortality. So overall, a quick message is that plant-based diet reduces diabetes risk by about 19%. That's a pool relative risk. And there is a benefit of higher adherence and eating healthier plant-based food. As we mentioned earlier, there's healthy plant-based food and unhealthy plant-based food. So you can see that for type 2 diabetes, high adherence reduces risk of type 2 diabetes when they have more adherence to the plant-based diet, and a healthier plant-based food reduces diabetes risk by 21%. And similar trend across different outcomes, including cardiovascular disease, cancer, and mortality. So, healthier plant-based food is better for health. Again, that includes vegetables, fruits, whole grains, and legumes. And interestingly, the different study explore an unhealthy plant-based diet, and it's actually linked to increased mortality, as well as cardiovascular risk, stroke, and cancer. So you can see that on the left here is a relative risk of mortality of eating healthy plant-based diet. So the risk is lower than one, suggesting reduced risk, versus eating unhealthy plant-based diet, and the risk is higher, as much as 20% higher.
As far as the glycemic control in terms of the blood sugar in people who've already had type 2 diabetes, eating plant-based diet from a meta-analysis was associated with a hemoglobin A1C reduction of about 0.36%. And this is an outcome looking at 12 weeks or longer of a vegetarian or vegan diet. So suggesting that plant-based diet could be beneficial for glycemic control as well. And this could be partly due to the fact that the diet is associated with a reduction in body mass index. So this pool meta-analysis showed that plant-based diets was associated with a lower BMI of about 0.94 unit, which is a kilogram per meter square. So, for example, for a 70 kilograms person, with a height of 160 centimeters, the current BMI would be 27.3. So a reduction in a BMI of 0.94 would translate into a weight loss of about 2.6 kilograms, which is about 3.6% of the body weight. And we know that weight loss of at least about 5 to 7% can translate into metabolic benefit. Therefore, this could be additional option in people who are trying to lose weight that have type 2 diabetes. So what are the mechanisms linking to improve cardiometabolic health? And this is a very short summary slide. I provide the reference below so you can check them out. But in general, increasing in plant-based food would happen simultaneously with reduction in red meat consumption, which is known to be having adverse effect on health in various ways. So this combination can be beneficial to different organs, including the pancreas, in reducing insulin resistance, reducing beta cell death, reduce hepatic lipogenesis, the fat production from the liver, increase the gut microbiome diversity. We know that that's good for our metabolism. From the fat cell, it can reduce inflammatory cytokines, improve lipid profile, reduce the blood pressure, and weight reductions. And all of that can translate into cardiometabolic benefits. So next, we're going to talk a little bit about diabetes remission. So what is diabetes remission? The definition is the hemoglobin A1C less than 6.5%, which is a cutoff point for diagnosing diabetes, measured at least 3 months after a cessation of glucose-lowering pharmacotherapy. So we know that now people with diabetes can go under remission. We don't say a cure because it is remission. You have to monitor, as you will see further, that it can actually relapse. But people who can undergo diabetes remission generally have a shorter diabetes duration, less than 2 years or less than 5 years for sure. Lower hemoglobin A1C to start with, and the ones that can have significant weight loss. How much? 10 to 15% of their starting body weight. So generally, these people were overweight or obese to begin with, and they were on minimal anti-diabetes medications at baseline. So there are several dietary patterns that have been studied in terms of leading to diabetes remission. So the top 3 stress on reducing calories, and there's a very degree of calorie reduction. So very low energy diet is very restricted, 400 to 800 calories a day. Low energy diet is between 800 to 1200. When you get down to about 800, many people use meal replacement to provide the calories, and there's just simple caloric restriction which range between 800 to
1800. You can say 1800 maybe is not a calorie restriction, but it probably is for some people. So the next category is a low carbohydrate diet, and there's 2 degrees: either the low carbohydrate diet, which is 50 to 150 grams of carbohydrates per day, or very low carbohydrate diet, which is less than 50 grams. And this is almost like a ketogenic diet per se, because the carbohydrate content is very low and people increase their fat consumption. And there are other diets, for example, Mediterranean diet, which is very close to a whole food plant-based diet. It is kind of whole food plant-based, but they incorporate moderate fish consumption, which has a good fat, and minimal processed red meat. So red meat is bad, processed red meat is the worst. So they suggest reducing the processed red meat. There is a dietary pattern called intermittent fasting, or IF, and we'll talk about that. For example, we can do 5 to 2, meaning fasting 2 days, eating normal 5 days, or vice versa. People do different formula, and whole food plant-based. So next we're going to explore how different diet has been studied in diabetes remission studies. So the first study I want to talk about is the direct try. This is a study done in the UK and include people with type 2 diabetes with a duration of less than 6 years who were overweight or obese with a BMI of 27 to 45. And they randomized 306 people to the intervention and the control group. And the intervention in this study consists of a total diet replacement. So very low or low energy diet, only about 800 calories per day for about 12 to 20 weeks. And then afterwards, they have a stepped food reintroduction and structured weight loss maintenance support. They have a follow-up at year 2, and then afterwards, people in the intervention arm can choose to have further support up to 5 years. So let's look at the result. So this is a diabetes remission rate in year 1, year 2, and year 5. So year 1, very dramatic. 46% of people underwent diabetes remission using the definition that I told you earlier in the intervention group, only about 4% in control. Now year 2, the number reduced to 36%, meaning that some people went back to have diabetes. And the control people, only 3% in remission. In year 5, overall is only 13%, so drop off significantly. But people who chose to have continued contacts with the study staff in the blue bar here in the extension have remain to be in remission about 34%, so that's better. So in this study, the baseline weight was about 100 kilograms, and the weight loss is a strong predictor for diabetes remission in year 1. People who lost more than 15 kilograms, so 15% really, had 86% remission rate. 10 to 15 kilograms, 73%, 5 to 10 kilograms, 34, 0 to 5, 7%. So goes down as they could not lose weight. And fewer baseline anti-diabetic medications, lower triglycerides, and lower GTT, which is one of the liver function, and baseline better quality of life and less anxiety and depression all predicted the remission success. So let's move on to a next study. This is a study that was done in Middle East and North Africa region. Somewhat similar to the first study, diabetes duration is less than 3 years, BMI 27 or higher. So notice that we're targeting people who are overweight or obese. Randomized to lifestyle intervention versus usual care of 147 people. Similar design with the first 12 weeks, the intervention people receive a total diet replacement, low energy diet, 800 to 820 calories a day. Now the meal replacement product actually contains 57% carbohydrates, so definitely not a low carb. It is low carb
because the calories from the carb is not a lot, but percentage-wise, it is not a low carbohydrate diet for 14% fat, 26% protein, and 3% fiber. Again, after 12 weeks, they have a step food reintroduction, physical activity support, and then a weight maintenance phase. So let's look at the weight loss first. The intervention arm is on the left and the control arm is on the right. So again, starting the weight about 100 kilograms, and the intervention people lost about 10 kilos versus control group lost about 3 or 4 kilos. So that's a difference of about 6 kilograms. As far as a hemoglobin A1C, starting at a pretty actually a good level, less than 7%, but people with intervention group had an A1C reduction of about 1 point, all the way down to 5.9 in almost like a pre-diabetes range, versus slight reduction of about 0.4% in the control group, with a difference of 0.62%. And this shows you the percentage of people who achieve diabetes remission and normal glycemia, meaning A1C less than 5.7%, so went back to like normal, not even pre-diabetes. So the intervention group, 61% of people achieve either diabetes remission or normal glycemia, and among that, 33% had an A1C less than 5.7%, and the corresponding numbers in the control group is 12 and 4%. So what about just a caloric restriction? Just a little bit of reduction in the diet, but without like extreme reduction in terms of calories. So this is a look-ahead study. It's a landmark study that look at people with type 2 diabetes. It is really not like a diabetes remission study. They randomize a whole bunch of people with diabetes of 5,400 people to intensive lifestyle intervention or usual care, and all of these people, went under the intervention with the caloric restriction plus physical activity, and so the weight loss was more modest, about 7.9% in the lifestyle intervention and control, and at 1 year, and 3.9% more in the intervention than the control group at year 4. So this graph shows you any partial or complete remission, because they weren't designed for diabetes remission study. They include like everyone with diabetes. The partial remission, the percentage is lower. So 11% at year 1 versus in intervention group versus 2% in the control group, which kind of remain across the board. Like the control people did not do any better, but the intervention group over the years, the remission rate got lower, and the duration of remission is shown on the right. So people with lifestyle intervention, 9.2% had a remission of longer than 2 years, 6.4% more than 3 years, and 3.5% more than 4 years. So that just gives you an idea of a caloric restriction diet. What about Mediterranean diet? So this study combined low carbohydrates and Mediterranean diet. They took 215 newly diagnosed type 2 diabetes persons and put them on low carbohydrate Mediterranean diet. So the caloric restriction is actually not a lot, really, not very severe. So 1,500 calories for women and 1,800 calories for men, with less than 50% carbohydrate. They have a contact with these people monthly in the first year, then bi-monthly follow-up for 6.1 years. So this is an example of Mediterranean diet here on the top. Again, a lot of unprocessed food, minimal fish, really try no red meat at all. And so this shows you a percentage of partial or complete remission. So 14%, almost 15%. So, less than the diet replacement study, but definitely 15% compared to 4%, and people who had just a low-fat diet, and as we now know that the diabetes remission rate goes down as year goes by, stressing that people need to be monitored to see if they have relapse of their diabetes.
What about low carbohydrates diet? So there are actually several studies that looking at low carbohydrates diet and diabetes remission to the point that there's a meta-analysis. So this is only the 6 months because of this meta-analysis. The low carbohydrates diet in this case less than 130 grams per day achieved diabetes remission of 57% versus 31% in the control group. So that's a very high percentage. What about very low carbohydrate diet? This is less than 50 grams. This is like a keto diet. And I would say that the evidence on this diet is very not very good at all. There is one study that I could find. It's a non-randomized study, which is post the severe degree of bias. It took 262 type 2 diabetes people. They stay in the study for 2 years, and another 169 completed 5-year study. They used telemedicine to coach the people to stay on this diet, which is less than 30 grams of carbohydrates per day. That's very little. 1.5 grams of protein per kilograms of reference body weight, so higher protein intake, and the rest could be fat. Eat until you're full, then individually adjusted afterwards. So partial complete remission, year 1, pretty good, 25%. Again, non-randomized study. So 25% is remission, and 13% is complete remission, meaning A1C less than 5.7. And you can see that it continues to drop off as the time goes on. What about intermittent caloric restriction? So this is like intermittent fasting. This is a randomized control trial, so very good evidence. 61 people, this was done in China, randomized to IF control. Now their IF protocol is that they have 5 modified fasting day. So they fast for 5 days, and during those 5 days, people ate 840 calories per day. They did this 6 cycles over 3 months. So meaning that over 3 months, they fast about 30 days. So IF people lost weight about 6 kilograms versus control 0.27 kilograms. And they found that they reduced medication costs by a whole lot, like 77%. And this shows you the diabetes remission rate at 6 months, 47%. At 12 months, it's 44%. So last, I wanted to talk about whole food plant-based diet. That's what we've been talking about today. So this study was just published in Diabetology, taking people with type 2 diabetes, 169 people, and looking at the implementation of whole food plant-based diet plus exercise versus standard medical care. Note that these people actually had pretty bad diabetes. Their A1C at the beginning was 10.4%. So really is a trial that looking at more of the efficacy of glycemic control rather than the diabetes remission, but they do have remission data in here, so I wanted to include this for you. So after 12 weeks, okay, so hemoglobin A1C reduction was 2% versus 0.7%. So that's a bit. 2% reduction in A1C is really equivalent to some of this newer anti-diabetes medication with the weight loss, for example, tirzepatide or semaglutide. At week 24 is 1.4% versus 0.7%. There's a very significant reduction in diabetes medication use, 63% versus 28%. And diabetes remission rate here is shown in the green. So of all the people, really, only 8% went into remission. But remember, these participants had such bad A1C to begin with. So they look at people with A1C of less than 9, which is really not a good A1C, because you can see that other studies started at an A1C of 7. But among people with A1C starting less than 9%, 23% underwent remission versus 0% in the standard medical care. There is a weight loss and also a benefit on inflammatory markers, fasting insulin resistant, lipid profile, and as well as blood pressure. Just wanted to let you know that
why we're talking about the weight loss and how that benefits diabetes remission. Different things in the diet can confer cardiometabolic benefits like antioxidants, fiber, things like that, more than just calories. So this study just to show you that plant protein intake is associated with a reduction in mortality as well as cardiovascular disease. This is a large study looking at substituting 3% of energy with plant protein. So if you substitute that part, instead of eating processed red meat, the reduction in cardiovascular in the all-cause mortality was 34%. Substitute for unprocessed red meat, reduction is 12%, and versus egg is 19%. And here is the graph showing you the favor plant protein on the left here. So whether or not you substitute the plant for whatever protein was being consumed, showing benefits, and much more so if you substitute that for processed red meat. So just to summarize the dietary pattern in DM remission that we talk about. So the low energy diet, the evidence is moderate to high and even high. Seems like it's pretty good. So low carbohydrate diet also moderate high, and very low carbohydrate diet. This is a ketogenic diet. We really don't know a whole lot about. Possibly moderate, maybe, but we need randomized control trial. And a Mediterranean diet and whole food plant-based diet, probably efficacy in the low to moderate category, although these are really a good dietary patterns for the cardiovascular outcomes. And intermittent fasting could be potentially be a good solution as well for diabetes remission. So the last few slides I wanted to talk about diabetes remission in Thailand. So because they have been now of the intense attention in the last couple of years, but wanted to bring up this study which was done a while back really, and this was done in Chulalongkorn Hospital where they took 20 patients with type 2 diabetes and obesity and did the very low caloric diet, 600 calories per day for 8 weeks, and then followed by 4 weeks transition. So the result was remarkable. The A1C went from 8 to like 5.8, which is like pre-diabetes range. At 12 weeks, 79%, really a whole lot of people had diabetes remission. There's also a reduction in insulin resistance and improved beta cell function. So as many of you know, in the last couple of years, there's a lot of diabetes remission that was done in Thailand, and it's actually initiated at the beginning and the hospital in different provinces. This was done in a randomized fashion. So the paper which was published here actually did not report the result of the remission, but rather was a qualitative study looking at different ways that people were using to plan the diabetes remission. So they interview 15 representatives from 13 healthcare facilities. So the protocol was different. It was not randomized study, but there were takeaways in this qualitative study. So I wanted to highlight here the diet part. So they said the low carbohydrate diets predominated, often paired with high fiber and context appropriate substitutions such as brown rice. Now in the northeastern part of Thailand, sticky rice is normal. So therefore when you substitute that with like regular rice, people said they're not full. So that's problematic. So that was mentioned. Therefore they had to shift meal composition towards protein to help with the satiety and fiber to reduce the rice quantity. So it leads into this eliminate DM study. So this slide is from Dr. Virachai at Sirirat Hospital. So now he is designing eliminate DM study effectiveness of Thai intensive lifestyle intervention for diabetes remission in early type 2 diabetes and economic evaluation. It's a cluster randomized control study with 35 hospitals around Thailand, and there are 3 interventions that they're using. Intervention A is called
Siam diet 211, which we'll look at it to see what it looked like, plus physical activity and behavioral modification. Intervention B is similar to intervention A, but also with the calorie restriction together, and there's a control group. So this is a Siam diet, so look like a traditional Thai food. And Siam stands for sustainable, locally produced food, individualized, authentically local. So because Thai food use a lot of herbs and things, which is good for health, and metabolically balanced. And 211 stress at the 9-inch plate. The 2 portions come from vegetables and healthy vegetable, non-starchy vegetables, and locally found, produced. 1 portion would be healthy proteins, like high-quality proteins, and then 1 portion would be carbohydrates, which it should be all whole grains. And so in comparison, Siam diet versus whole food plant-based diet, there have some very similarities in many points. So both of them includes whole plant, rich in herbs, and also Thai traditional food is rich in local vegetables, brown rice or grains, and protein-rich vegetables, which include peas, chickpea, edamame, broccoli, spinach, bean sprouts, and also high fiber. So these are similarities. With the exception is that the Siam diet also allows animal product, including meat, but stress at good meat like fish, which is rich in omega-3, eggs, low-fat meat, and tofu. So quick concerns, and many people have concern about nutritional deficiency risk in whole plant-based diet, and you do have to supplement B12 because it's only found in animal source foods, and there are other vitamins that might need to be supplemented depending on if you eat the whole plant-based or you are flexitarian. And make sure that we have enough protein intake. So the key takeaways from my talk today is that whole food plant-based diet is in a dietary pattern that avoid animal foods and emphasize whole foods. An unhealthy plant-based diet is linked to adverse outcome. So quality is the key. Whole food plant-based diet can improve glycemic status to several mechanisms, and it can be an option when considering healthy diet for people with type 2 diabetes and those seeking diabetes remission, and nutritional supplements may be needed if our animal sources are avoided. So with that, I thank you for your attention. Please welcome our next speaker. Dr. Michael Greger is a globally renowned physician, founder of nutritionfacts.org, and New York Times best-selling author of How Not to Die. He will provide a comprehensive scientific review of protein adequacy, muscle maintenance, metabolic effects, and athletic performance within plant-predominant diets, addressing one of the most common questions about plant-based nutrition. Dr. Greger, thank you so much for joining us from United States, and your work has truly inspired countless of healthcare professionals in Thailand and across Asia. And we're so honored to have you here to contribute to this international symposium on NCD Smart Food 20 and 26. I'm happy to be here, and in fact, next year we'll be in person in Thailand. I'm doing a tour throughout Asia, so I'm excited to come. But until then, I'm glad to at least reach out to you virtually. We're more excited, very excited to have you here in Bangkok. So we'll show you around Bangkok and also the plant-based dishes you haven't actually tried in the US. So you might be thinking about relocating to Bangkok soon. I may have to. I want to come during mango season. Okay, all right. So mango sticky rice, right? So Dr. Greger, planetary diet PhD is well known to confer benefits to both human and planetary health, right? However, there are some questions among professionals here in Asia we'd like you to kindly address.
Can plant-based diet truly support thriving health from infancy through old age? Are there any legitimate gaps that clinicians here should worry about if patients or people go on plant-based diet, please? In Thailand, the three leading causes of death and disability are stroke, diabetes, and heart disease, all of which can be substantially prevented with diet and lifestyle interventions, such as stopping smoking and centering one's diet around a whole food plant-based diet, which is not only acceptable for all stages of the lifestyle, but offers these distinct advantages in terms of non-communicable diseases, in terms of chronic disease risk. Many of the killer diseases in Thailand, in the United States, and around the world now are these diseases which have a critical dietary component, and with simple changes in lifestyle. The good news is we have tremendous power over our health destiny and longevity, and that the vast majority of premature death and disability is preventable with a healthy enough plant-based diet and lifestyle. Yeah, I think that is a very important message when you say all of this suffering and death can actually be prevented. Think about if we can just modify our diets, actually good diets and tasty diets as well, and you can prevent all of this suffering and unnecessary loss to the society. That's powerful, right? Absolutely. So it's not just our families, our communities, but our nations. This is the cost in terms of direct healthcare costs, as well as the human cost of these devastating diseases, are really preventing communities from thriving in the way they could. But it's really fantastic news that we really have so much control over the trajectory our health takes. Right. Here in Thailand, we're doing pretty good. We're actually doing very good on smoking cessation. We are promoting, exercise and, reducing alcohol consumption. But basically, after processed food or animal heavy food or promotion of whole food plant-based diet, still in a very early stage, right? And we have what we call diabetes remission policy. It's a national policy. They talk about whole food plant-based diet in just maybe a few lines, but there's really no translation to direct implementation in the community level. So I think it's great that you say, obviously exercise and stop smoking wouldn't be enough, right? Diet still has to be the cornerstone of NCD prevention and actually treatment as well, right? Exactly. And not just treatment, but as you said, reversal, critically important. Just last year, the ICD, the International Classification of Diseases from the World Health Organization, made a new entry, which is diabetes, reversal of diabetes. There's actually a diagnosis now where, this is kind of diabetes in remission, essentially. And that can be achieved through massive weight loss, through whatever means, or an improvement in diet, which, as diabetes is a leading cause for adolescent blindness and lower limb amputations and kidney failure. And so critically important to prevent, arrest, and reverse these diseases. And there's only one diet that has ever been proven to reverse the progression of a leading cause of death, heart disease. This is the number 3 killer of Thai men and women, and so you shouldn't that kind of be the default diet until proven otherwise. And the fact that can also be so effective in preventing, arresting, or reversing other leading killers, such as high blood pressure, contributing to strokes, the number 1 killer, such as type 2 diabetes, which is now the second
leading cause of death and disability in Thailand. So it really makes the case for this healthy plant-based eating really overwhelming at this point. And so really, as you said, it's really about implementation. We know we can do it. The science is there, but it's a matter really of compliance, educating physicians to be able to wean people off drugs. We're very good at prescribing drugs, but we weren't taught really on de-prescribing drugs, how to safely wean people off these medications. Otherwise, they become dramatically over-medicated if the underlying disease process goes away, but they continue to be on the same doses of drugs. This is why it's critically important anyone who's on blood pressure lowering drugs or blood sugar lowering drugs, that they need to do this in tight connection with their medical professional, because they, within a matter of days, people underestimate the power of healthy nutrition. Within a matter of days, your blood pressure can drop sufficiently, your blood sugars can drop sufficiently that you can rapidly become over-medicated, drop your pressures too low, get dizzy, fall over, hurt yourself, drop your blood sugars too low, end up in the hospital, wake up and sweating because, you're hypoglycemic, because you did not drastically enough reduce the medications as your body starts healing itself. Well, thank you so much for these two profound sentences. I think the first sentences that catch my attention greatly is that, this the only single type of diet, right, that can actually reverse NCD. This is whole food plant-based diet or health food plant-based diet. And secondly, is that as healthcare professionals, we've been taught so much, right, how to prescribe the medication. But, this is just a strong statement that we need to learn how to de-prescribe medications and actually looking at patients' quality of life. My patients in Thailand and Asia are waiting badly for this type of approach, right? I think, overall, basically, by taking less medication, by going to the hospital, less frequency, already add up to their life quality, right? So this is, the diet actually that helps to achieve that goal. Right? It's not just cheaper, it's not just more convenient, it's not just safer, but diet and lifestyle approaches can be more effective than the drugs and procedures we have for these non-communicable diseases, right? And so if you look at some of the drug options, for example, statins, even in secondary prevention, if you've already had a heart attack, trying to prevent the second heart attack, over 5 years may only reduce the risk of a second cardiac event by on the order of 1 or 2%. That still, on a population level, absolutely, these drugs can be lifesavers, but people overestimate the power of medicines to protect them and underestimate how much healthier they could be, how much lower their risk could be if they simply treated the underlying cause, the reason they got the disease in the first place, which is choices they made, particularly for diet, but other aspects of lifestyle as well. Right. So, and the cost burden to Thailand alone, over 70% of our death are attributed to NCDs, right? And the cost of the treatment with medication and procedures are horrendous. So our National Health Security Office would love to hear this and would want to work with us in this in more detail. So, Dr. Greger, though, when we talk about whole food plant-based diet, it's great. It's, NCD prevention and all of that. But, the phenomenon that I have noticed both here in Thailand and elsewhere, maybe in the US as well, is that in this contemporary time, people are so obsessed about protein. People have this concept that if you want to get protein, you need to get higher in protein, and it has to be the animal protein. So can you address some of this question about whether plant-based protein is adequate for healthy lifestyle, both
for people, on the regular exercise or actually athletes as well? Yes, well, first of all, the recommendation is 0.8 grams per healthy kilogram of body weight, which comes out to be about, here in the States, 45 grams a day for the average height woman, 55 a day for the average height man. And plant protein sources are actually preferable for a variety of reasons. Perhaps the most important which is the package, the protein package that it comes in. So if you were getting your protein from animal sources, so for example, from meat, comes bundled with that protein is saturated fat and cholesterol, maybe trans fat if it's from a ruminant animal. And so you are getting the protein, but you're also getting things that we're trying to reduce. We're trying to prevent from contributing to these diseases in the first place. Whereas getting protein from plant sources, the baggage that comes along with it is really a bonus. Oh, then you get the fiber, the folate, the nutrients, the potassium, things that people tend to not get enough of. And so by getting protein from animal sources, you're getting too much of stuff we're getting too much of. And by getting it from plant sources like legumes, like soy products, like tofu, we are getting more of the nutrients that we tend to, on a population scale, get insufficient amounts of. And so instead of contributing to disease by getting more saturated fat into our diet, we're actually preventing disease by getting more fiber and other healthy nutrients into our diet. Can you become, muscular, attractive, big and husky by just eating plant protein alone without any animal source of protein? Oh, absolutely. I mean, building muscle is really, use it or lose it. I mean, it's really about resistance training, about strength training. And you just need adequate protein to build all the muscle you want. It's the once you already have adequate protein. So, for example, in older individuals, there's no benefit to adding extra protein on top of adequate protein in terms of muscle mass, muscle strength, or muscle quality, muscle performance. There's just no added benefit. And in fact, really, I mean, in my book, How Not to Age, my book on longevity, when it comes to protein and aging, less, maybe more reducing protein intake, meaning restricting protein intake down to recommended levels, that 0.8 gram per healthy kilogram of body weight, was the only thing that I could find that could help block all 11 of the aging pathways, boosting NAD, improving immunity, decreasing oxidative stress, inflammation, insulin resistance, as well as the cancer-promoting growth hormone IGF-1. And so instead of increasing muscle mass, what that excess protein does is cause a drop in the pro-longevity hormone FGF21, a drop in testosterone, a worsening of the age-accelerating hormone mTOR. So we really should strive to stick to that 0.8 grams per healthy kilogram body weight, ideally from plant sources. And so we get really the best of both worlds. Okay. All right. That's great. So it seems like this whole food plant-based diet not only preventing NCDs or reversing some of the NCDs, but it's actually, a result in the thriving, strong health of people, right? So that's, definitely possible to have those two benefits together. Now, we have audiences both in healthcare professionals and then also policymakers from Thailand, China, and Indonesia here. What would be your advice to clinicians or policymakers in Thailand, in Asia, on food transformation in relation to this NCD disease burden? Well, for clinicians, it's educating ourselves so we can educate our patients and offer them this option. Our patients should be fully informed about what options they have available. And so instead of just reflexively putting someone on medications for these diseases, you can offer them, well, here are the risks and benefits. You can change your diet.
You can, do this long list of things. And here's the benefits you would expect, and here's the downsides of the various options that we have. And then the patient can make up their own mind. It's their body, their choice. But too often patients aren't even aware that there is a non-pharmacological intervention, or regardless of what drugs you're on, you can always, in addition, eat a healthier diet to support Right. your body's healing processes. So it's not either or. And so regardless of what you and your patient agree upon as a therapy, you can always add that healthy lifestyle component to accelerate the reversal of that particular disease. From a policy perspective, it's really just about making these choices easier, more convenient, more inexpensive for people. And so here in the States, for example, in New York City, all of the 11 public hospitals all have plant-based, whole food, plant-based meals by default, meaning you just order for every lunch and for every dinner. And if and so that so if the patient is just given healthy food as a default, and if they say no, I don't want that, I want something else, then they're given a second default plant-based option, and only after requesting twice that they don't want, then they can get kind of or whatever they want. But the default option is the healthy option, the easier, more convenient option, the one that's that's featured first in the line, or at eye level, or whatever we can do just to make it kind of the easy option. Really, particularly in health institutions, would be the way to go. And then similarly, in other institutional settings, whether it's in the corporate world, whether it's in government institutions, we can change the quantities of meat, for example, make meat more of a condiment, a flavoring, as opposed to the centerpiece of a dish. It's not all or nothing, not black or white. Any movement we can make towards eating healthier can accrue significant benefits. And of course, it doesn't matter whether you eat on your birthday or holidays or special occasions, but on a day-to-day basis, we really should try to eat healthier. And anything we can do to support these patients to eat healthier would be healthier for our patients, for our institutions, and for our countries. I think that's a very, very important message, Dr. Greger, about being flexible. I mean, we don't need to force ourselves on every bite that we eat, right? But anytime you think about it, then you try to go more healthful, plant-based. Same like if you have an opportunity, why don't you choose walking rather than Uber, right? Or if you have an opportunity, maybe you do mindfulness practice while you're walking at work, right? So try to get like bit by bit, right? And then that will build up the habit of the healthful diet that we can develop in the long term, right? Even if it's as easy as adding healthy foods, eating more fruits and vegetables, even if nothing is removed from the diet, will go a long way. And you can start with the healthiest of, adding the healthiest of healthy foods like dark green leafy vegetables to one's diet, and minimizing some of the worst foods like the processed meat, like the soda, sugar sweetened beverages. I mean, there's simple things that can be done that can have huge health consequences. And it's just a matter of swapping a few things in one's diet. And so, yes, we certainly do not want people to think that it's somehow kind of all or nothing. Any movement, even a few things. I mean, diet is so powerful a tool for good and for ill. I mean, that it does not take much to make a huge difference on health outcomes and how the person feels on a day-to-day basis, and hopefully will give that internal motivation to continue to stick with eating healthier. Okay. The last question would be, do you have any comments on any a new USDA dietary guideline from the US, briefly? Oh, yes, they were really quite disappointing. I would encourage people to go to the
Dietary Guidelines Scientific Committee report, which is this, 400-page report, which is done over years of work by some of the top scientists, nutrition scientists in our country, include, for example, Christopher Gardner at Stanford, and they did a very well thought out, reviewed the entire literature, and came out with recommendations to prefer plant sources of protein, move towards eating a healthier plant-based diet. Unfortunately, this was scrapped by the current administration and came out with just this, 8-page document, which was by these hand-selected people from the cattle industry and the dairy industry. And so if the guidelines are written by big beef and big butter, what do you expect them to say? They say eat more beef, eat more dairy. If you exclude the corporate conflicts of interest, for example, like Canada dietary guidelines, their last dietary guidelines, they specifically excluded industry interests from the table. And what did they conclude? They got rid of dairy as a food group, as a separate food group, and encouraged everyone to eat a more plant-based diet, because that's what the science shows. Even if the processed food industry and some of the animal agriculture interests, it's hurts their bottom line. Yeah, I think that scientific report that you mentioned is actually very good one. I went through it, and I think it's a lot of fun with a lot of good science. And I think I do encourage our colleagues here in Asia to actually go through that report, because we all in the same boat, right? If we don't Right. do well here, then no countries survive all of these NCDs or actually planetary crisis. We all in the same boat together. Okay. Yes, All right. indeed. Right. So, Dr. Greger, this has been a great opportunity to talk to you, and thank you so much for your guidance today. It should help drive this transformation toward the plant-rich nutrition in Asia, which we urgently need for both human and planetary health. And we hope to get you here in Thailand and Asia, do meet and greet with our people here, and we'll treat you with delicious whole food plant-based Asian version next year. I love it. I look forward to it. Thank you so much. Keep up the great work. Thank you, Dr. Greger. Have a good day. Please welcome our next speaker. Professor Dr. An Pan is Professor of Epidemiology at Zhejiang University of Science and Technology and a member of the Eat Lancet Commission, where he leads groundbreaking research on diet-disease relationships across Asia. He will explore the evidence and biological mechanisms linking planetary health diets to NCD prevention, with practical implications for clinicians and policymakers throughout the region. Good morning, and thank you very much for inviting me to this conference. And my name is Pan from the School of Public Health, Huazhong University of Science and Technology. And my presentation today is about the planetary health diet and its impact on human health. Particularly, we will focus on the NCD preventions. Here are my disclosures, and I have no conflict of interest to declare regarding the content of this presentation. So I will first talk about the concept of planetary health diet and how can we construct the planetary health diet score. Then I will present the latest scientific evidence between planetary health diet and various health outcomes, focusing on chronic diseases. We all know that food systems have the potential to nurture human health. A proper diet and balanced nutrient intake are essential for maintaining human health and preventing diseases. In total, more than 820 million people have insufficient food, and many more consume an unhealthy diet that contributes to the premature deaths and morbidities. In addition, global food production is the largest pressure caused by humans on the Earth, threatening the local ecosystems and the stability of the Earth system. Here are three major important parameters for environmental impacts. Agriculture and food system accounts for over 1/4 of global greenhouse gas emission.
half of the habitable land use, and over 2/3 of all freshwater withdrawals worldwide. Therefore, about 10 years ago, the Eat Foundation and the Lancet Journal formed the Eat Lancet Commission, focusing on the topic of food, health, and the planet. The commission is asking the question, how to feed about 10 billion people in 2050 a diet that is healthy and sustainable, that is within the planetary boundaries. In 2019, the Commission published their first report, proposed a win-win diet that balances human and environment health, which is the planetary health diet, and sometimes it was called the Eat Lancet diet. And in October 2025, the Commission published its 2.0 report on the Lancet. And in addition to the first version, the 2.0 report added a new component to the food system, which is the justice. Today, I do not have time to talk about the sustainable and just food system part, but I will focus on the dietary pattern and the human health part. The planetary health diet provides guidelines to ranges of different food groups that together constitute an optimal diet for human health and environmental sustainability. It emphasizes a plant-based diet where whole grains, fruits, vegetables, nuts, and legumes comprise a greater proportion of the food consumed. Meat and dairy products are important parts of the diet, but in significantly smaller proportion. And then from the 1.0 to the 2.0 report, as you can see from the two tables, the dietary pattern is much simplified and thus easier to be implemented. In addition, it emphasizes flexibility and adaptation to accommodate different total energy intakes, dietary preferences, as well as different cultural background. I want to underline one thing. The dietary pattern is not setting the exact targets for individuals, but providing appropriate ranges and proportions. In the 2.0 report, foods are classified into three major groups: plant-based foods, animal-sourced foods, fat, sugar, and salt. Again, the planetary health diet emphasizes a plant-forward diet with whole grains, fruits, vegetables, nuts, and legumes. For fruits and vegetables, 5 or more servings per day is recommended. And for whole grains, more than 200 grams per day was recommended. And for nuts, it was recommended to have 50 grams or 1 to 2 servings per day. And for legumes, about 2 to 3 servings per day. While for the animal-sourced food, it was recommended to have about 1 serving per day for dairy products. And at the weekly level, 2 servings per week for chicken or poultry, 1 serving per day for red meat, 1 serving per week for red meat, 2 servings per week for fish and shellfish, and 2 servings per week, 2 eggs per week, 2 eggs per week. While for the fats, it was recommended to have more unsaturated fatty acid, unsaturated plant oils to be used, and to limit the added or free sugar, and to limit the use of palm or coconut oil, and of course to limit the use of lard and also sodium as well. This is a virtual plate for the planetary dietary pattern. Again, we are not asking for each meal for each day that you are following exactly the recommendation, but in general, you can adhere to the pattern. Again, plant-based foods are the major part of the plate.
One of the main features of the planetary diet 2.0 is that we emphasize the flexibility of the diet, that it can be adapted to people with different dietary preferences. For example, here we can see that for the vegetarians or vegans, we also have some recommendations for the dietary pattern. So how are we doing right now compared to the recommendation? At the global level, we have made the vegetable recommendation. This is mainly contributed by the East Asia and Pacific region, while for the other parts of the world, still a large gap, particularly in the Latin America and Caribbean countries. While for the fruits, I'm really surprised that both the East Asian and South Asian countries are actually not meeting the requirements at this moment. In terms of nuts, no region is meeting the criteria, and this is actually the worst item among all the items. None of the region is meeting the target and not even close to the target. While as for the dairy products, the lowest consumption level was seen in the East Asian and the Pacific regions, and just 22% of the target, while the South Asian population consumes about half of the target values. As for red meat, except for the South Asian region, all the other regions exceeded the recommendation level, and within each region, of course, there are still large variations across countries. This is certainly the main food item that should be substantially reduced to improve both human health as well as the planetary health. And again, in the Asian countries, including the China, we are exceeding much higher of the target level. Next, I will focus on the recent evidence about the planetary health diet and various health outcomes. When we talk about the diet-disease relation, we have different layers of evidence. We can look at the composition of the diet whether it meets the current national dietary guidelines or other recommendations. We can also look at the effects of diet on certain risk factors. Most of the time, those are intermediate risk factors for some hard endpoints. We can also look at the association between the diet and the hard endpoints in large cohort studies, for example, cardiovascular disease in a large cohort study. And of course, the highest level of evidence is from the randomized clinical trial. However, in the field of nutrition, we know that the large randomized clinical trial with food as the exposure or as the intervention and a certain disease as the outcome is almost impossible, or sometimes it can be very expensive, takes really a long time, and in most of the time unethical and cannot be done in a double-blinded way. Therefore, we still strongly rely on the evidence from the large prospective studies to look at the association between diet and health outcome, in this case, particularly hard endpoints. Here I give some examples. For the composition of the diet, the ratio of polyunsaturated fat to saturated fat, the PS ratio, has been recommended as a marker of healthy diet. And here you can see that the beef and red meat, including beef and pork, has actually a lower PS ratio compared to the plant-forward foods like nuts, tofu, and legumes. But in addition, replacing foods with high-quality plant-based proteins by red meat significantly increased the LDL cholesterol levels and other cardiometabolic risk factors. Therefore, red meat have been that should not be recommended. Instead, the plant-based protein food should be recommended to replace red meat. In addition to the in terms to the association with hard endpoints, red meat, particularly the processed red meat, is associated with a high risk of type 2 diabetes in a recent meta-analysis of over 30 large cohort studies. And in this meta-analysis, they also reported that every 100 grams per day increase in unprocessed red meat was associated with about 10% higher type 2 diabetes risk
and every 50 grams per day increase in processed meat was associated with about a 15 higher risk of type 2 diabetes. We also specifically conducted a meta-analysis in Asian populations. We pulled data from 6 cohort studies and performed the dose-response relation. And in our study, we found a linear association between total red meat intake and the risk of type 2 diabetes, as well as the processed red meat intake and type 2 diabetes. However, we found for the unprocessed red meat, we actually identified a U-shaped relations. And the lowest risk was actually found at a consumption level of about 40 grams per day. This suggests that there might be some population-specific associations between diet and health, and we can't just directly use the findings from the Western populations, directly to Asian populations, which have, the Western population have quite different dietary pattern, food sources, cooking methods, eating habits, etc. with our population. There have been quite a number of studies looking each component of the planetary health diet and the risk of health and outcomes. However, because of the time, I'm not going to talk about those food items one by one. Instead, I will focus on the planetary health diet score and health outcomes. There have been a number of studies that developed different planetary diet scoring system based on the East and report, and use this method to assess the association between adherence to planetary health diet and health outcomes. The major difference in this scoring system is usually just the points assigned for each food item. In some studies, they use just 1 point, and in some studies, they use 3 points, and in some studies, they use 10 points for each food item. Because of the time, I will not go to the details of how to constructing those healthy diet scores. And a recent review actually evaluated the 7 scoring methods and found that all these 7 methods have differences, as shown in the left side, including the food items and also the scoring system, with only 2 showing very consistent results across 3 different cohorts, as shown here. There are already a number of cohort studies across different populations that evaluate the association between adherence to the planetary health diet and the risk of health outcomes, various health outcomes. A recent meta-analysis summarized the data and reports that the planetary health diet is associated with a low risk of cardiovascular disease, chronic heart disease, diabetes, and certain cancers, particularly colorectal cancer and lung cancer, total mortality, and some major cause-specific mortality. But in this meta-analysis, it was reported that planetary diet, healthy diet was not significantly associated with risk of total stroke or stroke subtypes. And as you can see from the number of the studies in the table, for different health outcomes, for total mortality, there was 17 studies, and for CVD, 9 studies, for diabetes, 7 studies. But the number of studies for other health outcomes was still limited. Because of the too many studies, I will just highlight some studies. Here is the results from 3 large cohort studies from the Harvard. They found that a higher planetary health diet score was associated with the low risk of total mortality and also cause-specific mortality. And because of the very large sample size, they actually, classified the participants into 10 groups. And they found that people in the highest decentile had about 28% low risk of all-cause mortality. And more importantly is that you can see a very clear dose-response relation. So every step in improving the diet could reduce the mortality risk, as shown in this figure. And using data from the Singapore Chinese health study, our group also demonstrates that the higher planetary diet, healthy diet was associated with the low risk of total mortality
cancer mortality, cardiovascular disease mortality, as well as respiratory disease mortality. In another Chinese cohort study, the China Health and Nutrition Survey, researchers also found a dose-response inverse association with total mortality. And in addition to the chronic diseases and mortality analysis I have shown here, some studies also look at the risk of cognitive impairment. The Chinese Longitudinal Healthy Longevity Survey reported that a higher planetary healthy diet is significantly correlated with a low risk of cognitive impairment. And using data from the Singapore Chinese Health Study, our group also reports that the midlife adherence to the planetary healthy diet was associated with reduced risk of poor cognitive function in later life. Very interestingly, we found that this association was only found in carriers of ApoE epsilon 4 allele, but not in the carriers, but only found in the non-carriers. Surprisingly, the interaction between planetary health diet and ApoE genotype with cognitive disorder was also reported by a Sweden cohort study, which also found that the inverse association between planetary health diet and Alzheimer's disease and all-cause dementia was observed among ApoE epsilon 4 non-carriers, but not in carriers. Researchers also estimate the planetary health diet score across countries, and here you can see that Asian countries and some African countries are doing better than European countries and North American countries, and the worst was seen in South American countries. As I mentioned before, the planetary health diet can be adapted into different populations with different food sources and cultural backgrounds. Here are some examples that follow the planetary health diet recommendations. Again, I really encourage people from different regions to try to develop the food menu that can be accepted by the local people. In summary, the healthy diet should be accessible to all, produced, processed, distributed, and consumed fairly within the planetary boundaries. In the Eating Lesson 2.0 report, there are a total of 5 parts. In addition to the healthy parts that I talked today, there are also parts about the environment, social justice, modeling, and transformation. And if you are interested in the other parts, please read the whole report. Final words, I think that a healthy diet should provide adequate energy and nutrients, diverse, balanced, and in moderation. Thank you all for listening, and thank you again for having me today. From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture, catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. Thank you, Dr. Pan, for such an interesting talk. A lot of significant studies, epidemiological studies in China. So, first question, Dr. Pan, is how do our friends in China perceive planetary health diet, PhD? I mean, do they feel this is for planet
for human health. And, China is home and innovation of tofu. That's a gift to the world, right? But in the modern time, how do people in China, view about planetary health diet? Okay, thank you very much for this very important question, and also it's very, very timely as well because the dietary pattern in China has really changed quite a lot compared to like 2 decades ago. And right now, more people are consuming red meat and also other animal source food. And in the past, the Chinese traditional diet is, really focused a lot on plant-based diet. As you mentioned, fruits and vegetables, and also tofu, legumes, and etc. But right now, quite a lot of people are now switching to the Western dietary pattern, and particularly for the young generation. And so they eat quite a lot of red meat. So as you can see from the current estimate, the red meat intake in China is actually exceeding the target recommendation, almost twofold of the target population recommendation at this moment. So I think that's really an alarming, trend. And another issue in China right now is that a lot of people are eating, food they are not making their food themselves, but they, order the food online and delivered by people. And those kind of food are really high in energy, high in sugar, high in oils, and also salt. So that's really a bad trend. And I think so there's still a lot of things to do. And in the nutrition field, we still think that we think that the planetary healthy diet is actually consistent with the national recommendation at this moment, because the national recommendation is still recommend people to eat whole grains and fruits and vegetables. So as I said, they're quite consistent, although there are some small variations. And so that's the current situation in China. And I think there should be a major shift in the future if we want to make the diet healthy for our people's health and also planetary health. We really need a big shift, and that's also something we are currently doing. To work together in both scientific area and also in the community and the government level to make that shift. Thank you for your question. In Beijing and Shanghai or Xi'an, one of my favorite cities, it's so easy to find plant-based diet or vegan dishes, right? And they're so cultural, they're so premium. I think it's the beginning again of discover of the traditional Chinese cuisines and make it more modern. I think the plant-rich diet in China will set the stage for the world. Well, those kind of vegan food or plant-based diets are becoming popular right now in major cities, as you mentioned. But to my understanding, also my observation, there is a major difference between the education background and also the social background. For people with high education levels and high social status, right now there's a trend, towards more kind of traditional diet and plant-based diet. But for the people with disadvantaged populations and people with no education, no social status, there's a trend towards more, as I mentioned, animal-based food and more convenience food. And so that's really something that we need to tackle in the future. So if Asia country change to follow the planetary diet, what benefit do you expect for the health of the people, the cost effectiveness, and also to the planet? Mm-hmm. What extent is the benefit? So we have, as I mentioned, we have done several analyses using data from the Chinese large cohort studies. And all these cohort studies have clearly shown that if you adhere to the planetary healthy diet pattern, you can reduce the total mortality and also several
major chronic diseases like diabetes, cardiovascular disease, etc. So there's very clear scientific evidence to demonstrate that. And in terms of environmental impact, there are also quite a number of studies right now to look at the on the environment side, and they also show the clear benefits as well. So one issue at this moment is not clear is the cost associated with the planetary healthy diet, and some of the studies found that the cost of adhering to those planetary diet was a little bit higher than the current diets that people are eating, a little bit high, but not that much. So it seems that people may need to spend a little bit more money to buy and to prepare the planetary healthy diet. So that's why right now we are recommending maybe the government should jump in, and maybe we should subsidize those healthy diets while to reduce the unhealthy diet. Or on the other side, we need to maybe have more tax on the unhealthy diet to subsidize for the healthy diet, and to make the healthy diet more accessible and affordable for people, particularly for those, as I mentioned, to the disadvantaged populations. So that's also something that we need to have economic measures to work on it. The very last question, Dr. Pan, from your study on diabetes, risk from processed and red meat, 15 for processed and 10% for red meat, right? Have we have the data on the cost burden of diabetes in China as a result of processed meat or as a result of the red meat? How much China as a whole country has to pay for diabetes treatment, yearly? And I'm sure China and Thailand are on the same path as we are seeing more diabetic patients every day, right? So I think cost burden study will be interesting to the policymaker. Yeah, so that's a very good question, and unfortunately we haven't done that kind of analysis, the cost benefits or cost effectiveness analysis of reducing the red meat and processed red meat, and what will happen to the diabetes burden and also the treatment cost. That's a really good suggestion. I think we need to do that, and also in addition to diabetes burden, we also need to look at the obesity burden as well, because red meat intake is also associated with higher risk of becoming obesity as well. And so obesity and diabetes both are right now the major public health problem in China, and I'm sure it's also in South Asian countries as well. So I think that's a good point, that we need to also look at those issues, the cost effectiveness, cost benefits issues, to demonstrate this to the government, to the policymakers, that this, although we may need to pay a little. I think we're experiencing some technical issues, so let's resolve this and Seem for a like bit. the screen is frozen. Yeah, so let's wait for Dr. Pan a bit. Okay, yeah, Dr. Pan, we lost you just for maybe Benefits. 8 seconds. So yeah, okay, yeah. So we lost you a bit. So you wanna have the closing? Okay. Yeah, for your answer. Yeah. Okay. So I think right now, as I mentioned, we haven't done that kind of analysis, but I think it's a very good point that we need to do those cost effectiveness and cost benefits analysis to demonstrate to the policymaker that we should reduce red meat intake, and eventually will reduce obesity and diabetes burden, both in terms of the health side, but also in terms of the economic side. So I think that will be a very powerful message to the policymakers. Right, yeah, so let's do together that cost burden study on diabetes. China, Thailand, we can ask more friends in Asia. I think it's going to be impactful because we are on the same boat, right, of this rising sharply of NCD. So thank you so much, Dr. Pan, for joining us today. It's been a great pleasure to have you on
symposium, and we hope to actually meet you soon here in Bangkok or in Wuhan, your beautiful city. So thank you so much, and let's go back to the program. Professor Rina Agustina is professor of nutrition at University Indonesia and a member of the Eat Lancet Commission, where she advances plant-forward nutrition for child health and NCD prevention across Indonesia. She will discuss how diverse, culturally adapted plant-rich diets can transform public health policy and practice throughout Asia. Hey, hello everyone. Good morning, good afternoon, and evening everywhere in the world. I'm Rina Agustina, as introduced by the MC. I'm a professor of nutrition from the Department of Nutrition, Faculty of Medicine, Indonesia, and serve as the Eat Lancet Commissioner on Healthy Diet and Sustainable Food System. So today I would like to thank the Catalyst for inviting me to discuss today about the intersection of food, public health, and policy, specifically how diverse plant-forward diets can help protect or prevent non-communicable disease in Asia. Okay, let me share the screen now. I hope that you can hear me well. Yeah. Okay. Today I will discuss about the intersection of this food, public health, and policy, specifically for how, as I mentioned earlier, how diverse plant-forward diets can help prevent non-communicable disease. So this is not a conversation of just nutrition, but this is also the conversation of the food system, public policy, affordability, and equity. Some part of my presentation is actually already delivered by Professor Pan, but I might have some other emphasis on that part. Okay. I would start with saying that no conflict of interest to declare. And we are talking about diet. We're talking about diet and what this matters. Diet is a strategic entry point. So diet is one of the most strategic entry points for NCD prevention globally, especially in Asia. The GBD, Global Burden of Disease, show their report that dietary factors are among the leading driver of CVD, and the major are well known, like very familiar for us, like a high sodium intake, low fruit intake, low whole grain, and low vegetable intake. And in Asia, this is a risk of this hotspot in Asia. It's also being amplified with three factors like traditional dependence on salty condiments and low intake of protective food, which actually abundant in the country, and rapid dietary transition, especially on packaged and ultra-processed food. But at the same time, indeed, Asia has a major strength and sometimes, under-recognized, like having extraordinary biodiversity in food production. Across Asia, we know that there's a lot of fruits, nuts, seeds, sweets, spices. Nuts is really a lot everywhere. Traditional food plants is also very rich. This biodiversity is actually an asset of environmental, but also an asset for public health opportunity. So this is, then we question what dietary directions should policy support and how Asia's own food diversity become part of the solution if we look at this million at risk due to the low food and whole grain and also vegetable consumption. Okay, so it means that diet is not a minor issue. This is really a drive a disease.
And effective policy can make a healthy choice easier, more affordable. So diet is also shaped by food environment. So what is by what is available, affordable, promoted is really influence the decision. And so it means that food environment can change the or shift population behavior at scale. So at the same time, other policy levers are also important, like improving access, support value chain, fiscal policy, and so on. It's something that we will discuss the next slide. So this brings us the question: how do we translate these into directly dietary direction that is both healthy and feasible? Okay, as mentioned earlier by a few speaker, one of the strongest framework we have to answer that question is that come from Eat Lancet Commission framework. The 2019 provided original scientific basis for healthy reference diet, which is very famous with planetary healthy diet, linking human health and environment. And more recently, 2025 really strengthened that the agenda by emphasizing that food system must not only about healthy and sustainable, but also justice. So that is important evolution. So this framework particularly also relevant to Asia because Asia sits as a center of the large and rising NCD burden, major agriculture production system, and provide inequality in the diet quality and access. So this is how the planetary healthy diet look like. The PhD, we always say that, give us the practical and scientific grounded to translate into dietary guidelines. The key message here is that PhD is flexible and culturally adaptable. That is really important for Asia. It is not a single menu, not also a Western diet being exported to Asia, but rather it is a framework that prioritizes foods with strong health benefit and lower environmental burden, while allowing adaptation to local cuisine, religious practice, and also food system. So that flexibility is critical because one of the biggest misconceptions is to think that healthy and sustainable diet require cultural standardization. That's not the correct one, because the goal is to apply the common principle to locally meaningful food pattern. Yeah, so Professor Pan already mentioned about this. I just want to emphasize that this table shows the recommended daily amount for each food group, right? So most of the plate comes from plant foods. That's what actually where this actually very much linked to the plant-forward diet. This is not plant-based, but plant-forward diet. So animal foods are moderate and some harmful components are limited. Without telling one by one again, this is what important here is that starting with the plant foods, that is a foundation of the diet. It's in a daily basis, and the animal source food quantify are much smaller, but we still keep them in the diet modestly, and importantly, limit the harmful one like added sugar, saturated oil, and also sodium. Okay, so it means that planetary healthy diet mentioned before is flexible, culturally adaptable, dietary pattern that support human health and environmental sustainability. Okay, so now we also look at that. More. Yeah. So the plan forward, what we actually have the today discussion means actually it relates to the planetary healthy diet, relate to the foundation of the diet comes from high quality plant foods. So we are talking about quality plant foods. It's not only just a plant foods, while still allowing modest amount of animal source food where appropriate. So the key message is that not about restriction, omitting some of the food items, but about rebalancing the plate toward plant-rich, nutrient-dense food, and also respecting cultural food practice. So this is important for Asia. This approach built on what already exists,
because the region has strong culinary tradition and extraordinary biodiversity in plant food, which can be leveraged to make the transition both feasible and culturally acceptable. So in this graph, we see that primary healthy diet must actually also has linked to this is the composition where the daily basis like vegetable, fruits, and also all in daily basis, and legumes, nuts is also in a daily basis, which actually the protein base, and poultry, eggs, fish in a weekly basis. Like for example, fish twice a week is already like a very strong evidence about that, and poultry here is also weekly. Twice a week, eggs also twice a week, and also some meat that can still be taken once a week or in daily basis in very small amount like 15 grams. So this is also to show that this slide brings together two key ideas: what we should eat and why it matters to the planet. So what we eat here, it will matter to the planet. If the food system contributes roughly about 1/3 of the global emissions. So what we consume is actually will influence that global emission and significantly to the land use, water use, and biodiversity loss. So the planetary healthy diet is designed to support, again, both human health and staying with planetary boundary. Yeah, so this is how this is important slide because it makes science real. This is a culture of family menu in many different low middle income countries. Often when global dietary models are presented, people will say that, but what does it look like in our daily life? So this family menu help us show that planetary healthy diet can be translated into the ordinary eating pattern. And what matters to Asia, where acceptability depends heavily on whether recommendation can fit with our daily meals, local ingredient, cooking tradition, and household budget. So this is not theoretical diet only, but this is actually turned into the real meals, family plates, and local menus. So this is the Indonesian PhD-like model, a delicious Indonesian cuisine with the red rice steam, fish banana leaves, with braised tofu and tempeh, stir-fried water spinach, tamarind vegetable soup, chili sambal, papaya, and mango. Those are actually one of the representative of the planetary healthy diet. So the planetary healthy diet is flexible, whether it is for omnivore, vegetarian, flexitarian, vegan, and PhD. So because of the time, I could not explain it more, but this is importantly to mention this how those can adapt to your plate. Yeah. So if we apply those planetary healthy diet, the core health evidence from Eat Lancet 2019 suggests that shifting toward the reference dietary pattern could avert about 11 million deaths, or about 19 to 20% of the death per year by 2030, and also largely through higher intakes of those protective food and lower intakes of the harm food. So the 2025 do another modeling and found that synthesize the planetary healthy diet targets for adult at 2,400 and found that the global shift could prevent about 15 million avoidable deaths each year, about 27% of that worldwide, or 40,000 deaths a day. Yeah. So let's now move to, that is actually global frameworks. How about the Asian evidence? Professor Anne already mentioned a lot about Asian evidence. This is encouraging message is that plan-forward patterns are indeed associated with health benefit in Asian population. Recent Asian population here, what we see here, plan-forward can be protective, right? Plant-based quality matters. So sometimes they mention plant-based, but as an unhealthy plant-based pattern, high in refined carbohydrates, sugar, and salty food that increase cardiometabolic risk. So the evidence from Taiwan
the cohort studies show that there's a link between vegetarian dietary pattern to substantial lower stroke risk. So vegetarian associated with about 48% lower stroke risk and 59% lower ischemic stroke risk. While in China, longitudinal data have shown that higher plant-based diet, that's quality health plant-based diet indices. So they use the kind of metrics, the higher PDI linked to the lower risk of obesity, hypertension, and type 2 diabetes. So this plant-based diet index also used by other countries. Well, in South Korea, they analyze differently. They look at the other way around, their prospective data, the support cardiometabolic benefits when the plant-based pattern is of high quality, when they actually took the unhealthy one, the low quality one of the plant-based diet, it increased incidence of metabolic syndrome risk. So this empirical relevant in Asia. It means that we should have more data on this one to see the long-standing plant-rich dietary tradition that actually give benefit. And how about the gap? Previous speaker also mentioned about the gaps, and it Lancet also does not, it shows that most does not actually meet the target. So they show gap between observed diet and recommended pattern. And I just look at the Asian one. For Asia, that gaps often include underconsumption of the protective foods, as I mentioned before, nuts, fruits, whole grain, legumes, alongside with the high refined staple, a lot of rice, white rice, high sodium, and so on. So this gap is really linked to the policy action. Yeah. So because if we only communicate ideal diet without addressing a structural reason diet of this one, why is off track, then it's going to be seems to be like a weak implementation. So now I would like to go more on the policy, but first then we look at. In Asia, there's a high burden of micronutrient deficiency. It's a really important question. So I think there's a previous question about that as well, right, from the previous speaker. So Asia does not face only one problem. We have a triple burden of malnutrition. So altogether, undernutrition, micronutrient deficiency, and overnutrition. That means that dietary transition in Asia is more complex. So we are not simply moving from deficiency to adequacy, but in many places, we are seeing deficiency is coexist. So if you look at here, some example of vitamin B12, iodine, iron, and zinc, sodium. Sodium is mostly excessive, and the other one is more deficient. In the area of the high risk among plant-based population, there's 40% of vegetarian and 20% of the older adult. They found that some problem with anemia, fatigue, yeah. So, but also looking at the prevalence of iodine, about 23% in Southeast Asia, it's a really significant concern related to the iodization program that caused a lot of implication. And of course, the iron and zinc, that's very important, and there's a high anemia burden in South and South Asia, which is cause fatigue. So all these give implications. So the question is that how the quality diet might shift and means that there should be really a good transition that reduce one problem but should not worsening another problem, such as the micronutrient. So in Lancet 2025, it is mentioned that we need to improve diet quality without creating nutrient gaps. So it's a key nutrient without access. With what we mentioned, the message is that more of what we need, like fiber, folate, and potassium, less what we need, like saturated fat and added sugar. But some nutrients like B12, iron, and calcium remain best source from animal source food. So this is something that we have to look at. So therefore, nutrition. We talk about nutrition adequacy in plant-forward diet. There's especially here 2025 Lancet mentioned that plant-forward diet improve nutrition adequacy, but
safeguard for some nutrients has to be also taken into consideration, especially for vitamin B12. But there's actually a policy related to that for fortification, supplementation, also modest inclusion of animal food is already like giving potential solution. In Asia, many Asian diets are already plant-rich but micronutrient limited. So risk may be also because of low-income women, children, elderly. So utilize the existing local food like preferred food, fermented food, a lot of fermented foods like in Indonesia, tempe and tofu, eggs, red meat, oyster, clams, algae, liver. Yeah, so all these actually can be culturally acceptable for overcoming this kind of problem. So choosing the local food that has a rich on this particular product might also give some potential solution in modestly inclusion this animal food into the diet. Yeah. So then what is actually then how to achieve the healthy and sustainable food system? There are three goals that we need to consider. The first one is about achieving planetary health diet for all, like shifting to healthy diet, which is very powerful, and promote healthy traditional diet. And the second goal is to produce planetary healthy diet within planetary boundary. And the last, secure social foundation. I will go one by one in relation to Asia. So for Asia, the first goal to achieve the planetary healthy diet for all. Why it's needed in Asia? Because many countries facing rapid transition, as I mentioned before, persistent micronutrient problem. So UNICEF also mentioned that Asia is the highest burden of child mortality, malnutrition, and poor diet quality. And so it means that on the global panel of agriculture food system, they mentioned that healthy diet for all is a top policy priority in low-middle income country, especially in Asia. So plant-forward diet will actually coherent with this improving dietary quality, not only just the quantity as the main issue, because the plant-forward diet will improve the dietary quality. So there's a second one. Before we go to the second one, in 2019 at Lancet, we mentioned that how important is dietary shifting, because it's for the health outcome, especially cardiovascular. But in terms of the environment, it's actually the very powerful, can reduce about almost 50% or 96% point of gas emission. Together with the half waste, so I mean reduce food loss and waste for 50%, and also improve production practice in high-level ambition. So it means that the demand side is very important, very powerful, and in conjunction with the supply side improvement. And the next one is about producing planetary healthy diet. So this is the second goal, and Asia is a central of this one, of the largest agriculture producing region in the world. So also the most climate vulnerable. So the region face flood and so on, and droughts. So the question is not only what people should eat, but also whether agriculture system, fairly changed food environment can deliver those food sustainability and also having it at scale. So in IPCC, it showed that Asia is the most climate vulnerable region. FAO also mentioned 30 to 40% food loss in Asia. So in Eat Lancet, we mentioned that transformation of food production is essential and critical for long-term sustainability, but of course has to be accompanied with the demand side first, the improvement of dietary shifting. Okay, so the next is about secure social foundation, and this is a third goal, is actually about the equity as a central in Asia. So there's a large segment of the informal workforce, in a large segment of food system rely on informal labor. Women often also carry disproportionate caregiving burdens and many different aspects related to the vulnerable population. So here, World Bank also mentioned about
high inequity in access to nutritious food, and ILO also mentioned about this often lack decent work. So that's why we have to put this essential for equity implementation process together with the other intervention, because sometimes this is under addressed in nutrition policy. So this has to be included. So healthy diet cannot be achieved equitably if we ignore this issue. Yeah. So, but Asia, of course, would like, if we want to adapt all those goals, we have to look at what specific barrier that we need to overcome. Also, what kind of challenge need to be brings as a practical solution. So here, of course, the affordability, accessibility, and acceptability, where we know that cost of the diet around some are about $4.7 per day, and which actually some are actually even more than that, and it's actually give a barrier. And food environment also rapidly changing. So so that's apart from that, but we have a policy enabling condition. So the price incentive, environment, consumer messaging, and also key other policy principle that can use for having healthy choice easy, that actually can be put together with the other policy. What the other policy? So this is the policy that has a stack. The higher is actually go to the reformulation is the higher cost effectiveness. So reformulation from a package, public procurement, salt reduction, trans fat elimination, apart from the dietary shifting that we have discussed before. So if you look at here, all these actually a best buy, high cost effective, and have a very low on the US dollar for the daily affected, and now to affect quite a big health impact in CVD. So improved diet and also improved food choice, and of course later can reduce CVD and lower blood pressure, obesity, and so on. So the key message here is that this policy work because they're shifting the default of food environment and making healthy choice easier. Like for example, for a package, of course, more accessible to the healthy one, reformulation, and also, of course, some aspect that is excessive has to be reduced, like salt reduction, trans fat elimination. We call it replace or shake. So this is actually very important for the Asian country to look at for their high leverage policy tools. I will go more 2 slides, but we'll finish that. So this actually this is an example of the country that use that kind of practical example apart from the planetary healthy diet. So like Singapore, they have a beverage labeling and advertising control. This is a mandatory grade, especially for degraded drinks. Thailand, less sweet direction. Philippines, trans fat elimination. Japan, Sokwiku, and school meals. In Indonesia now we have also school meals program, but I did not put it here because we don't have any evaluation yet. But what we found here, they actually can increase education, nutrition education, and also nutritious school lunch. And also in India, they have a Eat Right, large-scale movement to led by Food Safety Authority to promote safe and healthy eating. And this has become a regional framework of the governments in Asia and Asian framework, action plan, mechanism, the enabling regional nutrition standard and coordination. So this is an example that we can use to bring for our policy. So, but of course, policy need to be monitored in terms of policy adoption, food environment, and also that quality and health outcome, as well as the stratification. Usually, equity stratification will actually use such as income, sex, urban, age, and all this will be stratified from these 3 different metrics of the policy adoption, environment, and dietary quality health outcome.
So this is a roadmap that each country can apply for implementation of a plant-forward diet, advancing the plant-forward diet and planetary healthy diet. The first, of course, the country need to agree on plant-forward standard, so align with planetary healthy diet, and can improve and revise the dietary guideline when necessary. The second start where government already have direct control, like a public procurement and school environment. This is usually at scale. And the third is food environment tools, labeling, reformulation, marketing restriction that I mentioned earlier. And fourth, aligned agriculture, value chain, social protection. And of course, all these if it can done that way, then adaptation of this friendly roadmap can translate the PhD target into the goal that we actually expected. Okay, but of course, all need political commitment. Yeah. Last but not least, I would like to conclude that there are 5 different take-home message. The first one is the diet is a strategic entry point for NCD prevention. So, so this planetary healthy diet need to be included in general perspective of the national guideline as well as the mindset of the Asian population. And the second, of course, the plan-forward diet feasible and contextual. They are not restrictive, so it's really adaptable, flexible. And of course, the third is quality determine the impact. So not all plant-based diets are healthy, so we must prioritize the whole grain, legumes, nuts, fruits, and vegetable, and limit the other sodium, sugar, and ultra-processed food. The fourth, system and policy will enable the scale. The sustainable dietary changes require food environment reform, public procurement, fiscal tools, industrial reformulation, and affordable strategy. And last, of course, equity must be central. So final take-home message is that transforming diet requires transforming system, aligning food environments, policy, and equity to make healthy and sustainable diet the default choice. Thank you for your attention. Thank you, Dr. Agustina, for your complete talk. It is wonderful to see the information about the uniqueness of Asia countries, both the outcome evidence of the benefit of the planetary health diet, also our information about nutritional deficiency, our gap, and our resources. So thank you so much. I'm sorry, go ahead. Yes. Yeah, Dr. Rina, I just want to learn more about the progress on the policy space in Indonesia in terms of plant-forward diet. I mean, basically, I view Indonesia and also China are the two superpower nations for plant-based diet, right? So, tofu, China, tempeh from Indonesia. So I think the two nations are actually have so much to give to the world in terms of the cultures. But what is the progress on that policy space? Are they moving more toward plant-based and reduction of meat and processed meat as we speak? Yeah, thank you for your questions. Very important question. So indeed, actually the first, I would like to mention that Asia and Indonesia, Thailand, and so on, we can be a model of change. Yeah, it means that we can lead this movement. So in terms of Indonesian policy, we started actually by advocating this idea in 2017, even before, with the EAT Forum at that time. And it's becoming the issue of attention, yeah, but not yet into the policy. But later, there's a lot of aspect that actually go into the policy. So we actually inserted a policy on, we call it, there's the RPGMN. So one is issue about the sustainable food system. So sustainable food system then become a lot of policy dialogues
Yeah, but of course we are still scattered. Yeah, so we need to have more effort to put all together, but the movement is already there, but it's not yet like very high movement, but we need to do more. Yeah, so but what I can mention that the commitment of an understanding about the climate change, understanding about how important the diet into this climate change is actually evolving. So I would say that's quite promising, but we need to actually work more on this one together. Yeah, definitely. Let's work together. You mentioned on the micronutrient deficiency has been problems in Indonesia in the past. I'm sure it's getting better, but by recommending PhD planetary health diet, do you personally prescribe vitamin B12 or calcium or vitamin D supplements to people, and how does society view PhD as the NCD smart food or NCD reducing types of diets and the concern on micronutrients deficiency? Yeah, thank you. For the program related, vitamin B12 is not part of the program, but this is actually part of the education. We know that vitamin B12 is not available in plant foods, but if we include it, actually what I mentioned before, some certain food that is actually animal based are still inclusion, minimal inclusion, and also real food, and also not being ultra processed food. That is actually one of the solution. And your question is that whether we prescribe the B12 at this moment is not in a public health basis, but those who are prone to really put the most plants more dominant, especially like a vegetarian and a vegan, they might be prescribed, need to be prescribed that one, but of course depends on how they can replace the B12 into the other potential food. Like for example, some studies show that the yeast and some of the fermented product that might actually have some beneficial effect on vitamin B12. But of course, we know already this animal source is the most. So if we do not have those inclusion in our diet, the supplement is based on 2025, it Lancet is actually recommended to be taken as a supplement. Yeah, but Dr. Rina, tempeh in Indonesia, Indonesia innovation has high vitamin B12, doesn't it? Right? So I think I would love to actually eat tempeh rather than taking vitamin B12 supplements, right? So what do you say about tempeh in Indonesia? Well, tempeh and tofu in connection with B12, yeah. Sometimes it's reported very small amount of B12, but high variability or inconsistent in terms of the information. Depends on, many studies show that inactive B12 analog is already there, but let's see what kind of processing they have done. But tofu and tempeh might already have some small amount of B12, but not for tofu. By the theoretical, B12 is very much an animal source product. So made from soy milk that is plant-based, there's no source of B12 source actually. So, but vitamin B12 can be produced by microorganism, not by the plant. So maybe that's why the sum of the composition of the tempeh and especially tempeh has a low amount of the B12 because of this production of the microorganism of the B12. But for sure, a reliable source of the vitamin B12 is coming from the animal food and fortified foods or a supplement. I think our time is up. So thank you so much again for the wonderful talk and the very clear answer, Professor Agustina. Right, and then, we hope to continue to work together. Professor Rina, as a whole region, we need to transform the food system. It's an urgent
need for all of us. Like I said earlier, we all in the same boat. And one of these days, you should send your team to train us on how to make good tempeh. Right, in Thailand, because there's more and more interest in Thailand here. Yeah, So, it's getting popular here. right. Thank you so much, Dr. Reena, and you have a Okay, great you're day. welcome. Hope it's useful. Yeah, bye bye everyone. Thank you so much. Have a successful event today. Okay, bye all. Thank you so much for being with us. Thank you. Bye bye. ขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติท่านถัดไป ดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ใน Keynote Presentation ระบบอาหาร Food System กับการแก้ปัญหาโรค NCD ของประเทศไทย สวัสดีครับขออนุญาตแชร์สไลด์ด้วยนะครับครับได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับต้องขออภัยพอดีผมไม่ได้ยินจากท่าน MC เข้าใจว่าโอเคนะครับเพราะว่ามีสัญลักษณ์ว่าเสียงตบมือกันนะฮะต้องขอบพระคุณนะครับทางผู้จัดนะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับในเรื่องของระบบอาหารนะครับการแก้ปัญหา NCD ของประเทศไทยผมคงจะพูดในบริบทของประเทศไทยเป็นหลักนะครับก็แล้วก็อาจจะพูดในมุมของการส่งเสริมป้องกันโรคเป็นสำคัญนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า NCD เนี่ยเป็นปัญหาในระดับโลกนะครับประเทศไทยเองนี่นะครับก็เจอปัญหานี้เช่นกันนะครับเป็นสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้นะครับประมาณสัก 75% นะครับ NCD เนี่ยก็จะได้แก่โรคหัวใจเบาหวานนะฮะโรคปอดโรคมะเร็งต่างๆนะครับซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในประเทศไทยก็จะคล้ายกันกับทั่วโลกนะครับก็จะมีประมาณ5 risk factor ที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องบุหรี่การเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การไม่ขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะครับอาหารแล้วก็เรื่อง air pollution นะครับซึ่งอาหารเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าถ้าไปดูในข้อมูลของภาระโรคนะฮะหรือว่าที่เรียกว่า burden of disease study ของไทยเนี่ยนะครับเรื่องน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยนะครับก็อาจจะอยู่ในอันดับหนึ่งเลยนะครับเราเจอข้อมูลหลายอันนะที่จะชี้ให้เห็นว่าเรื่อง NCD เนี่ยเป็นปัญหานะครับอย่างตัวหนึ่งนะฮะข้อมูลเรื่องเบาหวานเนี่ยสถิติเบาหวานของคนไทยเราเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับจากการที่เราสำรวจล่าสุดนะครับแล้วก็มาจากการมี risk factor ต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องอ้วนนะครับการมี physical activity ต่ำนะครับจากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นที่น่าตกใจนิดหนึ่งนะครับว่าตัวชี้วัดในระดับสากลนะที่สะท้อนเกี่ยวกับ risk factor นะครับของ NCD ต่างๆของประเทศไทยเราเองนะครับก็ยังอยู่ในขั้นที่น่ากังวลในหลายๆตัวนะครับเพราะเรายังไม่ achieve ตัว target ที่เราได้ commit ไว้ระดับนานาชาตินะครับแต่ในแง่ของระบบบริการนะครับการให้ให้ยาเทคโนโลยีของไทยเนี่ยเราค่อนข้างดีนะครับแต่ในการจัดการ risk factor ซึ่งเป็นสาเหตุต้นทางของการเกิด SD เนี่ยเรายังมี room for improvement อยู่พอสมควรนะครับถ้าดูในแง่ของในกระบวนการนะครับการออกกฎหมายนะครับการทำงานในเชิงภาพใหญ่นโยบายยากๆนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือว่าทำสำเร็จไปได้เยอะนะอย่างเช่นออกกฎหมายควบคุมยาสูบผลิตภัณฑ์ยาสูบนะฮะออกกฎหมายการควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์นะฮะได้หลายกฎหมายที่อาจจะเป็นภาพใหญ่แล้วก็หลายๆประเทศยังไม่กล้าทำประเทศไทยเราล้ำหน้าไปแล้วนะครับเพราะงั้นเวลาเราเทียบนะฮะดูว่ากระบวนการที่เราทำเนี่ยมีความก้าวหน้าขนาดไหนประเทศไทยก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆของโลกนะครับเพราะว่าถ้าเราเรียกอีกอันนึงก็คือว่า low hanging fruit เนี่ยเราทำหมดแล้วที่เหลือหลังจากนี้นะคือสิ่งที่ยากๆที่เป็นความท้าทายของประเทศทางนั้นนะครับแล้วถ้าเราไม่ทำนะฮะก็จะมีผลกระทบต่อ GDP ในอนาคตแน่ๆนะครับการลดลงของ GDP เนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเรายังมีปัญหาโรคอ้วนกันทั้งประเทศอย่างนี้นะครับ
ขออภัยผมใช้คำว่าอ้วนทั้งประเทศไม่ถูกนะฮะก็อ้วนในอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้มาดูเรื่องการกินครับนะฮะการกินหรือว่าเรื่องอาหารเนี่ยนะครับเรามีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่กลัวโลกนะครับอ่ะผักผลไม้เนี่ยเรามีเยอะเลยนะครับแต่คนไทยเองนะฮะกินผักผลไม้ในแต่ละวันนะฮะไม่ได้เพียงพอตามที่ควรจะเป็นนะฮะองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำว่า1 วันเนี่ยเราควรจะกินให้ได้400 กรัม หรือ4 ขีดเนี่ยนะครับแต่คนไทยพัน1 ใน 4นั่นเองที่ทานได้นะครับเนื้อสัตว์เองเราก็ทานได้นะครับประมาณสัก35%เท่านั้นเองนะครับซึ่งยังถือว่าน้อยอยู่นะครับนะที่เราจริงๆแล้วเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับก็ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สะท้อนว่าแม้มีความสมบูรณ์แต่การที่จะเข้าถึงระดับบุคคลเองเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นที่เราต้องคำนึงถึงอีกมากมายนะครับเราเคยมีการวิเคราะห์กันดูนะครับว่าในเชิงระบบนะครับเอาเป็นเราทำ scoring system ของกระบวนการต่างๆนะแล้วพบว่าคนไทยเองเนี่ยมีทัศนคติเรื่องอาหารดีแน่นอนนะฮะเกิน 70%ที่อยากจะกินดีอยู่ดีนะฮะกินเพื่อเป็นยากินเพื่อสุขภาพนะฮะแต่ทัศนคติความรู้เหล่านั้นเนี่ยนำไปสู่ทักษะการวิธีเลือกวิธีปรุงเป็นยังไงนะครับความรู้เราก็ได้มา60%แต่สิ่งที่แปลกใจก็คือว่าทั้งความรู้ทัศนคติสกิลที่เรามีในระดับบุคคลเนี่ยมันแปลงไปเป็นพฤติกรรมได้จริงเท่าขนาดไหนนะฮะแต่เห็นว่ามีช่องว่างอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับนะฮะประมาณ 20%ที่มีความรู้แต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติอาหารในการเลือกอาหารให้ที่เป็นเฮลตี้และก็เหมาะต่อแต่ละบุคคลนะฮะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เราจะต้องมาพัฒนานะครับการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับว่าระบบอาหารมีปัญหานะครับและปัญหาของ NCD ก็มาจากระบบอาหารนะครับเวลาเราทำงานในภาพใหญ่เนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยครับเราก็จะพอพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็จะนึกถึงมดหมอยุกยานะครับแล้วก็เน้นพฤติกรรมส่วนบุคคลนะฮะเราก็จะให้ใครแนะนำให้กินผักมากขึ้นลดอาหารนะฮะลดหวานมันเค็มนะฮะเราจะไปมองกันนะครับว่า NCD มันเกิดจากพฤติกรรมส่วนบุคคลแล้วก็รณรงค์ให้ความรู้นะครับให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับซึ่งเราก็มาเจอนะครับพบว่าทุกคนรู้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นะครับนี่เลยนำมาสู่นะครับว่าการจะรีเฟรมนะฮะกระบวนการทำงานมันต้องมีการมองภาพนะฮะให้กว้างขึ้นไม่ได้บอกของเดิมไม่ดีนะครับแต่เวลาเรารีเฟรมเนี่ยเราก็ต้องทบทวนของเดิมนะฮะแล้วดูว่าเราจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ขยายใช้คำว่าขยายกรอบความคิดเดิมนะฮะให้ตรงหรือให้ครอบคลุมสิ่งที่ควรจะต้องทำมากขึ้นนะครับเราก็มีการรีเฟรมใหม่ว่าจากมองโฟกัสในรายบุคคลเนี่ยเราต้องมาดูในเชิงซิสเต็มนะฮะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้มันต้องดูทั้งวิถีชีวิตนะครับสภาพแวดล้อมนะฮะแล้วก็มีปัจจัยกำหนดสุขภาพซึ่งอยู่รายล้อมเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นความรู้นะฮะรายได้การงานสถานะทางสังคมนะฮะการอยู่ urban rural area นะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยรายล้อมถ้าเราไม่ได้ปรับได้เปลี่ยนเนี่ยจริงเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเชงอะไรได้เลยนะครับเนี่ยงั้นเราต้องไปดูที่ระบบสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมพอพูดเรื่องคำนี้ทุกคนก็จะนึกถึงภูเขาต้นไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันหมายถึงทั้งในเชิงกายภาพเชิงสังคมเนี่ยเชิงวัฒนธรรมด้วยนะครับซึ่งเราจะมามุ่งเน้นกันนะครับก็อันนี้ก็จะสรุปว่ารีเฟรมประเด็นที่1เลยนะครับก็คือเปลี่ยนจากระดับบุคคลมาระดับซิสเต็มนะแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมเป็นสำคัญนะครับถ้าภาพที่ผมโชว์เนี่ยถ้าหลายๆคนคุ้นเนี่ยนะฮะเรื่องระบบนิเวศเชิงโครงสร้างเนี่ยเราก็จะยึดตามหลายโมเดลนะโมเดลที่ได้อีทอตมากที่สุดก็ Social Determinant of Health นะฮะของท่านเซอร์ไมเคิลเดอมาร์มอตนะครับนะซึ่งเวลาเข้าไปดูมันจะดูตั้งแต่เรื่องโครงสร้างทางการเงินเศรษฐกิจเกษตรนะฮะการสื่อสารสาธารณะเทคโนโลยีสาธารณสุขนะครับสาธารณสุขก็เป็นหนึ่งใน
ecosystem นะฮะที่จะช่วยกำหนดนะครับพฤติกรรมแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับเรื่องที่สองครับเรื่องอาหารเนี่ยเวลาเราพูดแล้วก็มักพูดถึงเรียกปลายทางนะครับหรือปลายห่วงโซ่ก็คือดูว่าอาหารตรงหน้าเรามีอะไรให้กินนะฮะแล้วเราก็เลือกกินเข้าปากนะครับแต่ถ้าจะพิจารณาในเชิงระบบนะฮะเราต้องดูถึงฟู้ดเชนนะฮะห่วงโซ่อาหารว่ามันผลิตมาจากตรงไหนผลิตแล้วมีการกระจายอย่างไรนะครับเข้าถึงคนมีความรู้ที่จะเลือกที่จะปรุงนะฮะและที่จะรับประทานอาหารนะครับถ้าเราพิจารณาตลอดเส้นทางเราจะรู้ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนที่ไหนบ้างนะครับต้องบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ยังมีประเด็นนะครับปัญหาความท้าทายตลอดของโซ่อาหารนะครับแม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ในเมืองที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับการผลิตเองนะฮะเรื่องการเอ่อผลิตออร์แกนิกไม่ออร์แกนิกการใช้สารเคมีไม่ใช้สารเคมีนะฮะการมีพื้นที่เพียงพอหรือไม่ระบบน้ำหรือชลประทานที่ดินนะฮะเราเห็นว่าการจัดสรรที่ดินในเวลาเราก็มีประเด็นที่มีการพูดถึงกันอยู่นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกภาคหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบเกษตรนะเกษตรเขาจะดูแลเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับล่าสุดก็พูดถึงเรื่องพืชพันธุ์ใช่ไหมฮะพันธุ์จะเอา GMO ไม่ GMO นะครับคนที่จะเป็นเกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็เกษตรกรรุ่นเก่าก็อายุมากขึ้นนะฮะรุ่นใหม่ๆจะเข้ามาในระบบได้ไงจะทำยังไงให้เกิดอย่างสมาร์ทฟาร์มเมอร์นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ประเทศไทยเรากำลังหาวิธีจัดการนะครับส่วนระบบการกระจายอาหารเองนะครับตอนนี้เราก็จะอยู่ในยุคที่เป็นโมเดิร์นเทรดเป็นสำคัญในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีระบบทางเลือกอื่นเยอะแยะเลยนะครับระบบตลาดชุมชนนะฮะตลาดเขียวที่เอาสินค้านะฮะที่เป็นออร์แกนิกปลูกเองมาขายนะฮะเกิดlocal market ในที่ต่างๆนะฮะหรือการเปิดพื้นที่ทำใหม่ๆอันนี้ก็เป็นอะไรที่คู่ขนานที่เราต้องส่งเสริมร่วมกันแล้วก็ต้องเชฟตัว modern trade ด้วยเพื่อให้กระจายอาหารเนี่ยดีขึ้นนะครับนะแล้วก็ทำยังไงให้คนที่ได้อยโอกาสนะครับหรือกลุ่มเปราะบางที่เข้าถึงอาหารได้นะครับส่วนเรื่องบริโภคนี่นะฮะอันนี้ก็เราจะพูดถึงกันเยอะนะฮะการบริโภคหวานจัดนะโซเดียมสูงนะฮะมีไขมันสูงกินเกินพอดีนะฮะหรือบางส่วนก็ยังมีกินขาดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาเราดูอย่างที่ผมบอกฟู้ดเชนเนี่ยเป็นโมเดลที่สำคัญที่เราจะต้องเวลาดูเฟรมการทำงานทั้งหมดนะครับนะก็ต้องไปเน้นนะฮะเรื่อง food environment food literacy food economy นะครับราคาให้มันเข้าถึงได้นะครับหรือระบบทางเศรษฐศาสตร์นะครับที่ทำไงให้กระจายสินค้านะครับหรือวัตถุดิบเรื่องอาหารเนี่ยมันมีความเป็นธรรมเท่าเทียมนะครับซึ่งก็ต้องอาศัย food policy advocacy นะครับการรณรงค์เรียกร้องนะฮะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายมาเอื้อนะครับนะซึ่งประเทศไทยเองแล้วก็มีนโยบายเกี่ยวกับอาหารเยอะเลยนะครับนะเพราะว่าอาหารเป็นเรื่องสำคัญเราต้องกินทุกวันนะฮะวันหนึ่งอย่างน้อย3 มื้ออย่างเงี้ยนะครับนะนโยบายเรื่องราคานะครับเรื่องสารพิษเรื่องออร์แกนิกนะครับเรื่องการกระจายนะฮะก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรามีความสำเร็จในที่ผ่านมานะครับผมอยากจะยกตัวอย่างประเทศไทยนะครับว่าในประเทศไทยเองเนี่ยเรามีหลายงานที่ได้ทำนะฮะคงไม่สามารถยกตัวอย่างได้ทั้งหมดนะครับเรื่องระบบอาหารนี่เป็นระบบที่ใหญ่มากนะครับซึ่งอาศัยองค์คาพยพเยอะนะครับผมอาจจะยกว่าสิ่งที่เราทำแล้วเจอมีปัญหานะคืออะไรนะครับอย่างเช่นในกลุ่มเด็กเนี่ยนะครับในกลุ่มเด็กเนี่ยเด็กไทยเรากินหวานเยอะนะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้จะเห็นเลยว่าเด็กไทยเรามีแนวโน้มอ้วนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เกิดจากหลายปัจจัยนะครับที่โรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่เราต้องโฟกัสการทำงานเพราะว่ามีการเสิร์ฟอาหารที่อาจจะมากเกินพอดีในแง่ของหรือว่าเปิดช่องโอกาสให้เด็กได้เข้าถึงอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นน้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็พยายามไปทำงานกับโรงเรียนว่าเราสามารถที่จะไม่ให้ขายน้ำอัดลมได้ไหมนะครับนะฮะ
ก็ได้รับความร่วมมือในระดับหนึ่งนะตอนนี้ก็มีการออกประกาศในระดับที่เป็นเรียกว่าโดยสมัครใจไม่ได้เป็นกฎที่เป็นสภาพบังคับนะครับนะครับหรือแม้บางทีเราทำในโรงเรียนได้ แต่สภาพแวดล้อมหน้าโรงเรียนก็อาจจะไม่เอื้ออันนี้ก็ต้องไปทำงานกันในระดับชุมชนอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องลดฝุ่นลดโลกครับสมัยก่อนเนี่ยภาพลักษณ์ของคนที่มีรูปร่างท้วมหน่อยนะครับมีพุงนะอาจจะมองว่าเป็นอาเซียนะครับอยู่ดีกินดีนะครับแต่เมื่อสัก10ถึงไม่เกิน20ปีที่ผ่านมาเนี่ยความรู้เรื่องโรคภัยเรื่องอ้วนเนี่ยเราก็พยายามสื่อสารกันไปจนทุกคนตระหนักกันนะครับว่าพุงไม่ได้แปลว่าคุณสุขภาพดีนะพุงคือเป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่โรคต่างๆนะครับเราก็เกิดการรณรงค์ลดพุงลดโรคปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆนะครับทั้งออกกำลังกายให้มากขึ้นการปรับเปลี่ยนอาหารนะครับหรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะฮะอีกเรื่องหนึงคือเรื่องผักครับเรารณรงค์ให้ทานผักนะครับให้ได้400 กรัมนะฮะเราทำหลายเรื่องนะยกอย่างเช่นให้ข้อมูลว่าจานอาหารเนี่ยเราควรจะแบ่งเป็น4 ส่วนเนาะผักเนี่ยควรจะกินซะได้2 ใน 4 ส่วนถ้ากินได้2 ใน 4 ส่วนกิน3 มื้อเนี่ยในจานปกตินะในวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณ400 กรัมมันคงไม่ได้เป๊ะถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าทำให้เราเทียบเคียงได้ว่ามันจะได้400 กรัมนะฮะแล้วก็เรารณรงค์พอรณรงค์เรื่องผักก็จะมีคำถามกลับมานะนอกจากว่าให้กินแล้วเขาจะบอกเขาจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าผักเนี่ยมีสารพิษหรือเปล่านะเราก็ต้องมาให้ความรู้ล้างผักล้างหญ้าเลือกผักนะแล้วก็ต้องไปส่งเสริมต้นทางนะฮะให้มีการปลูกผักนะฮะปลอดภัยมากขึ้นผักอินทรีย์มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งแต่ละประเด็นนี้ก็ถ้าเวลาทำงานจริงก็จะเห็นประเด็นที่มีความท้าทายหลากหลายกันออกไปนะครับก็โดยสรุปเนี่ยนะครับก็คือเราพยายามที่จะไปจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพแล้วก็สังคมเนี่ยนะฮะให้ไม่ค่อยเอื้อต่อการเลือกนะฮะเพราะว่าถ้าในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คือตัด default ออกนะครับนะฮะก็คือให้เหลือทางเลือกที่เป็น healthy นะฮะอันไหนที่มันไม่ healthy เนี่ยนะครับเราพยายามตัดทางเลือกนั้นออกไปจากสภาพแวดล้อมนั้นๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นอาหารที่ลดหวานเนี่ยเครื่องดื่มในโรงเรียนเนี่ยเราก็พยายามตัดช้อยนี้ออกไปเด็กก็จะเหลือน้ำเปล่านะครับนะแล้วก็กินตามมื้อนะครับแล้วก็ในมื้อกลางวันเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มีสคูลลันช์โปรแกรมนะฮะซึ่งในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเมนูสุขภาพไว้นะครับนะซึ่งเจตนาเนี่ยก็คือให้เด็กได้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะฮะมีสารอาหารครบนะก็เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตไปตามวัยของเขานะครับในส่วนที่2คือเรื่องพฤติกรรมนะฮะเราทำแคมเปญหลายตัวออกมานะฮะแคมเปญเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะครับคนเข้าร่วมแล้วก็ทำให้คนมีความรู้มากขึ้นนะฮะอย่างที่ผมบอกโจทย์ก็คือความรู้จะนำไปสู่พฤติกรรมได้อย่างไรนะครับภาพด้านขวามือนั้นก็เป็นภาพรณรงค์400กินผัก400 กรัมนะฮะให้เห็นว่าปริมาณผัก400 กรัม1 วันเป็นเท่านี้นะให้เกิดภาพจำแล้วคุณเองจะได้เลือกได้ว่าใน1 วันเนี่ยควรจะแบ่งโควต้าการกินแต่ละมื้อยังไงให้มันได้400 กรัมนะครับเมื่อกี้ผมรีเฟรมไป2 อันแล้วนะฮะรีเฟรมเรื่อง System รีเฟรมเรื่องFood Chain นะครับรีเฟรมที่3เนี่ยก็คือเรื่องมุมมองเรื่องความเปราะบางหรือว่าความเหลื่อมล้ำของระบบอาหารไทยนะครับในสังคมไทยเราไม่ได้มองทุกที่เหมือนกันหมดนะครับในฝั่งในแง่ของรีเซลเนี่ยเรายังเจอคนผอมคนเตี้ยนะครับเรายังเจอคนอ้วนนะฮะนะครับเอ่เราเจอแฮงเราเห็นมันไม่บาลานซ์นะฮะแล้วยิ่งในบางสถานการณ์เนี่ยระบบอาหารไทยเราก็เจอปัญหานะครับกลุ่มเปราะบางในเมืองเนี่ยนะครับก็จะเจอตั้งแต่ถ้าคนรวยก็อาจจะมีศักยภาพในการเข้าถึงอาหารนะครับสั่ง delivery มานะครับหรือบางทีก็ไม่ได้สั่ง healthy มากเพราะว่าช้อยในนั้นก็ไม่ค่อยได้มี healthy มากนะฮะในขณะที่คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้นะฮะอาจจะถึงเข้าถึงอาหารที่ unhealthy ราคาถูกก็ยิ่งกินแล้วก็ยิ่งทำให้มีปัญหามากขึ้นนะในชนบทเองเนี่ยก็จะมีการลุกคืบของกลไกตลาดของ modern trade เข้าไปนะครับ
ซึ่งก็มีโอกาสนะย้ำว่าผมไม่ได้บอกนะเป็นสาเหตุนะมีโอกาสที่เขาจะบริโภคเอ่ออาหารที่เกินนะที่ร่างกายต้องการนะผมมีเคสอันหนึ่งเนี่ยที่จะโชว์คือช่วงโควิดนะฮะโควิดเนี่ยเป็นภาพสะท้อนอันหนึ่งเลยนะฮะถึงความไม่มั่นคงในอาหารของไทยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนจนเมืองเนี่ยนะครับซึ่งถ้าถ้าคนที่มีรายได้น้อยชนบทเขายังมีทางเลือกนะบางคนก็ปลูกผักมีพื้นที่ดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งหรือกลไกสังคมที่ช่วยเหลือกันนะในเมืองเนี่ยบางทีไม่มีพื้นที่ไม่มีญาติไม่มีอะไรเขาต้องอาศัยการพึ่งพาอาหารจากการแจกนะเป็นสำคัญนะมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำอะไรเงี้ยในบริบทต่างๆของเรื่องอาหารนะอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ในภาพใหญ่เองเขาก็ดิสคัสกันอยู่นะครับการทำมีเดียแคมเปญนะฮะอันนี้เรื่องสำคัญนะฮะแล้วอาหารเองเนี่ยก็จะถูกยึดโยงไปกับพฤติกรรมอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นพฤติกรรมการนอนพฤติกรรมการออกกำลังกายนะครับอันนี้ภาพที่ผมโชว์นี่เป็นภาพทำแมสมีเดียในกลุ่มเด็กนะครับนะว่าเด็กจะโตจะเจริญสมวัยเนี่ยต้องทำสามเรื่องนะครับเอ่อกินดีวิ่งเล่นนอนพอนะฮะแล้วก็สื่อสารเข้าไปนะแล้วเวลาทำงานในกลุ่มเด็กเรื่องอาหารเนี่ยนะฮะเราจะไปโทษเด็กอย่างเดียวไม่ได้นะฮะปัญหาในเด็กเขาบอกให้โทษผู้ใหญ่ไปก่อนนะครับต้องดูตัวผู้ใหญ่เราจัดสภาพแวดล้อมเอื้อหรือเปล่านะฮะการพร่ำสอนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอการเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อเนี่ยสำคัญกว่านะครับ คราวนี้มาดูเรื่องการจัดสภาพแวดล้อมอันหนึ่งนะครับเพื่อจะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นกรณีที่ชัดนะฮะว่าอาหารมันทำได้มากกว่าแค่ให้ความรู้นะฮะยกตัวอย่างอันหนึ่งครับลดความอ้วนเนี่ยในความอ้วนนะฮะแลนเซ็ตเนี่ยซึ่งเป็นวารสารชั้นนำนะครับของในเชิงการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยนะครับเขาก็รีสออกมาเขาบอกอินเตอร์เวนชั่นใดที่ช่วยลดเอ่อความอ้วนได้ดีที่สุดนะครับเขาบอกแล้วว่าการเพิ่มภาษีนะฮะของ unhealthy food นะฮะหรือภาษีที่เครื่องดื่มนะฮะอันนี้จะเป็นมาตรการที่ cost effective ที่สุดนะครับประเทศไทยเราเองเนี่ยเราใช้หลายมาตรการในการแก้ปัญหานะให้ education แล้วจัดสภาพแวดล้อมแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับพอถึงจุดหนึ่งก็คือเรื่องการเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้นนะเก็บภาษีเนี่ยเขาคงไม่ได้เจตนาว่าจะได้รายได้โอเครายได้มันก็เอามาช่วยในแง่ของการคลังภาพใหญ่นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยเจตนาของพวก health food เนี่ยนะครับก็คือต้องการให้เกิดการ reformulation นะการสะท้อนกลับไปที่ต้นทางให้เขามีการปรับเปลี่ยนสูตรนะครับอย่างเช่นสูตรอันไหนมีโซเดียมเยอะก็ลดโซเดียมอันไหนหวานเยอะก็ลดหวานหน่อยนะครับเราพยายามทำกันอยู่หลายปีนะครับขับเคลื่อนกันโดยกลุ่มของเด็กไทยไม่กินหวานนะครับก็ถือเป็นเครือข่ายที่นำโดยกลุ่มทันตแพทย์นะครับที่ร่วมมือกันนะครับศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็เสนอทางเลือกแล้วก็เกาะติดเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับคำถามแรกที่เขาทำกันเลยก็คือว่าน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะฮะเรากินน้ำตาลเยอะแยะนะฮะอาหารเราก็ใส่น้ำตาลกันทั้งนั้นนะครับอาหารข้างทางก็มีน้ำตาลนะครับจะกินเครื่องดื่มนะฮะซื้อตรงไหนก็มีน้ำตาลนะครับเขาก็ไปนั่งวิเคราะห์มาพบว่าจริงๆแล้วตัว consumption นะฮะของเราหลักๆเนี่ยน้ำตาลมาจากเครื่องดื่มนะครับในอาหารทั่วไปมันก็อยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะงั้นเครื่องดื่มน่าจะเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่เราต้องรีบเข้าไปแก้พอเราจับประเด็นได้นะฮะเราก็ลงเข้าไปร่วมทำงานนะครับแล้วก็เกิดการขึ้นภาษีนะฮะก็จะเห็นตามข่าวนะขึ้นภาษีเป็นขั้นบันไดนะครับพอขึ้นภาษีแล้วเนี่ยก็มีการทำงานเรื่อง education นะปรับเปลี่ยน education คู่ขนานกันไปด้วยนะครับปรับสภาพแวดล้อมไปด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับก็เกิดการสะท้อนกลับไปที่ภาคอุตสาหกรรมเองนะฮะก็ลดปริมาณความเข้มข้นของน้ำตาลในเครื่องดื่มต่างๆลงนะครับเราก็จะเห็นนะเราเดินไปตามเชลฟ์จะเห็นว่าเครื่องดื่มต่างๆตระกูลซีโร่ตระกูลรสหวานเนี่ยออกมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็การเก็บภาษีของเราเนี่ยในแง่ของความหวานเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าลดลงเพราะซึ่งเป็นภาพสะท้อนนะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระบบนะครับแต่ว่าปริมาณการดื่มเราเนี่ยก็ลดลงนิดหน่อยแต่อย่างน้อยน้ำตาลที่ได้เข้าไปเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เยอะมากขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นปีแรกๆนะฮะที่การกินน้ำตาลของคนไทยเนี่ยมีหัว
ดิ่งลงปกติเรากินขึ้นตลอดนะฮะพอมาตรการภาษีขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ปริมาณน้ำตาลเราลดลงนะครับแล้วก็ทำให้น้ำตาลเราส่งออกไม่ได้มากขึ้นเพราะว่าประเทศไทยเรากินเพียงพอแล้วก็ที่เหลือเราก็ส่งออกได้อย่างนี้นะครับก็ยังมีหลายอันนะฮะอย่างเช่นการติดสัญลักษณ์โลโก้เพื่อสุขภาพนะฮะใครเห็นโลโก้นี้เนี่ยก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยลดหวานมันเค็มลงนะครับแต่ต้องกินในปริมาณที่กินตามปกตินะไม่ได้กินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นทางเลือกที่จะสื่อสารเห็นว่าเห็นสัญลักษณ์นี้ก็ช่วยให้ผู้บริโภคเลือกสารได้มากขึ้นนะครับการทำงานครับระบบอาหารไม่ใช่ให้เรื่องมดหมาหยกยาแล้วนะครับต่อไปนี้นะครับก็จะดูตั้งแต่ต้นทางเนี่ยภาคเกษตรก็จะเป็นสำคัญนะฮะภาคการกระจายสินค้าการค้าการขายต่างๆก็จะเป็นของกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมฮะส่วนสาธารณสุขการแพทย์เองก็มักจะมาดูที่ปลายทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะทั้ง3อันเนี่ยต้องสอดประสานกันนะการให้ข้อมูลแชร์ลิงก์ข้อมูลนะฮะแล้วก็ทำเชิงซิสเต็มในแผนเดียวกันอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับซึ่งมาตรฐานต่อจากนี้เนี่ยเราคงต้องเน้นย้ำนะฮะถึงการวาง policy ร่วมกันนะครับพัฒนารูปแบบนะฮะที่ prove ตัว efficacy ออกมานะครับทั้งนวัตกรรมโมเดลการขยายผลในเชิงโครงการต่างๆมีข้อมูลมีการติดตามประเมินผลนะครับแล้วก็สร้างระบบที่จะช่วยให้การตัดสินใจและก็สนับสนุนการลงทุนนะครับแล้วก็ทำให้ภาคธุรกิจเองเนี่ยหันมามองอาหารตลอดนะฮะห่วงโซ่แล้วก็ปรับสูตรนะฮะหรือมีกลไกในการที่จะมาช่วยเกื้อหนุนให้ระบบอาหารเราซัสเทนได้แล้วก็ทำให้คนที่รับประทานอาหารเนี่ยนะครับได้สิ่งที่เป็นเฮลตี้แต่ก็เพียงพอนะครับไม่เกินนะครับแล้วก็การทำงานคงต้องเชื่อม3เรื่องสำคัญนะฮะข้อมูลวิชาการนะฮะตอนนี้เรามีสถาบันวิจัยต่างๆช่วยกันศึกษาวิจัยขึ้นมาแล้ววิจัยนั้นไม่ใช่ขึ้นหิ่งต้องเอามาผลักดันนโยบายนะครับแล้วก็สื่อสารสาธารณะให้ประชาชนรับรู้รับทราบแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบนะฮะรีเฟรมจะเกิดได้จริงนะฮะก็ต้องรีเฟรมระบบร่วมด้วยนะครับนะฮะก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือสิ่งที่อยากจะสื่อสารนะครับว่าบริโภคอาหารสมดุลสุขภาพเนี่ยนะครับเราอยากให้ทุกคนสุขภาพดีทั้ง4มิตินะกายจิตสังคมปัญญาครับแต่ทั้งนี้มันต้องมาทั้งความรู้และตัวสภาพแวดล้อมที่จะเอื้อให้เรารับประทานอาหารที่ดีนะครับแล้วถ้าทำอาหารดีโรคคอเลสเตอรอลอื่นและ NCD ก็จะลดลงนะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาในระดับประเทศและในระดับโลกได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ได้รับเกียรตินะฮะเชิญให้ผมมาเล่าทั้งหมดนะฮะในการรีเฟรมระบบอาหารเพื่อตอบสนองต่อปัญหา NCD ของประเทศครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาจารย์ไพโรจน์มากๆเลยค่ะชอบสไลด์ที่บอกว่าพฤติกรรมกับความรู้ไม่ไปด้วยกันนะคะดูแล้วนึกถึงเวลาที่ตัวเองตรวจคนไข้ในห้องตรวจนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยค่ะก็ในตอนนี้นะคะสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะเราเข้าสู่ภาคภาษาไทยในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็จะขอแนะนำผู้ดำเนินรายการของเราช่วงภาคบ่ายนะคะดร.ปัตนภาศรีชมเชยนะคะอาจารย์บัวเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และการบริการการศึกษาของโรงพยาบาลวิมุตติเทพธารินนะคะแล้วก็เป็นอุปนายกสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยนะคะก็ขอบคุณอาจารย์บัวมากๆนะคะที่มาอยู่กับเราในบ่ายวันนี้นะคะค่ะยินดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็กราบสวัสดีท่านอาจารย์ไพโรจน์ด้วยนะคะเซสชั่นของอาจารย์ค่ะทำให้เราได้เห็นมุมมองในเชิงระบบทั้งหมดนะคะอาจารย์ขออนุญาตเรียนถาม1คำถามนะคะอาจารย์ค่ะขออนุญาตเรียนสอบถามอาจารย์1คำถามนะคะว่าถ้าหากพิจารณาทั้งห่วงโซ่ของระบบอาหารค่ะตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการบริโภคค่ะใน perspective ของอาจารย์นะคะอาจารย์มองว่าจุดไหนที่มันเป็นคอขวดสำคัญที่ส่งผลต่อการลด NCD มากที่สุดมันอยู่ตรงไหนแล้วก็อาจารย์คิดว่าถ้าจะต้องจัดการเป็นอันดับแรกอะค่ะในบ้านเราอะน่าจะต้อง point ไปที่เรื่องไหนเป็นสำคัญคะอาจารย์ครับขอบพระคุณนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าสังคมหรือว่าสิ่งรอบตัวจะเป็นยังไงนะครับเรามีอำนาจสูงสุด
คนเราในระดับบุคคลเนี่ยนะฮะที่จะเลือกกินไม่กินจะทำอะไรต่างๆอำนาจที่ตัวเราใช่ไหมฮะนะครับตรงนั้นเนี่ยเราคงต้องสเต็งเทนให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าหลายคนอาจจะใจไม่เข้มแข็งพอนะจะพูดจริงๆหรือว่าอาจจะต้องอาศัยแรงหนุนอื่นนะฮะเพราะงั้นเราต้องไปจัดการตรงเส้นทางอื่นด้วยนะจัดการเรื่องตลาดนะฮะจัดการเรื่องระบบนะฮะเรื่องต้นทางเพราะงั้นผมจริงๆพูดตอบยากนะว่าตรงไหนนะครับนะฮะเราก็เจอปัญหากันมาทุกจุดนะครับนะฮะแต่ยังไงเสียเนี่ยจุดปลายทางจริงๆแล้วมันคือขึ้นอยู่กับระดับบุคคลนะฮะแต่ก็ต้องย้ำนะฮะว่าเราต้องทำทั้ง full system ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสรุปก็คือคอขวดอ่ะมันเกิดได้ทุก process ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไอ้ health concern ในระดับบุคคลด้วยหรือว่า condition ของบุคคลนั้นๆด้วยแล้วก็เราในฐานะ healthcare provider หรือว่าในเชิงที่จะมาช่วยกันสร้างโครงสร้างหรือว่าระบบอย่างเงี้ยค่ะก็มีหน้าที่ support แล้วก็ทำให้มันเกิด environment ที่ดีขึ้นจริงๆนะคะอาจารย์ค่ะก็ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ไพโรจน์มากค่ะขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติท่านถัดไปดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมรองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพใน Keynote Presentation ระบบอาหาร Food System กับการแก้ปัญหาโรค NCD ของประเทศไทยสวัสดีอาจารย์ทุกท่านค่ะแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะคะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะในช่วง30นาทีต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นเรื่อง dietary carcinogen What do we consume that is classified as carcinogen นะคะมาดูกันค่ะว่าอาหารในชีวิตประจำวันที่พวกเรารับประทานกันอยู่ในบริบทของประเทศไทยมีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งที่พวกเราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะเริ่มต้นด้วยภาพแรกทุกท่านลองดูภาพอาหาร4อย่างนี้นะคะซึ่งเป็นอาหารที่ทุกท่านอาจจะคุ้นชินแล้วก็เห็นกันอยู่ในประเทศไทยว่าเป็นอาหารที่เรากินกันอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกนะคะปิ้งย่างหมูกระทะส้มตำใส่หมูย่อข้าวผัดซึ่งในรูปนี้ก็จะเป็นข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะ4ภาพนี้นะคะให้ทุกท่านลองคิดว่าภาพไหนบ้างที่มีส่วนประกอบของอาหารที่เป็นคลาส 1 carcinogen และภาพไหนบ้างที่อาจจะไม่ใช่คลาส 1 carcinogen ค่ะอันดับแรกนะคะไส้กรอกปิ้งหรือ processed meat นั่นเองนะคะจริงๆก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินว่าตัว processed meat จะถูกองค์การอนามัยโลกหรือว่า International Agency for Research on Cancer หรือ IARC ถูก classify เขา classify ตัว processed meat เนี่ยเป็น Group 1 carcinogen ตั้งแต่ปี 2015 นะคะเพราะว่ามันมี evidence จาก cohort study จำนวนมากว่าตัว processed meat เนี่ยมีความสัมพันธ์กับในแง่ของการเกิดเรื่องของ colorectal cancer หรือว่ามะเร็งลำไส้นั่นเองนะคะซึ่งเรามาดูกันว่า processed meat คืออะไรก็คือเนื้อสัตว์แปรรูปนั่นเองถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมาทำจากเนื้อแดงคือ red meat คือเนื้อวัวหรือเนื้อหมูซึ่งมาผ่านกระบวนการเช่นดองเค็มบ่มหมักรมควันหรือว่า process อะไรก็ตามที่จะ enhance flavor คือทำให้เขาอร่อยขึ้นแล้วก็ทำในแง่ของการจะยืดอายุของการเก็บหรือถนอมอาหารนะคะซึ่งพวกนี้จริงๆอาจจะทำจากเรื่องของเนื้อสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่เนื้อแดงก็ได้เช่นพวกเนื้อไก่เนื้อปลานะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อสัตว์แปรรูปหรือ processed meat ก็มักจะทำจากหมูหรือเนื้อวัวเป็นหลักนะคะดังนั้นเนื้อสัตว์แปรรูปที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเนี้ยได้แก่ไส้กรอกหมูแฮมนะคะหรือว่าเบคอนหรือว่าพวกซาลามี่ซึ่งเราก็พบเห็นกันอยู่ในอาหารต่างๆที่พวกเราคุ้นชินกันอยู่ในประเทศไทยนะคะอันนี้เราก็จะตัว processed meat เนี่ยก็จะถูก IARC classify as เป็น Group 1 carcinogen ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาถามว่าแล้วในอาหารไทยอะไรที่มันอาจจะเข้าได้นะคะที่มันจะดูคล้ายคลึงตาม definition ของตัว WHO นะคะคือเนื้อสัตว์แปรรูปในอาหารไทยก็อาจจะเป็นพวกไส้กรอกแบบไทยเส้นไส้กรอกอีสาน
หรือว่าพวกกุนเชียงหมูยอแหนมนะคะรวมถึงลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นต่างๆแล้วก็อาจจะเป็นพวกเนื้อแปรรูปอื่นๆเช่นหมูแผ่นหมูกรอบหมูหยองหมูฝอยหมูทุบเป็นต้นนะคะแต่ว่าถามว่าไอ้ตัวความอันตรายตรงนี้มันจะเท่ากับไส้กรอกหมูแฮมกุนเชียงหรือว่าถูกคลาสสิฟายเป็นคลาส 1 คลาส 2หรือเปล่านะคะจริงๆก็คงต้องไปดูส่วนประกอบเพราะว่าในอาหารไทยเนี่ยขั้นตอนการประกอบพวกขั้นตอนการผลิตพวก processed meat เหล่านี้หรือขั้นตอนการถนอมอาหารนะมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอาหารบางอย่างอาจจะไม่ใส่สารปรุงแต่งอะไรเยอะแยะอาจจะไม่มีการใส่สารกันเสียหรือพวกไนเตรตไนไตรท์เลยในขณะที่เนื้อสัตว์แปรรูปบางอย่างของไทยก็อาจจะมีการใส่บ้างนะคะดังนั้นเนี่ยจริงๆก็คงต้องดูที่ ingredient แต่ว่าอันนี้เอาภาพมาให้ดูเพราะว่ามันอาจจะเข้าได้กับใกล้เคียงกับ classification ของ processed meat ดัง definition ดังที่เรากล่าวกันไปนะคะซึ่ง meat and cancer นะคะถ้าเกิดว่าเรามาดูเนี่ยตัว processed meat อ่ะก็คือพวก salami sausage hot dog bacon เนี่ยเขาถูก classify เป็น group 1 carcinogen นะคะซึ่งก็แปลว่ามีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนว่ามันทำให้เกิด cancer แต่ถ้าตัว red meat นะคะได้แก่พวก pork beef หรือ lamb เนี่ยเขาก็จะถูก classify เป็น group 2A คือเป็นแค่ probably cause cancer นะคะสำหรับตัว group 1 carcinogens หรือ processed meat เนี่ยตัว IARC working group เขาก็บอกว่ามันจะมีsufficient evidence ที่บอกว่ามันมีความสัมพันธ์กับการเกิด colorectal cancer แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดเรื่องของ stomach cancer นะคะซึ่งความเสี่ยงมันเพิ่มเยอะขนาดไหนก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีข้อมูลบอกว่าการกินเนื้อสัตว์แปรรูปที่เพิ่มขึ้นทุกๆ50 กรัมเป็นประจำทุกๆวันจะเพิ่ม risk ในการเกิด colorectal cancer ประมาณ 18% นะคะซึ่งถ้าเรามาดู group 1 carcinogen ตัวอื่นๆนะคะมันคืออะไรบ้างก็คือการสูบบุหรี่นะคะการดื่มแอลกอฮอล์อาจจะเป็นพวก solar radiation หรือ ionizing radiation พวกนี้จริงๆมันมีความอันตรายเท่ากับการกิน processed meat หรือเปล่านะคะจริงๆก็ต้องตอบตามตรงว่าถึงแม้ว่าเขาจะถูก classify เป็น group 1 carcinogen เหมือนกันแต่การกิน processed meat ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าการสูบบุหรี่อาจจะเพิ่ม risk ในการเกิด lung cancer หรือ cancer อื่นๆเพิ่มขึ้นสูงถึง 20-30 เท่าแต่ processed meat เนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงประมาณ 1.2 เท่าอย่างไรก็ดีการรับประทานอาหารตัวนี้ทุกๆวันนะคะมันก็จะมีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้นะคะดังนั้นข้อสรุปก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะถูก classify เป็น group 1 carcinogen เหมือนกันความเสี่ยงในสารแต่ละชนิดนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเท่าๆกันนะคะทีนี้ทำไม processed meat ถึงเป็นสาเหตุทำให้เกิด colorectal cancer ก็ต้องบอกว่ามันอธิบายได้ด้วยหลายเมคานิซึมนะคะไม่ว่าจะเป็น nutrient ใน processed meat เองซึ่งมักจะทำมาจากเนื้อหมูหรือเนื้อวัวซึ่งตัวเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเนี่ยเขาก็จะมีไขมันสูงและมีไขมันอิ่มตัวสูงนะคะซึ่งอาจจะเพิ่มเรื่องของการอักเสบได้นะคะรวมถึงการที่เขาจะมีการปรุงแต่งด้วยเกลือค่อนข้างเยอะซึ่ง high salt diet เนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มเรื่องของ inflammation นะคะแล้วก็ damage เรื่องของ mucosal lining รวมถึงเพิ่ม risk ของการเกิด H. pylori colonization ใน stomach นะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้เพิ่ม risk ของการเกิดเรื่องของ cancer รวมถึงอาหารเหล่านี้มักจะมีแคลอรี่สูงเพิ่ม risk ของการเกิด obesity หรือโรคอ้วนซึ่งโรคอ้วนก็มีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเกิดโรคมะเร็งหลายชนิดรวมถึงในแง่ของการผลิตพวก processed meat โดยเฉพาะ processed meat ของฝรั่งหมูแฮมไส้กรอกเบคอนนะคะพวกนี้มักจะมีการเติมวัตถุปรุงแต่งอาหารหรือ food additive กลุ่มพวกไนไตรท์นะคะซึ่งเขาเติมลงไปเพื่อที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Clostridium botulinum นะคะซึ่งมันก็จะดีในแง่ของการถนอมอาหารนะคะแล้วมันก็จะมีข้อดีในแง่ของการที่ทำให้เนื้อสัตว์ดูมีสีแดงแล้วก็จะ enhance เรื่อง flavor แล้วก็ทำให้ shelf life มันนานขึ้นแต่ข้อเสียของการเติมองค์ประกอบของพวกไนไตรท์เนี่ยก็คือมันจะเข้าไปในร่างกายเราแล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นไนโตรแซมีนนะคะซึ่งมันจะเป็นหนึ่งในสารก่อมะเร็งทำให้เกิด DNA damage นะคะแล้วก็เพิ่ม risk ในการเกิด cancer ดังนั้นอาหารที่มีการเติมไนไตรท์นะคะก็
จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด colorectal cancer ได้นะคะรวมถึงองค์ประกอบของฮีมไบออนในพวก red meat เนี่ยถ้าจริงๆมันเป็นนิวทรีนที่สำคัญแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารับประทานมากเกินไปเนี่ยตัวฮีมมันอาจจะเป็น pro oxidant นะคะเพิ่ม oxidative stress เพิ่ม lipid peroxidation เพิ่มเรื่องของ reactive oxidant species ซึ่งไม่ดีกับร่างกายของเรารวมถึงวิธีการปรุงอาหารบางอย่างที่ใช้ความร้อนสูงก็จะเพิ่มสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่า HCA หรือ heterocyclic amines แล้วก็ PAH หรือ polycyclic aromatic hydrocarbon นะคะซึ่งโดยรวมๆทั้งตัวนิวทรีนเองใน process meat ขั้นตอนการผลิตนะคะสารบางอย่างในเนื้อสัตว์แล้วก็เรื่องของการ cooking method ที่จะใช้กับ processed meat หรือ red meat เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่รวมกันทำให้การรับประทาน processed meat เนี่ยอาจจะ associate กับการเพิ่มเรื่องของ risk ในการเกิด cancer ค่ะทีนี้อันดับแรกนะคะเราก็มาดูว่าตัวไส้กรอกเนี่ยนิวทรีนคุณค่าทางโภชนาการเป็นอย่างไรข้อมูลอันนี้เอามาจากต่างประเทศนะคะเนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายบังคับให้ใช้ฉลากโภชนาการในแง่ของ processed meat ทำให้การดูเรื่องของ nutrition fact ในไส้กรอกหมูแฮมกุนเชียงไส้กรอกหมูแฮมหรือเบคอนเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะคะนี่ก็เลยเอาข้อมูลของต่างประเทศมาให้ดูว่าไส้กรอก1ชิ้นนี้นะคะน้ำหนักประมาณ113กรัมมีแคลอรี่สูงถึงประมาณ410กิโลแคลอรี่และมีแฟตสูงถึง35กรัมหรือเทียบเท่ากับประมาณ7ช้อนชา saturated fat หรือไขมันอิ่มตัวสูงถึง13กรัมนะคะคิดเป็นประมาณ 66% ของ requirement รวมถึงมีเกลือสูงมากคือประมาณ 1,240 มิลลิกรัมเกินครึ่งของความต้องการต่อวันนะคะดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวองค์ประกอบของไส้กรอกเองเนี่ยมันเพิ่ม risk ของเรื่องของโรคอ้วนแน่นอนนะคะเพราะว่าแคลอรี่สูงแฟตสูงไขมันอิ่มตัวสูงแล้วก็เกลือสูงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดู food ingredient นะคะถ้าเป็นฉลากต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใส่องค์ประกอบไปรวมถึงเขาก็จะมีการเขียนเลยว่าเขาเติมไนไตรท์ลงไปนะคะแต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ยการดูฉลากโภชนาการ nutrition fact อาจจะมีแค่ในบางยี่ห้อนะคะแต่ new ingredient คือเขามีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยเราสามารถอ่านได้แต่ถ้าเราต้องการจะไปอ่านว่าไส้กรอกหมูแฮมเบคอนที่เราซื้อกินเนี่ยมันมีองค์ประกอบของไนไตรท์หรือเปล่านะคะเราก็ต้องไปหาคำว่าเขามักจะใช้อยู่2เทอมคือ1ใส่ว่าเป็นสารกันเสียแล้วก็มีวงเล็บเป็นเลข INS คือ food additive ซึ่งตัวที่เติมเยอะที่สุดแล้วก็เห็นบ่อยสุดในประเทศไทยก็คือโซเดียมไนไตรท์หรือ E250 นะคะมันก็จะเขียนว่าเป็นสารกันเสียวงเล็บ E250 หรืออีกคำหนึ่งที่ใช้ได้นะคะก็คือเป็นสารคงสภาพสีหรือสารตรึงสีแล้วก็วงเล็บ INS 250ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเขาเติมหรือไม่เติมเนี่ยก็ให้มองเลขนี้นะคะ E 250นะคะอย่างเช่นยี่ห้อนี้นะคะเขาก็จะเขียนว่าสารคงสภาพสีในไส้กรอกหมูผสมไก่อันนี้นะคะก็จะเป็น INS 250ค่ะทีนี้ถ้าถามว่าแล้วเนื้อสัตว์แปรรูปแบบไทยๆอ่ะมันมีองค์ประกอบเหล่านั้นไหมก็ต้องบอกว่ามันมีความหลากหลายมากเพราะว่าถ้ามันเป็นโฮมเมดเช่นเราทำลูกชิ้นเองนะคะเราทำหมูยอเองมันก็อาจจะเป็นแค่เนื้อสัตว์ก็คือใช้หมูมาใส่เครื่องปรุงรสเกลือน้ำตาลซอสปรุงรสต่างๆโดยที่เราไม่ได้ใส่ food additive อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อันตรายเท่ากับ processed meat ที่ผลิตในอุตสาหกรรมแต่ถ้าเราไปซื้อเขารับประทานก็ต้องไปดูองค์ประกอบว่าในเนื้อสัตว์แปรรูปที่เรารับประทานเนี่ยเขาใส่เนื้อสัตว์ที่เป็นติดมันเยอะมากน้อยไหมแคลอรี่ก็จะสูงมากตามตัวมันหมูหรือมันเนื้อที่เขาใส่เข้าไปใส่เกลือเยอะหรือเปล่าน้ำตาลเยอะหรือเปล่ามีการเติม food additive ใส่ไนไตรท์มากน้อยอย่างไรซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายบางยี่ห้อก็จะไม่เติมไนไตรท์เลยนะคะบางยี่ห้อก็อาจจะมีการเติมไนไตรท์บ้างนะคะขึ้นอยู่กับว่าเนื้อสัตว์แปรรูปชนิดนั้นเป็นอะไรนะคะซึ่งอันนี้ก็เลยเอาข้อมูลที่น่าสนใจของประเทศไทยมาให้ดูว่าในช่วงมีนาคมปี2564ประมาณ2ปีถึง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยนิตยสารฉลาดซื้อเขาก็ไปตรวจปริมาณไนไตรท์ในไส้กรอกหลายชนิดนะคะแล้วเขาก็พบว่ามันมีบางตัวอย่างที่พบไนไตรท์เกินค่ามาตรฐานซึ่งในประเทศไทยเนี่ยจะบอกว่าไนไตรท์ที่เขาจะเติมไปได้ในเนื้อสัตว์แปรรูปแล้วพอตรวจขั้นสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีค่าไม่เกิน80มิลลิกรัมต่อกิโลเขาบอกว่ามี1ตัวอย่างที่พบว่ามีไนไตรท์เกินไม่เยอะนะคะแต่ว่าเกินตัวเลข80นะคะแล้วก็มีอีก study นี้นะคะที่น่าสนใจมากตีพิมพ์ในวารสารกรมวิทย์นะคะทำโดยอาจารย์กิตติมาโสนมิตรแล้วก็อาจารย์เอกสิทธิ์
เดชานุวัฒน์นะคะน่าสนใจมากเพราะว่าเขาเก็บตัวอย่างจากผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ถึง 1,231 sample ในช่วงปี 2559 ถึง 2561 โดยเขาไปเก็บตัวอย่างจากอาหารประมาณ 15 ชนิด อาทิเช่นพวกไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่แฮมเบคอนหมูยอแหนมไส้กรอกอีสานเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาหมูแผ่นแล้วก็กุนเชียงนะคะแล้วก็มาตรวจดูว่ามีปริมาณไนไตรท์แล้วก็ไนเตรตมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เกินค่ามาตรฐานหรือเปล่าในตัวอย่างอาหารเหล่านี้นะคะตีพิมพ์ในปี 2021 นะคะก็น่าสนใจว่าถ้าเราดูว่าจำนวนตัวอย่างที่เขาตรวจไปประมาณ1,200 ตัวอย่างเนี่ยมีอยู่ประมาณ1 ถึง 40% นะคะที่พบว่ามีไนไตรท์เกินค่าที่ประเทศไทยลิมิตเช่นไส้กรอกไก่ไส้กรอกหมูแหนมหมูเนี่ยมี 1.6 ถึงประมาณ 5.7% ของจำนวนตัวอย่างที่ตรวจพบว่ามีไนไตรท์เกินนะคะหรือหมูแผ่นเนื้อแดดเดียวนะคะก็พบว่ามีประมาณ 11 ถึง 40% ที่มีไนไตรท์เกินค่ามาตรฐานนะคะหมูยอพบ1 ใน 71 ตัวอย่างที่เกินมีไนไตรท์เกินลูกชิ้นเนื้อ1 ใน 76 ตัวอย่างนะคะส่วนไนเตรตที่บอกว่าพบจำนวนตัวอย่างที่เกินหรือผิดค่ามาตรฐานนี่ก็คือเกือบทุกตัวอย่างยกเว้นลูกชิ้นเนื้อนะคะที่ตรวจไม่พบไนเตรตนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าแล้วเราจะทำยังไงดีกับการบริโภคอาหารของเรานะคะเนื่องจากเซสชันวันนี้เราคุยกันเรื่อง plant based diet ดีที่สุดเราไปเลือกรับประทานอาหารที่เป็น plant based whole food plant based diet เนี่ยข้อมูลก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันน่าจะดีต่อสุขภาพโดยรวมและดีกับโลกของเราแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราเป็นคนที่ยังรับประทานเนื้อสัตว์อยู่และยังชอบทานอาหารพวกนี้จะทำยังไงได้นะคะอันดับแรกก็คงต้องลดปริมาณการทานเพราะว่าทุกๆคำแนะนำจะบอกว่าให้ minimize การรับประทานเนื้อสัตว์แปรรูปก็อาจจะลิมิตคือจำกัดความถี่คืออย่ากินบ่อยที่จะรับประทานรวมถึงกินทีนึงอย่ากินเยอะ limit portion size นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าปัจจุบันมันไม่มี safe level ว่ากินเท่าไหร่ถึงจะไม่อันตรายแต่มันมีข้อมูลบอกว่าถ้าเรากินเนื้อสัตว์แปรรูปทุกวันวันละ50 กรัมเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้เพิ่มขึ้นประมาณ 18% นะคะงั้นก็คือ1 limit portion size ลิมิตความถี่ในการกิน2ถ้าจะทานก็ต้องเลือกเนื้อสัตว์แปรรูปที่เราไว้ใจได้ผลิตอย่างมีมาตรฐานนะคะและอาจจะเติมพวกสารปรุงแต่งต่างๆน้อยๆถ้าเป็นไปได้ก็อ่านฉลากโภชนาการและอ่าน ingredient ว่าเขาเติมอะไรเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะคะมีแคลอรี่โปรตีนแฟตเกลือเท่าไหร่แล้วก็เลือกที่มันค่อนข้างดีต่อสุขภาพและอันดับสุดท้ายนะคะอาจจะต้องรับประทานถ้าจะทานพวกนี้นอกจากทานไม่บ่อยคือต้องทานควบคู่กับอาหารที่เป็น plant-based diet คือทานพวกที่มีผักผลไม้สดค่อนข้างเยอะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะเปลี่ยนไนไตรท์นะคะเป็นไนโตรซามินคือสารก่อมะเร็งแต่ขั้นตอนการเปลี่ยนตรงนี้มันจะถูกยับยั้งถ้าเกิดว่าร่างกายของเราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเช่นพวกวิตามินซีหรือวิตามินอ e, รวมถึงสารอาหารที่มีแอนตี้ออกซิแดนต์ในกลุ่มโพลีฟีนอลค่อนข้างมากดังนั้นการทานพืชผักผลไม้สดที่มีหลากหลายสีก็น่าจะทำให้เราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระตรงนั้นนะคะก็จะเป็นวิธีที่อาจจะช่วยลดในแง่ของการ risk ในการเกิดพวกสารก่อมะเร็งนะคะตัวที่2นะคะคืออะไรก็คือ red meat นะคะจริงๆ red meat เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราคุยกันไปแล้วว่าเขาไม่ถูก classify เป็น class 1 carcinogen ค่ะ IARC working group เนี่ย classify เขาเป็น class 2A นะคะก็คือเป็นแค่ probably carcinogenic substance to human เท่านั้นเองนะคะแต่อย่างไรก็ดีตัวเนื้อแดงมันไม่ได้บอกว่าสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งชัดเจนเท่ากับการรับประทาน processed meat แต่ขั้นตอนการปรุงที่เรารับประทานกันถ้าเป็นปิ้งย่างหมูกระทะเนื้อย่างนะคะที่มันค่อนข้างไม่เกรียมอันนี้ก็อาจจะเกิดมีสารก่อมะเร็งกลุ่มพวก HCA หรือ PH ดังที่กล่าวไปซึ่งอันนั้นก็จะอันตรายกับสุขภาพเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดจะทานเนื้อแดงเนี่ยจริงๆเขาก็มีข้อดีตรงที่ว่าเนื้อแดงเนี่ยกินแล้วมันจะได้โปรตีนสูงใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีสารอาหารบางอย่างเช่นธาตุเหล็กสังกะสีวิตามิน B12 วิตามิน B รวมค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าทานมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเนื้อแดงไม่ว่าหมูหรือเนื้อเนี่ยเมื่อเทียบกับเนื้อขาวเช่นปลาหรือไก่หรือเป็น plant based protein เช่นเต้าหู้เนี่ยเขาจะมีปริมาณแฟต
และแคลอรี่สูงกว่ารวมถึงจะมีปริมาณไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์สีขาวหรือเป็น plant based protein ไปเลยนะคะอย่างเช่นเนื้อวัว portion size นี้ประมาณ113 กรัมให้แคลอรี่300 กิโลแคลอรี่ได้แฟต24 กรัมไขมันอิ่มตัว11 กรัมเปรียบเทียบกับและโปรตีน21 กรัมเปรียบเทียบกับการรับประทานเต้าหู้ในขณะที่ใกล้เคียงกันคือ126 กรัมจะให้แคลอรี่เพียง88 กิโลแคลอรี่และมีแฟตเพียง 5.3 กรัมแล้วแฟตที่ได้จากการรับประทานแพลนโปรตีนเนี่ยก็จะเป็นแฟตที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวนะคะจะมีตัวไขมันอิ่มตัวค่อนข้างน้อยกว่ามากๆแล้วก็ถ้าเป็นแพลนโปรตีนจะไม่มีคอเลสเตอรอลรวมถึงการรับประทานเต้าหู้เนี่ยถ้าเขากระบวนการขั้นตอนการผลิตเขาตกตะกอนด้วยเกลือแคลเซียมก็จะทำให้เต้าหู้เนี่ยเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นไฮแคลเซียมไดเอทนะคะดังนั้นการทานแพลนโปรตีนก็ได้โปรตีนเช่นเดียวกันแต่อาจจะต้องรับประทานปริมาณเยอะนิดนึงซึ่งข้อดีคือว่าการทานเยอะนี่ก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มก็จะทำให้คนที่เขาทานพวก plant based diet เนี่ยมักจะมีรูปร่างที่อ้วนน้อยกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่รับประทานเนื้อสัตว์อาจจะเยอะมากๆร่วมกับถ้าเขาทานพวกน้ำตาลหรือว่า refined carb ด้วยเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น risk ในการเกิดเรื่องของการเกิด obesity ได้นะคะดังนั้นถ้าเป็นกลุ่มที่เลือกทาน plant based diet ไปเลยเป็น vegan vegetarian การทานแพลนโปรตีนให้เพียงพอและหลากหลายก็ทำให้เราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนวิตามินอะมิโนแอซิดที่เพียงพอนะคะแต่ถ้าเรายังชอบที่จะรับประทานเนื้ออยู่นะคะเนื่องจากเขาถูก classify เป็นกลุ่ม 2A นะคะเขาก็จะบอกว่ามันมี evidence base พอสมควรแหละถึงแม้จะไม่ strong เท่ากับการรับประทาน processed meat แต่ว่ามันก็มีข้อมูลว่าอาจจะสัมพันธ์กับการเกิด colorectal cancer pancreatic cancer แล้วก็ prostate cancer ดังนั้น recommendation จากทั้งทางสมาคมโรคหัวใจ World Cancer Research Fund American Institute for Cancer Research นะคะก็บอกว่า red meat และ processed meat เราควรจะ limit consumption processed meat ก็คือทานให้น้อยที่สุดแต่ถ้า red meat เนี่ยก็อาจจะทานไม่เกินประมาณ3 ครั้งต่ออาทิตย์ครั้งหนึ่งก็อาจจะทานไม่เกินประมาณสัก100 กรัมเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ควรจะรับประทาน red meat ซึ่งก็ได้แก่หลักๆคือเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็เนื้อแหลมนะคะไม่เกินประมาณ350 ถึง 500 กรัมของเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกแล้วนะคะอันต่อไปนะคะที่เป็นกรุ๊ป1 carcinogen ซึ่งเป็นอยู่ใน4รูปที่เราโชว์ตอนแรกก็คือแอลกอฮอล์เพราะเรามีการกล่าวแล้วว่ากรุ๊ป1 carcinogen เนี่ยนอกจาก processed meat ก็จะมีเรื่องของแอลกอฮอล์และก็ tobacco นะคะคือบุหรี่ทีนี้แอลกอฮอล์เนี่ยหลายท่านก็อาจจะคิดว่าเราก็ได้ยินกันมาตั้งนานแล้วว่าการดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปอาจจะดีต่อสุขภาพของหัวใจหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันก็มีข้อมูลว่าอาจจะเพิ่มเรื่องของการเพิ่มไขมันตัวดีคือ HDL นะคะถ้าทาน red wine อาจจะได้ polyphenol กลุ่มที่ชื่อว่า resveratrol นะคะแล้วก็อาจจะมีข้อดีในแง่ของการลด cardiovascular event อย่างไรก็ดีการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำโดยเฉพาะถ้าดื่มมากๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆหลายอันไม่ว่าจะเป็น1 alcohol dependence นะคะ2อาจจะไม่เกิดเรื่องไขมันพอกตับ fatty liver แล้วก็กลายเป็น liver cirrhosis หรือตับแข็งได้รวมถึงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรค NCD อื่นๆและ mental health problem ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดเรามาดู scientific statement ล่าสุดจาก American Heart Association ซึ่งออกมาไม่นานนี้นะคะประมาณปลายปี 2025 นะคะเขาก็บอกว่าถ้าดูแอลกอฮอล์ intake ต่อ cardiovascular disease นะคะข้อมูลถ้ามาจาก observational study การดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณน้อยๆนะคะที่เราเรียกว่าเป็น low to moderate alcohol drinking นะคะเช่นผู้หญิงดื่มไม่เกิน1 drink หรือ10 กรัม per day ผู้ชายดื่มไม่เกิน2 drink หรือไม่เกิน20 กรัม per day observational study อาจจะบอกว่ามีข้อมูลในการลดเรื่องของการเกิด sudden death stroke อาจจะลดหรือไม่ลด coronary disease นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ดื่มเยอะๆนะคะเป็น heavy consumption เนี่ยกลับพบว่าทั้งใน observational study เนี่ยเพิ่ม risk ในการเกิดทั้งการเกิด heart failure sudden death atrial fibrillation stroke coronary disease แล้วก็เพิ่ม blood pressure นะคะดังนั้นจริงๆ WHO หรือ IARC เขาก็ classify แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นกลุ่ม1 carcinogen มาตั้งนานละและในปี 2023 ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มี
safe level นะคะว่ากินเท่าไหร่แล้วถึงจะปลอดภัยกับสุขภาพดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นคำแนะนำจากหลายๆสมาคมนะคะเกือบทุกสมาคมจะออกมาเหมือนกันว่าเนื่องจากมันมีข้อมูลว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นกลุ่ม1คาร์ซิโนเจนดังนั้นถ้าเขาไม่ดื่มเราไม่ควรจะแนะนำให้เขาเริ่มแต่ถ้าเขาดื่มแล้วควรจะแนะนำให้เขาลดปริมาณลงเนื่องจากแอลกอฮอล์เนี่ยมันอาจจะ associate กับการเกิด cancer ได้โดยผ่านหลายๆเมคานิซึมเช่น1ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น acetaldehyde ซึ่งเป็น toxic substance damage cell นะคะ2การดื่มแอลกอฮอล์จะเพิ่ม oxidative stress 3มันมี solvent effect คืออาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูดซึมหรือได้รับคาร์ซิโนเจนอื่นๆได้ง่ายแล้วก็ได้รับปริมาณมากขึ้นรวมถึงการดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยอ้วนขึ้นแล้วก็จะทำให้ก่อนฮอร์โมน change เช่นเพิ่มระดับของestradiol ซึ่งอาจจะ associate กับการเกิดเรื่องของ breast แล้วก็ endometrial cancer นะคะซึ่งWHO หรือ IARC เขาก็เลยบอกว่าแอลกอฮอล์ consumption เนี่ยมีข้อมูลว่าสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งหลายชนิดไม่ว่าเป็นมะเร็งช่องปากมะเร็งในคอนะคะ pharynx larynx esophagus คือหลอดอาหารมะเร็งตับมะเร็งลำไส้ colorectal cancer และ breast cancer ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วเราอย่าไปแนะนำให้เขาดื่มแต่ถ้าคนไข้ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วเราควรจะแนะนำให้เขาลิมิตโดสของแอลกอฮอล์ที่เขาจะดื่มต่อวันนะคะให้เป็นปริมาณที่น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะซึ่งคำแนะนำจากทุกๆสมาคมวิชาชีพก็จะเหมือนกันคือไม่ดื่มอย่าแนะนำให้เริ่มถ้าดื่มให้ลดปริมาณลงนะคะอันต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงอันนี้ที่ทุกคนชอบทานนะคะแน่นอนคือส้มตำอันนี้จริงๆมันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพไหมนะคะจริงๆตัวสารอาหารก็ค่อนข้างดีมากๆนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเป็น plant based diet แต่ว่าตรงองค์ประกอบเนี่ยเราต้องเลือกให้สดใหม่เพราะว่าถ้าเรารับประทานส้มตำซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องใส่กระเทียมมีใส่ถั่วลิสงใส่กุ้งแห้งประเทศไทยเป็นแถบร้อนชื้นถ้าเกิดว่าเลือกวัตถุดิบที่อาจจะไม่ค่อยสดใหม่เก็บในความชื้นนะคะเราอาจจะได้รับสารพิษที่เกิดจากเชื้อราก็คือตัวอัลฟาท็อกซินซึ่งอัลฟาท็อกซินเนี่ยเป็นสารพิษที่เกิดจากเชื้อราที่สร้างขึ้นมานะคะซึ่งเชื้อราตัวนี้ก็ชื่อว่า Aspergillus flavus และ Aspergillus parasiticus นะคะซึ่งเขาก็จะสร้างตัวอัลฟาท็อกซินในต่างประเทศเนี่ยก็จะเจอเชื้ออัลฟาท็อกซินได้บ่อยในพวกถั่วลิสงนะคะแล้วก็พิทาชิโอหรือว่าพวกทรีนัทต่างๆรวมถึงธัญพืชแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็อาจจะปนเปื้อนในนมวัวถ้าเกิดวัวทานอาหารที่มีอัลฟาท็อกซินปนเปื้อนนะคะส่วนในประเทศไทยเนี่ยวัตถุดิบที่เราอาจจะพบว่ามีอัลฟาท็อกซินปนเปื้อนพบได้บ่อยๆก็อาจจะเป็นพวกกระเทียมหอมที่เก็บไม่ดีเก่าเก็บมีเชื้อราขึ้นเพราะว่าเก็บแล้วมันมีความชื้นในข้าวในพริกแห้งพริกป่นข้าวโพดนะคะหรือพวกอาหารทะเลแห้งต่างๆเช่นพวกปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งนะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจนะคะตีพิมพ์ในวารสารวิชาการสาธารณสุขชุมชนในปลายปี 2024 ซึ่งเขามีการตรวจสอบการปนเปื้อนของเชื้ออัลฟาท็อกซินในอาหารแห้งในอาหารตัวอย่างจำนวนประมาณ66ตัวอย่างนะคะซึ่งเขาก็ไปเก็บในถั่วลิสงข้าวโพดพริกแห้งอาหารทะเลตากแห้งข้าวแล้วก็พวกสมุนไพรอบแห้งเช่นอบเชยขิงแห้งแล้วก็กระเทียมนะคะซึ่งก็น่าสนใจว่าใน66ตัวอย่างเนี่ยพบอัลฟาท็อกซินปนเปื้อนทั้ง 100%แต่เขาก็จะมีลิมิตอยู่ว่าจริงๆเนี่ยตัวอัลฟาท็อกซินที่ปนเปื้อนเนี่ยมันจะมีลิมิตว่าในค่าที่ยอมรับได้คือต้องไม่เกิน20ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมนะคะซึ่งก็จะบอกว่าไอ้ตัวที่มันเจอเยอะสุดอ่ะคืออันนี้ค่ะพริกแห้งนะคะค่าเฉลี่ยที่เจอคือประมาณ18ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมแล้วก็ dry seafood เนี่ยพบค่าเฉลี่ยคือมัน7นะคะในขณะที่พี่นัทค่าเฉลี่ยของอัลฟาท็อกซินที่เจอคือประมาณ 7.5 ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมนะคะฉะนั้นจริงๆถ้าเรากินอาหารที่สดใหม่สุดไม่กินอาหารปนเปื้อนเลยน่าจะดีสุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับอยู่แล้วเช่นถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นโรคตับแข็งนะคะมีการติดเชื้อ hepatitis B hepatitis C ไวรัส infection อยู่แล้วเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโอกาสที่เสี่ยงที่จะปนเปื้อนเชื้ออัลฟาท็อกซินนะคะและคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันเนื่องจากตัวอัลฟาท็อกซินเนี่ยก็ถูกคลาสสิฟายเป็นกลุ่ม1คาร์ซิโนเจนเพราะว่ามันมีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนว่ามันทำให้เกิดเรื่องของมะเร็ง
ตับ Hepatocellular Carcinoma นะคะนั้นไม่ได้บอกว่าไม่ให้ห้ามกินนะคะพวกอาหารแห้งเหล่านี้แต่ว่าจะบอกว่าควรจะเลือกอาหารแห้งที่สดใหม่ได้คุณภาพมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้และเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะก็ควรจะเก็บอย่างดีเพราะเรารู้ว่าความชื้นอาจจะเพิ่มการเจริญเติบโตของเชื้อราแล้วก็เพิ่มการสะสมของเชื้อฟาท็อกซินได้นะคะเมนูสุดท้ายค่ะที่เราโชว์ไปคือข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะอันนี้เป็นคลาส1 carcinogen หรือเปล่านะคะจริงๆก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าตัว AAC เนี่ยเขาจะ classify อาหารชนิดหนึ่งที่มันดูคล้ายๆกับอาหารไทยคือปลาเค็มแบบไทยเนี่ยเป็น class 1 carcinogen แต่ไม่ใช่ปลาเค็มในเมืองไทยนะคะก็คือเป็น Chinese style salted fish คือปลาเค็มแบบสไตล์จีนหรือว่าเขาบอกว่าเป็นปลาเค็มสไตล์กวางตุ้งนะคะซึ่งมันจะสัมพันธ์กับการเกิด nasopharyngeal cancer หรือว่ามะเร็งหลังโพรงจมูกเพราะว่าตัวปลาเค็มแบบจีนเนี่ยมันอาจจะตรวจพบสารพวกไนโตรซามีนเพิ่มมีสารไนโตรซามีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ตัวปลาเค็มแบบจีนเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการบริโภคแต่ในปลาเค็มแบบไทยเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีข้อมูลนะคะแต่อย่างไรก็ดีการรับประทานอาหารที่มันผ่านการแปรรูปเยอะๆมีการหมักเกลือหรือโซเดียมสูงเนี่ยก็เป็นอาหารที่เราไม่ควรรับประทานบ่อยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่มีข้อมูลถูกคลาสสิฟายเป็นกรุ๊ป1 carcinogen แต่การทานอาหารแปรรูปเยอะๆนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารที่เป็นไฮซอลต์เยอะๆเนี่ยก็ไม่น่าจะดีต่อสุขภาพถ้าเราทานทุกวันและในทานในปริมาณที่มากๆนะคะนั้นก็มาถึงจุดที่ว่าแล้วถ้าเราต้องการจะทานอาหารที่ป้องกันการเกิดมะเร็งคุณทำยังไง1เราต้องรักษาน้ำหนักตัวให้เหมาะสมเพราะว่าถ้าเราเป็นโรคอ้วนความอ้วนจะเป็นหนึ่งใน risk factor ของการเกิดมะเร็งบางชนิดนะคะเช่นมะเร็งเต้านม endometrial cancer 2คุณจะมี physically active นะคะ3อาหารที่คุณรับประทานเนี่ยคุณจะเป็น plant rich diet ประกอบไปด้วย whole grain ผักและผลไม้แล้วก็พวกบีนนะคะลิมิตการรับประทานพวก fast food หรือ ultra processed food ลิมิตการรับประทานของ processed meat และ red meat ลิมิตการรับประทานเรื่องของ sugar หรือ sweetened drink นะคะลิมิต alcohol intake นะคะรวมถึงการใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีสเตรสมากจนเกินไปนะคะก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีแบบยั่งยืนนะคะซึ่งคำแนะนำเมื่อกี้มันจะออกมาในปี 2018 นะคะออกมาจาก World Cancer Research Fund International นะคะและในปี 2025 นะคะ World Cancer Research Fund International เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตไกด์ไลน์นะคะซึ่งเขาก็จะมีการเขียนว่าเวลาที่เราพิจารณาอาหารนะคะหรือว่าดูเรื่องของไลฟ์สไตล์เนี่ยเราจะไม่ดูแค่อาหารเพียงอย่างเดียวเราจะต้องดูเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตอื่นๆด้วยและถ้าดูเฉพาะปัจจัยเรื่องของอาหารเราก็จะไม่มองอาหารเป็นแค่ single food หรือ single nutrient แต่ละควรจะมองเป็นภาพรวมของอาหารคือเป็นรูปแบบการรับประทานอาหารหรือเป็น dietary pattern ซึ่งรูปแบบการรับประทานอาหารที่จะป้องกันการเกิดมะเร็งได้นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น plant based หรือเป็น plant rich diet โดยเน้นว่าควรจะเป็น whole food plant based diet นะคะและควรจะร่วมกับการที่เรามี physical activity ที่ active นะคะดังนั้นถ้าเราจะมาดูเรื่องของ behavior สำหรับ cancer prevention คือ cancer ทุกชนิดเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือ 1. limit alcohol consumption 2. limit การรับประทาน processed meat และ red meat 3. สิ่งที่เราควรจะทำเพิ่มขึ้นก็คือรับประทานพืชผักผลไม้ให้มากขึ้นทานกลุ่มที่เป็น whole food plant based diet ให้มากขึ้นถ้าทานรับประทานอาหารกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตก็ควรจะเป็น complex carbohydrate เช่น whole grain หรือพวกถั่วต่างๆ maintain healthy body weight แล้วก็มี physically active นะคะสำหรับ breast cancer prevention ก็จะมีเพิ่มเติมว่าควรจะ avoid เรื่องของ alcohol consumption colorectal cancer prevention ควรจะ avoid เรื่องของ processed meat และรับประทานเรื่องของอาหารที่มีแคลเซียมสูงเพิ่มขึ้นนะคะเช่นพวกกลุ่มที่เป็น dairy product นะคะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบการรับประทานอาหารที่เป็น plant based diet ร่วมกับมีไลฟ์สไตล์ที่เป็นกลุ่มที่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเยอะนะคะทีนี้ถ้าเรามาดูการรับประทานอาหารต่อสุขภาพด้านอื่นบ้างเช่นรับประทานอาหารที่ให้ดีต่อสุขภาพหัวใจอันนี้มาอัปเดตให้ฟังเพราะว่าไกด์ไลน์จาก American Heart Association เนี่ยเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 1 เมษายนนี้เองนะคะ
เขาบอกว่า dietary guidance for the cardiovascular health เนี่ยจริงๆอ่านดูแล้วมันจะเหมือนกับรูปแบบของการรับประทานอาหารป้องกันมะเร็งเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีการสรุปในเพจ Rama Obesity and Nutrition Clinic นะคะ Ramong MONC สามารถไปเปิดเพิ่มเติมดูได้ใน Facebook นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าการรับประทานอาหารที่ดีกับใจหรือดีกับสุขภาพหัวใจเนี่ย1คือต้องรักษารูปร่างไม่ให้อ้วน2เลือกรับประทานอาหารกลุ่มที่เป็น whole food plant based ทานผักผลไม้ให้มากขึ้นเลือก healthy protein มาจาก plant protein เป็นหลักและก็ถ้าจะรับประทานเนื้อสัตว์ให้เลือก white meat เป็นหลัก limit red meat consumption ทานคาร์โบไฮเดรตจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเป็น complex carbohydrate เลือกรับประทานแฟตจากไขมันที่ไม่อิ่มตัวจากพืชเช่นน้ำมันมะกอกนะคะจากอะโวคาโดถั่วต่างๆในประเทศไทยอาจจะเลือกรับประทานน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันรำข้าวแล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆ avoid added sugar avoid high sodium diet หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็น ultra processed food ลิมิตการรับประทานแอลกอฮอล์หรือไม่ต้องรับประทานเลยถ้าคนที่ไม่รับประทานแอลกอฮอล์เป็นประจำอยู่แล้วนะคะอย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นยังมีความชอบที่รับประทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะก็อาจจะเริ่มลดปริมาณแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไวท์มีทก่อนในขั้นแรกเช่นเปลี่ยนจากสเต็กเนื้อวัวเป็นอาหารทะเลบ้างนะคะหรือเป็นเนื้อขาวเป็นเนื้อไก่เนื้อปลาบ้างนะคะรวมถึงอาจจะค่อยๆเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราที่เดิมรับประทานเนื้อสัตว์ทุกๆมื้ออาจจะลองดูว่าเป็น1วันต่อมื้อที่เป็น plant protein หรือ1วันต่ออาทิตย์เช่นเป็น meatless Monday นะคะหรือเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์สัก1วันต่อสัปดาห์ในคนไทยก็อาจจะเลือกรับประทานมังสวิรัติในวันเกิดเช่นวันจันทร์นะคะวันอังคารแล้วแต่เราเกิดวันไหนหรือว่ารับประทานมังสวิรัติในวันพระนะคะก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายเพราะว่าข้อมูลในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ cancer prevention ดีต่อสุขภาพหัวใจหรือ NCD อื่นๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลสนับสนุนค่อนข้างเยอะในแง่ของการรับประทาน plant based diet ที่เป็น whole food หรือ real food นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็น DASH diet Mediterranean diet หรือปัจจุบันก็จะมีสยาม diet ซึ่งก็จะเป็น plant based diet นะคะดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารแบบนี้นะคะก็จะดีต่อทั้งสุขภาพหัวใจสุขภาพโดยรวมแล้วก็ดีกับโรคของเรานะคะก็ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ From Okinawa to Loma Linda, the world's longest living people share a remarkable secret. A whole food, plant-based diet, rich in beans, vegetables, and grains. Catalyst is an international social enterprise working to protect our planet through plant-based diet culture, catalyzing and cultivating change through education, capacity building, and engagement. One health, one welfare, one planet. Building understanding and empathy in people's hearts. This is food for a healthier future, for people and the planet. Let the good seed manifest in their soul. Each flower blooms at a different time, but we are confident that one day, they will all bloom in this beautiful garden of compassion. ขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติท่านถัดไป ดร.ในขอบคุณอาจารย์ฝนมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าได้รับความรู้ทั้งด้านกลไกการเกิดความปลอดภัยของอาหารในประเทศไทยแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากไกด์ไลน์ที่ชัดเจนแล้วก็ไปปฏิบัติได้จริงนะคะฟังอาจารย์ฝนแล้วทีนี้เวลาจะไปซื้ออาหารก็อาจจะต้องไปส่องดูว่ามี E250 ด้วยหรือเปล่านะคะมันยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าไม่ได้เขียนในใจแต่ต้องไปจำตัวเลข E250 อย่างนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเรามาเข้ามาที่คำถามสำหรับอาจารย์ฝนกันนะคะค่ะ
ผลเป็นอย่างมากนะคะฟังดูแล้วอะค่ะถ้าเราเองไม่ได้เน้นการกิน whole food plant based อะค่ะดูเหมือนกลุ่มวันคาสิโนเจนนะคะจะอยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปแอลกอฮอล์แต่ว่าอย่างที่อาจารย์พยายามบอกไว้ชัดเจนค่ะว่าแนวทางสำคัญที่จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ก็คือการไปปรับวิถีชีวิตในด้านอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายหรือแม้แต่การควบคุมน้ำหนักตัวเพราะว่าถ้าน้ำหนักมากก็เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งอยู่แล้วด้วยนะคะทีนี้ค่ะขออนุญาตสอบถามอาจารย์นะคะความเสี่ยงจากกรุ๊ปวันคาสิโนเจนเนี้ยค่ะอาจารย์ขึ้นอยู่กับระยะเวลาหรือปริมาณสะสมมากกว่ากันแล้วก็โดยทั่วไปค่ะต้องบริโภคนานแค่ไหนมันถึงจะเห็นผลของความเสี่ยงที่ว่าค่ะอาจารย์ค่ะผลเปิดกล้องไม่ได้เนาะแต่เปิดเสียงได้ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะค่ะทางทีมได้เปิดไมโครโฟนให้อาจารย์เรียบร้อยไหมคะอาจารย์ต้องเป็นคนเปิดไมโครโฟนนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์ช่วยพิมพ์เข้ามาในช่องแชทนะคะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาตอบคำถามนี้ให้หลังจากนี้อีกทีหนึ่งนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์ฝนมากค่ะขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติท่านถัดไปนายแพทย์กฤษดาหานบรรเจิดผู้อำนวยการกองโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในเรื่อง SAW Reduction as a National NCD Strategy Health Systems Food Policy and Population Level Impactจะได้ไม่เสียเวลานะครับเราเลยเวลามาแป๊บหนึ่งแล้วเนาะก็เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยผมเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องลดบริโภคเกลือและโซเดียมนะครับที่เป็นยุทธศาสตร์ชาตินะครับในการจัดการที่กรมควบคุมโรคเนี่ยเป็นโฟกัสพอยต์ของการพัฒนายุทธศาสตร์การลดบริโภคเกลือและโซเดียมนะครับใน10 ปีที่ผ่านมาคือปีถึงปี 2518นะครับก็คือ10 ปีละเป็นปีนี้เป็นปีสุดท้ายของแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับเราคงทราบดีนะครับว่าเรามีใน global target นะครับสถานการณ์โรคประเทศไทยนะครับในด้านการลดการโรคไม่ติดต่อระดับโลกนะครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเผื่อท่านที่ยังไม่ได้เคยเห็นมาก่อนนะครับก็เรามีเรื่องของผลลัพธ์ของการที่จะลดความน่าจะเป็นก่อนการpremature death นะครับจากโรค4 โรคหลักของโรค NCD นะครับเรามีตัวชี้วัดเรื่องปริมาณแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะครับเรื่องของ physical inactivity นะครับเรื่องของการบริโภคเกลือโซเดียมซึ่งเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับเรามีเรื่องของความชุกการบริโภคยาสูบนะเรามีเรื่องของความชุกของความดันโลหิตสูงในประเทศไทยนะครับรวมถึงความชุกของโรคน้ำตาลในเลือดสูงโรคเบาหวานนะครับโรคอ้วนครับเมื่อกี้อาจารย์วพินพรอาจารย์ฝนได้พูดเรื่องโรคอ้วนไปเยอะพอสมควรเนาะส่วนเรื่องข้อ8ข้อ9เป็นเรื่องของhealthcare response นะครับคือประชาชนได้รับยาและได้รับคำปรึกษาในเรื่องการป้องกันโรคหัวใจเฉียบพลันมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามียาและเทคโนโลยีเพียงพอหรือเปล่าผมคงไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับแต่ให้ไฮไลท์ดูที่ข้อ4นะครับว่าเรามีเรื่องของค่าเฉลี่ยบริโภคเกลือและโซเดียมของประเทศไทยเนี่ยที่มีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายอยู่นะครับเพราะเรามีการสำรวจครั้งแรกในช่วงปี 2551ก็คือเรามีการบริโภคเกลือและโซเดียมระดับประเทศเนี่ยอยู่ 4,352 มิลลิกรัมต่อวันนะครับแล้วเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าสไลด์ต่อได้เลยครับก็จะลดการบริโภคโซเดียมเนี่ยให้ได้อย่างน้อย30%นะครับ
เท่าตัวเลข4352เนี่ยมาตั้งเป็นเกณฑ์นะครับลด30%เนี่ยให้ได้ภายในปี68ก็คือปีเนี้ยปีนี้ปี69แล้วด้วยเนาะก็คือปีที่แล้วนะครับเราต้องมีเป้าที่จะต้องลดการบริโภคเกลือระดับโซเดียมหรือโซเดียมคอนซัมชันของประเทศไทยนะครับซึ่งได้จากการสำรวจเนี่ยที่3,046นะครับแต่ผลการสำรวจเมื่อปีที่แล้วเราพบว่าโซเดียมคอนซัมชันของประเทศไทยนะครับของประเทศนะครับอยู่ที่3,650มิลลิกรัมต่อวันนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ4-5 ปีที่แล้วเนาะก็คือผลครั้งที่6ของการสำรวจประชากรประเทศไทยนะครับประชากรไทยโดยการตรวจร่างกายเนี่ยก็มีค่าที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับตามตัวเลขที่ไฮไลท์นะครับแล้วก็ถ้ามาดูในภาคประเทศภาพรวมของภาคเนี่ยนะครับเราก็พบว่าภาคเหนือปีนี้มาแรงนะครับมาแรงกว่าภาคอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในสไลด์ต่อไปนะครับแต่ที่ไฮไลท์ที่มากที่สุดคือคนกลุ่มที่รับประทานบริโภคเกลือและโซเดียมเนี่ยกับเป็นกลุ่มอายุไม่มากนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังนะครับองค์การอนามัยโลกให้ข้อแนะนำกับประเทศไทยเนี่ยว่าไม่ควรจริงๆให้ข้อแนะนำกับทั่วโลกนะครับว่าเราไม่ควรกินบริโภคเกลือและโซเดียมเนี่ยน้อยกว่าให้น้อยกว่า 2,000ไม่ควรเกินนี้นะครับต่อโซเดียมนะครับเท่ากับ1ช้อนชาช้อนเกลือแกงนี่แหละเกลือแกงเนี่ยนะครับช้อนชาเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากทำไมเราต้องมาสนใจเรื่องของการบริโภคเกลือและโซเดียมสไลด์ต่อเลยครับเรามาดูค่าเฉลี่ยของการบริโภคโซเดียมต่อวันตามภูมิภาคนะครับที่ผมบอกว่าข้างซ้ายนี่เป็นภาพของการสำรวจครั้งที่6นะและข้างขวาเนี่ยเป็นภาพของการสำรวจครั้งที่7นะครับภาคเหนือเนี่ยมาแรงมากขึ้นนะครับแล้วเพิ่มจาก3,562นะเป็น3,727นะครับเราคงทราบดีแหละว่าแต่ภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะการรับประทานอาหารที่แตกต่างกันเนาะภาคใต้ทุกคนคงไม่ปฏิเสธนะว่าเขามีรับอาหารของเขาอาหารค่อนข้างเค็มนะแต่ว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยในอดีตเนี่ยก็ถึงแม้ภาคใต้จะมีการรับประทานอาหารเค็มนะแต่ก็มีการกินร่วมกับผักนะครับมีการแหนมผักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าบางทีภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยในอดีตเนี่ยที่เราละเลยไปนะเพราะว่าเรามีความการพัฒนาของโลกนะ globalization แล้วก็ไปเรียนแบบการกินของนานาชาติมากขึ้นเนาะมันก็อาจจะทำให้เราสูญเสียข้อดีของภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราในบางเรื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามจะทำหลายภาคส่วนนะครับแบบที่เราจะทำเรื่องของอาหารไทยที่จะช่วยลดการบริโภคลดโซเดียมได้นะครับประเทศกรุงเทพมหานครก็คงเป็นค่อนข้างเกือบเป็นแชมป์อยู่ตลอดเวลาเนอะเพราะว่ากรุงเทพมีความหลากหลายของอาหารมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทั้งหมดเนี่ยมันเกินหมดนะครับก็คงต้องช่วยกันรณรงค์นะครับเพื่อให้คนไทยรับประทานเกลือและโซเดียมต่อวันให้ได้ตามเป้าให้ได้มากขึ้นนะครับก็รบกวนสไลด์ต่อเลยครับคราวนี้กรมควบคุมโรคเนี่ยโดยกองโรคไม่ติดต่อนะครับก็มีการใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า salt meter นะครับทำการสำรวจอาหารนะครับปริมาณโซเดียมในอาหารนะครับจากพื้นที่ต่างๆนะครับมาเป็นเวลาหนึ่งนะก็คือตั้งแต่ปี2564 2568เนี่ยเราสามารถสำรวจเนี่ยได้ครบทั้ง77จังหวัดนะครับก็พบว่าอาหารที่มีความเสี่ยงในแต่ละปีเนี่ยนะครับก็มีความใกล้เคียงกันนะครับอาหารคอมมอนที่ประเทศไทยกินก็คือส้มตำนะครับอาหารที่เป็นแกงก๋วยเตี๋ยวน้ำดำนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บเนี่ยนะครับหรืออะไรที่เป็นน้ำดำเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงของการที่มีโซเดียมเยอะในอาหารนะครับที่สำคัญน้ำพริกทั้งหลายเนี่ยที่เป็นอาหารไทยเนี่ยนะครับก็พบว่ามีความเสี่ยงในการมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูงนะครับคือถ้าเรากินน้ำพริกร่วมกับผักที่เขาให้มาจำปริมาณเยอะๆเนี่ยก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้แต่ว่าบางคนก็ยังกินน้ำพริกแบบค่อนข้างเยอะเนาะเทียบกับปริมาณผักที่ให้มานะครับอาหารพวกนี้นะครับที่อยู่ในลิสต์ทั้งหมดเนี่ยของ4 ปี4-5 ครั้งเนี่ยนะครับก็อยู่คล้ายๆกันนะครับส้มตำก๋วยจั๊บนะน้ำพริกแกงไม่มีกะทิใส่เครื่องแกงก๋วยเตี๋ยวนะซึ่งเป็นอาหารคอมมอนทั้งนั้นนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่ผมชื่นชมสสเสมอเลยว่าออกแคมเปญหนึ่งซึ่ง
ทำได้ง่ายและก็จะช่วยลดการบริโภคเกลือโซเดียมได้คือลดซดนะครับปีไหนไม่รู้อาจจะเป็นปีที่แล้วนะครับที่มีแคมเปญของสสเรื่องลดซดนะครับลดโซเดียมนะครับลดโลกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับต่อเลยครับทำไมเราถึงต้องสนใจเรื่องการลดบริโภคโซเดียมนะครับเราพบสาเหตุชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าการบริโภคโซเดียมเนี่ยเป็นสาเหตุที่เกิดโรคความดันโลหิตสูงนะครับจริงๆผมมีเปเปอร์หนึ่งด้วยซ้ำนะที่แต่ว่าผมไม่ได้เอามานะครับก็เราทำเปเปอร์ไม่ใช่เราฮะก็คือทางทีมวิชาการนะครับโดยอาจารย์ก็ได้ทำงานวิจัยนะครับเพื่อจะเป็นแบ็กอัพข้อมูลสำหรับภาษีเกลือที่เราจะผลักดันต่อไปนะครับเราพบว่าถ้าเราลดการบริโภคเกลือและโซเดียมเนี่ยเราสามารถลดผู้ป่วยความดันโลหิตสูงได้แล้วก็เป็นผลตอบแทนมาเป็นเงินได้ปริมาณมากพอสมควรนะครับในทางเดียวกันนะครับถ้าเรามีการบริโภคเกลือและโซเดียมมากๆเนี่ยแล้วเปิดให้เป็นสาเหตุให้มันเกิดผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงมากขึ้นเนี่ยนะครับเนื่องจากไตทำงานหนักเพื่อจะปรับระดับโซเดียมนะครับเพื่อไตทำงานหนักไม่สามารถขับโซเดียมได้มีการสะสมน้ำมากขึ้นนะครับเลือดก็วิ่งมากขึ้นในหลอดเลือดนะครับก็ทำให้เลือดถีบตัวมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงเนี่ยต่อไปเนี่ยก็เกิดปัญหาที่จะเกิดเขาเรียกว่าทรมาต่อเรื่องหลอดเลือดหัวใจนะครับในหลายๆส่วนได้นะครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับรวมถึงโรคเบาหวานเองเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคไตซึ่งเป็น burden of disease ที่เราต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วเป็นงบประมาณที่เราต้องเสียไปแต่ละปีนะครับปีนี้ก็กปตชเองก็รายงานว่าเกินกว่า17,000กว่าล้านแล้วนะครับต่อเลยครับผมขออนุญาตเล่ายุทธศาสตร์ลดการบริโภคเกลือและโซเดียมที่ทางกรมควบคุมโรคเป็นโฟกัสพอยต์แล้วก็ชักชวนนะครับร่วมมือกันหลายภาคส่วนนะครับที่จะดำเนินการเรื่องนี้นะครับที่เราเรียกว่า SALT นะครับจำง่ายๆยุทธศาสตร์ลดการบริโภคเกลือและโซเดียมเนี่ยเรามีตัวย่อเรื่องว่าเป็นเกลือนะครับก็คือ stakeholder นะครับเรื่องของการที่มีการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมมือกันทำงานนะครับซึ่งในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะมี focal point แตกต่างกันไปเรื่อง stakeholder network เนี่ยกลุ่มควบคุมโรคโดยกองโรคไม่ต่อเนี่ยก็จะเป็นเลขาหลักนะครับที่จะรวบรวม stakeholder ต่างๆที่จะมาร่วมกันทำงานนะครับเรื่องของ awareness คือเรื่องของยุทธศาสตร์การเพิ่มความรู้ความเข้าใจความตระหนักรู้ของประชาชนนะครับหรือที่เราเรียกภาษาใหม่เรียกว่า health literacy นะครับก็เราก็พยายามจะเพิ่มความรู้ให้กับตัวประชาชนนะครับรวมถึงผู้ประกอบการนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือชุมชนนะครับในพื้นที่เนี่ยให้เขารู้ด้วยว่าการที่เขามีการบริโภคเกลือและโซเดียมเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรกับเขาแล้วก็เกิดอะไรโรคต่างๆในที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีเรื่อง awareness ทั้งนั้นเนี่ยเครือข่ายลดเค็มนะครับโดยอาจารย์สุรศักดิ์นะครับก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะครับมีการดำเนินการในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่อต่างๆครับรวมถึงการใช้เกมมาช่วยในการสร้าง awareness ได้จริงๆไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่เครือข่ายลดเค็มนะครับก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่ก็ช่วยกันทำงานนะครับไม่ว่าเป็นภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมโรคกรมอนามัยนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็ช่วยกันสร้าง awareness ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับประชาชนอสมนะครับรวมถึงผู้ประกอบการอย่างที่ผมนำเรียนแล้วเนาะอันที่สำคัญที่เราคิดว่าสำคัญมากพอสมควรในเรื่องของการใช้กฎหมายแล้วก็การจัดการเรื่อง environment reform นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการที่เราพยายามจะให้ภาคอุตสาหกรรมปรับสูตรอาหารนะครับจะทำไงให้เขามีการปรับสูตรอาหารให้มีอาหารอร่อยได้เหมือนเดิมแต่ว่ามีคอนเทนต์ปริมาณเกลือโซเดียมน้อยลงนะครับโดยปีที่ผ่านมาในเอง WHO ก็ได้propose การใช้โพแทสเซียมคลอไรด์มาเป็น alternative นะครับซึ่งจริงๆผมว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีเรื่อง alternative แทนเกลือเนี่ยมากขึ้นนะครับสมาคมที่เกี่ยวข้องหลายสมาคมไม่ว่าเป็น NCD และ IAN สมาคมเบาหวานสมาคมผู้ประกอบสมาคมนักกำหนดอาหารเนี่ยก็พยายามจะสร้างไทยสยามไดเอทนะครับเพื่อจะบอกว่าเราสามารถจะใช้พืชผักของเมืองไทยเนี่ยที่จะให้ปริมาณสารทดแทนเกลือโซเดียมได้แล้วก็ให้ลดเค็มที่ทำให้อาหารอร่อยได้เหมือนเดิมนะครับตัวทีที่4เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนว่าตะกี้ว่าเรามีการสำรวจป
ปริมาณเกลือโซเดียมในอาหารเนี่ยจริงๆเราก็ใช้เทคโนโลยีที่ที่พัฒนาโดยประเทศไทยเนาะจริงๆต้องนำเรียนว่าทางมหิดลเนี่ยก็ได้ทำซอลมิเตอร์นะครับถ้าใครเคยเห็นท่านอาจารย์เชนเนาะแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะท่านก็เป็นหัวหอกหลักครับที่ทำเรื่องของซอลมิเตอร์ในการจัดการเรื่องนี้นะครับเราก็พยายามจะสร้างเทคโนโลยีต่างๆในประเทศไทยนะครับเพื่อจะสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือที่ใช้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ใช้เป็นในการสร้าง awareness ให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นซอลมิเตอร์ก็มีการเอ่อมีการพัฒนารูปแบบให้มันเล็กลงถูกลงนะครับแล้วก็มีการพยายามกระจายการใช้ซอลมิเตอร์ไปในทุกภูมิภาคของประเทศไทยทั้งในกลุ่มกล่องโลเมต่อเองก็เป็นซัพพลายเออร์นะครับก็คล้ายๆเราซื้อแล้วก็ให้ซื้อทางมหิดลนะครับแล้วก็ซัพพลายให้กับบุคลากรสาธารณสุขนะครับในพื้นที่ต่างๆตามที่เรามีบัดเจ็ตมานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงสุขเองก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับก็มีการจัดซื้อซอลมิเตอร์นะครับได้กระจายไปมากขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เรามีเครื่องมือที่ใช้ในการดูแลประชาชนนะครับในการดูว่าอาหารที่อยู่ในท้องถิ่นเขามีอาหารอะไรที่เค็มมากไหมแล้วถ้าเค็มมากไหมเนี่ยแล้วนักกำหนดอาหารที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะสามารถไปช่วยเขาปรับสูตรยังไงให้เค็มได้น้อยลงนะครับแต่ยังอร่อยเท่าเดิมนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเรากำลังต่อสู้กับกิเลสของมนุษย์นะท่านดีท่านหนึ่งของกรมควบคุมโรคได้เคยบอกว่าเรากำลังต่อสู้กับกิเลสของมนุษย์นะในการให้เขากินดีอยู่ดีกินอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้เขามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราก็ต้องโพสอาหารที่อร่อยด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าเค็มน้อยก็ต้องอร่อยได้ด้วยนะครับสุดท้ายตัว S ก็คือเรื่องของ surveillance นะครับเรามีการทำตั้งแต่ในอดีตเนี่ยที่ทางกองโรคไม่ต่อทำเรื่องของ BRFSS นะครับเรื่องของตัว behavior ต่างๆนะครับรวมซึ่งจะรวมถึงการ surveillance behavioral risk factor นะซึ่งรวมถึงการรับประทานอาหารบริโภคเกลือและโซเดียมด้วยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตัวนี้เราก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับเนื่องจากเรามี National Health Exam Survey นะครับซึ่งดำเนินการมาเป็นการต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่7แล้วนะครับก็คงจะเป็นตัว surveillance หลักนะครับแต่เราพยายามจะใช้ระบบ surveillance ในพื้นที่นะครับเพื่อจะให้ในแต่ละพื้นที่ชุมชนเนี่ยเขาลองดูด้วยว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยมีมีความเสี่ยงของอาหารเนี่ยนะครับหรือ unhealthy foods เนี่ยแบบไหนบ้างโดยเฉพาะอาหารที่มีรสชาติเค็มเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่กรมควบคุมโรคเป็น focal point รวบรวมทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับขออนุญาตไม่ได้กล่าวถึงstakeholder นะพอดีในสไลด์ไม่ได้เตรียมไว้ว่ามันเยอะมากครับเยอะพอๆกับเอกสารที่อยู่ตรงนี้นะครับต่อเลยครับคราวนี้ในมุมของการจัดการเรื่องการลดการบริโภคเกลือและโซเดียมในประเทศไทยเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับในระดับนโยบายนะครับกรมควบคุมโรคในฐานะกองที่เกี่ยวข้องนะครับทางวิชาการที่เกี่ยวข้องเราก็พยายามจะเป็น policy advocator นะครับนำนโยบายไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขามีเป็นผู้กำหนดนโยบาย ซึ่งจริงๆในยุคของรัฐบาลชุดที่แล้วท่านสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็จะเริ่มจากเรื่องของการลดคาร์บนะต่อมาเขาจะเตรียมพร้อมที่จะทำเรื่องของการลดเค็มนะครับที่เราได้ไปคุยละท่านได้ออกมาเป็นแคมเปญบางอันละแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นฟูลแคมเปญนะก็พอดีก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลก่อนนะครับแล้วก็มีพยายามเสนอแนวทางต่างๆนะครับว่าในนโยบายว่าเราจะดำเนินจัดการแนวทางจัดการลดการบริโภคเกลือและโซเดียมอย่างไรนะครับโดยผ่านกำหนดแนวทางทางคลินิกเช่นกองโรคไม่ต่อเนี่ยดูเรื่องของ NCD Service Plan นะแล้วก็กำหนดแนวทางดูแลผู้ป่วยความดันโลหิตสูงโรคไตนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ NCD Service Plan อื่นๆที่จะช่วยกันจำกัดปริมาณโซเดียมนะครับเราบูรณาการการดำเนินงานการลดบริโภคเกลือและโซเดียมในระดับนโยบายลงถึงระดับปฐมภูมินะครับลงระดับที่รพสตนะครับอสมหลายท่านใช้ซอลมิเตอร์เก่งมากนะครับแล้วก็ใช้มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับผมมีโอกาสได้ไปงานประกวดนะของอสมที่ดีเด่นนะก็พบว่าอสมที่หลายท่านเนี่ยสามารถใช้เครื่องซอลมิเตอร์ในการสร้าง awareness ให้กับประชาชนแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับก็คือประชาชนก็เห็นว่าเขา
เขากินเค็มมากไปแล้วก็เขาสามารถลดการบริโภคเกลือและโซเดียมได้แต่นั่นก็เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับอาจจะเป็นมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับแต่ก็ได้เป็นจุดที่ดีที่อสมซึ่งเป็นหัวใจหลักของ Primary Health Care ของเราเนี่ยจะช่วยในการดำเนินงานเรื่องการลดการบริโภคเกลือและโซเดียมในระดับปฐมภูมิได้นะครับเรามีการสนับสนุนการจัดอาการอาหารในสถานพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลลดเค็มโรงพยาบาลอาหารสุขภาพเรื่องนี้ดำเนินการมาเป็น10 ปีนะครับนานแล้วนะครับแล้วก็จะดำเนินการต่อเนื่องในบางภูมิภาคเช่นจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับก็นโยบายเรื่องการจัดการอาหารพวกนี้ก็ค่อนข้างได้ผลดีมากนะครับแต่ก็ยังเหมือนกับทั่วไปนะครับเรายังไม่สามารถกระจาย best practice ของที่แต่ละที่เนี่ยไปยังทุกที่ได้เนื่องจากบริบทที่แตกต่างกันแต่ก็แสดงเห็นว่าในพื้นที่ต่างๆของเราเนี่ยสามารถมีมีมีบางสถานที่มีบางแอเรียเนี่ยเขาสามารถดำเนินการลดการพวกเกลือและโซเดียมได้ดีพอสมควรนะครับในระดับสถานบริการสุขภาพเนี่ยเรามีต้นแบบในการจัดการอาหารให้ผู้ป่วยนะครับเพื่อให้มีโซเดียมต่ำมีการลดการใช้เครื่องปรุงลดเค็มในโรงอาหารนะครับมีการคัดกรองประเมินความเสี่ยงนะครับซึ่งสปสชให้เรื่องบริการคัดกรองประเมินความเสี่ยงเนี่ยเป็นการประเมินความเสี่ยงคัดกรองเบาหวานความดันเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิของคนไทยทั้งประเทศนะครับทั่วประเทศไทยนะครับทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีการวัดความดันคำถามคือมีท่านใดยังไม่ทราบไหมว่าความดันปีนี้ของเราเป็นเท่าไหร่ถ้ายังไม่ทราบท่านก็ควรจะได้ไปวัดความดันนะเพราะการที่เราลดบริโภคเกรดเพื่อลดการบริโภคเค็มเนี่ยเพียงแค่3 สัปดาห์เนี่ยก็เราสามารถวัดตัวความดันโลหิตเนี่ยให้เห็นผลได้เพราะมันต่ำลงนะครับเรามีการให้คำปรึกษาด้านโภชนาการเข้มข้นมากขึ้นนะครับเราทำงานร่วมกับสมาคมนักกำหนดอาหารนะสมาคมโภชนาการนะครับหลายแห่งนะครับที่จะดำเนินการเรื่องของจัดการให้ความรู้กับนักกำหนดอาหารแล้วก็ให้นักกำหนดอาหารไปให้ความรู้กับประชาชนนะครับที่มารับบริการในสถานบริการสุขภาพนะครับต่อเลยครับในระดับบุคลากรนะครับก็หลายภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะถ้าเราไปดูตามวาระต่างๆของวันนะครับไม่ว่าเป็นวันความดันโลหิตสูงวันไตโรคเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้สื่อสารเรื่องการความเชื่อมโยงของอาหารที่มีโซเดียมสูงกับเรื่องความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคไตให้ประชาชนรับทราบนะครับแล้วก็มีคำแนะนำเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับให้ทำยังไงให้เราสามารถลดการบริโภคเกลือและโซเดียมได้อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นะครับว่านโยบายบางเรื่องเนี่ยง่ายๆเช่นแคมเปญของสสเนี่ยลดซดเรากินกล้วยจั๊บนะที่ผมบอกว่าเป็นอาหารที่มันมีความเสี่ยงต่อการมีโซเดียมสูงเนี่ยเรายังกินได้อร่อยถ้าเราลดการซดน้ำลงนะครับให้น้อยลงที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ด้วยตัวเราเองนะครับส่วนในระดับประเทศเนี่ยตอนนี้เราพยายามผลักดันเรื่องภาษีความเค็มนะครับผมเข้าใจว่าก็จะอยู่ในไพป์ไลน์ที่กรมสรรพากรกำลังดำเนินการอยู่นะครับก็คงจะมีการดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตอันใกล้นะครับในระดับชุมชนระบบสุขภาพปฐมภูมิเรามีการเชิงลุกทำงานเชิงลุกในชุมชนแล้วเรามีการให้ความรู้อสมแล้วไม่ว่าจะผ่านโดยกระบวนการของกองแล้วไม่ต่อเอง หรือผ่านโดยกระบวนการของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพที่เป็นผู้ให้ความรู้หลักของอสมแล้วก็ตามเนี่ยเราก็มีการดำเนินการเรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็เป็นรูทีนสม่ำเสมอนะครับเรามีการเฝ้าระวังและจัดเก็บข้อมูลนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าตอนนี้เรามีซอฟต์แวร์ที่ผลิตในประเทศนะเราหวังว่าราคาของซอฟต์แวร์ในเวอร์ชันต่อๆไปเนี่ยจะมีราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นแล้วเราสามารถกระจายซอฟต์แวร์ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยให้ไปเป็นเครื่องมือกับทุกภาคส่วนได้รวมถึงก็อยากจะ advocate ทางคนชั้นกลางเนาะที่สามารถจะจ่ายตัวเองได้เนี่ยนะครับก็ท่านก็สามารถจะหาซื้อซอฟต์มิเตอร์นะครับที่จะมาดูแลคนในครอบครัวของท่านได้นะครับว่าแม่บ้านที่บ้านท่านหรือว่าบ้านที่บ้านท่านเนี่ยทำอาหารเค็มเกินไปหรือเปล่านะครับก็ช่วยเตือนเพื่อจะลดความเสี่ยงการเกิดความดันโลหิตสูงจากการที่เรากินเค็มมากเกินไปได้ต่อเลยครับจริงๆเรามีครูกรนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการกับสมาคมนักกำหนดอาหารในการพัฒนาครูกรนะครับครูกรก็จะมีการพัฒนาสูตรอาหารลดเค็มสำหรับอาหารท้องถิ่น
ในแต่ละจังหวัดครูกรมีทุกจังหวัดนะครับเราก็จะเลือกว่าอาหารในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างที่เป็นอาหารเด่นนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอุบลอีกทีแล้วกันนะอุบลเนี่ยก็มีการดำเนินงานเรื่องการลดโซเดียมในก๋วยจั๊บนะครับซึ่งลงไปถึงภาคเอกชนนะครับก็จะมีการใช้ยีสต์แล้วก็มีการใช้กระบวนการอื่นๆนะครับที่จะมาทดแทนการใช้โซเดียมนะครับพอมีครูกรในแต่ละจังหวัดเนี่ยครูขอซึ่งเป็นนักกำหนดอาหารที่อยู่ในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเราก็มีการพัฒนาดำเนินการพัฒนาความให้ความรู้กับนักกำหนดอาหารนะครับที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้เขาเป็นให้เขาเป็นตัวช่วยบุคลากรทางสุขที่จะช่วยเรานะครับในการดูเรื่องอาหารที่อยู่ในท้องถิ่นให้ได้นะครับแล้วมุ่งหวังหน้าท้องถิ่นเขามีความ awareness นะครับผู้นำท้องถิ่นเนี่ยมีความตื่นตัวตระหนักรู้เนี่ยก็จะสามารถทำให้อาหารในท้องถิ่นเนี่ยมีความเค็มลดลงนะครับประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นก็จะสามารถได้รับประทานอาหารที่ดีขึ้นนะครับเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพน้อยลงนะครับจะเห็นว่าเราดำเนินการเรื่องนี้มาตั้งแต่ครูกรนี่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือปี65-66นะครับครูขอเนี่ยก็เริ่มขยายในช่วงปี67-68ต่อเนื่องกันมานะครับแล้วก็คงดำเนินการเรื่องนี้ต่อเนื่องกันไปรวมถึงก็มีการให้รางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์เค็มน้อยดีติดกับร้านอาหารเนาะแล้วก็มีการพัฒนาครูขอนะครับที่เขาจะให้เขาปรับสูตรอาหารต่างๆนะครับแล้วก็มีการแจกจ่ายสูตรอาหารจริงๆมีหนังสือที่เราทำสวยงามนะครับร่วมกับทางกองและร่วมกับกองร่วมต่อทำร่วมกับสมาคมนักกำหนดอาหารเนี่ยก็ได้ทำหนังสือออกมานะครับแต่คงไม่ได้จำนวนมากนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นกันกว้างขวางเนื่องจากเรามีบัดเจ็ตจำกัดงบประมาณจำกัดนะครับต่อเลยครับอย่างที่นำเรียนนะครับเรามีครูกรประจำจังหวัดนะเพราะทั้งหมด78คนนะครับแล้วก็มีครูขอในแต่ละพื้นที่นะเราอยากให้ครูขอมาอยู่ในตามอำเภอต่างๆเลยนะครับแล้วก็มีจำนวนครูขอเนี่ยนะทั้งสิ้นทั้งหมด668ใน530อำเภอนะครับในกรณีเนี้ยเป็นกรณีที่เรามีเครือข่ายสนับสนุนการดำเนินงานนะครับแล้วก็มีอำเภอที่ดำเนินการปรับสูตรอาหารนะครับจริงๆเราหวังทุกอำเภอสามารถจะดำเนินการสูตรอาหารได้นะครับหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยในแต่ละอำเภอเนี่ยสามารถจะมีร้านอาหารที่เขาสร้างเค็มน้อยเมนูเค็มน้อยอร่อยดีเป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้นะครับหนังสือที่ผมว่านี่คือเมนูอาหารท้องถิ่นลดโซเดียม77จังหวัดอย่างที่โชว์ในภาพเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็มีการผลักดันแล้วก็จะมีการผลักดันร่วมกับสมาคมนักกำหนดอาหารนะครับเพื่อให้นักกำหนดอาหารนะซึ่งถือเป็น health professional ชุดหนึ่งของเรานะครับที่จะดำเนินการช่วยกันลดการบริโภคเกลือและโซเดียมในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับต่อเลยครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการจริงๆอันนี้เป็นรูปของซอลมิเตอร์โบราณเนาะตอนนี้ซอลมิเตอร์ใหม่ก็จะดูสวยงามกว่านี้นะเพียวกว่านี้นะครับแล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าอ่าเขาก็จะมีเรื่องของความเค็มนะครับตั้งแต่เค็มน้อยเริ่มเค็มนะครับจนถึงเค็มมากนะครับก็เป็นตัวเลขที่เราเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าในผลการดำเนินงานเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขของสูตรอาหารเนี่ยเราก็พบว่าเราสามารถผลิตสูตรอาหารได้ถึง474สูตรนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คงเป็นแค่เขาเรียกว่า output บางส่วนเท่านั้นยังไม่ถึง outcome นะเราก็หวังว่าอ่าสูตรอาหารที่ถูกปรับเนี่ยนะครับในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีผู้บริโภคนะครับก็คือประชาชนเนี่ยบริโภคแล้วก็สามารถลดเค็มได้จากการอาหารที่เราปรับสูตรไปแล้วนะครับแล้วก็สามารถลดความดันเขาได้ในอนาคตนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่10กันยายน68นะครับต่อเลยครับ ถ้ามาดูข้อมูลที่มีการบันทึกจากแบบอาหารแบบบันทึกที่ร้านอาหารที่ปรับสูตรตามคาเนตมานะครับพบว่าในตารางเนี่ยพบว่าอาหารประเภทที่ลดได้เยอะเนี่ยก็คงจะอยู่ประมาณแถวละอาหารต้มยำนะครับผัดนะครับเรื่องแกงกะทิแกงไม่มีกะทินะครับส่วนพอส้มตำเนี่ยเรายังไม่สามารถลดได้มากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าของเดิมมันสูงอยู่นะเราก็พยายามจะลดให้ได้อยู่นะครับให้ได้มากนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยเราก็สามารถลดได้โดยรวมๆเนี่ยประมาณ50%นะครับต่อเลยครับที่ผมนำเรียนนะครับเราดำเนินการเรื่องนี้มา
เป็นเวลาพอสมควรนะจริงๆก่อนปี66เราก็ทำนะแต่ทำเรื่องอื่นนะแล้วก็เราก็มีการสำรวจเรื่องอาหารเค็มเนี่ยอยู่มาเป็นพื้นที่จังหวัดนะครับแต่ช่วงเร่งมากๆก็ช่วงจะครบ10 ปีของยุทธศาสตร์โลกลดปริมาณพวกเกลือและโซเดียมนะครับใน3 ปีสุดท้ายเนี่ยเราก็เร่งพอสมควรนะครับเพื่อให้ได้ครบ77 จังหวัดนะครับมีการกำหนดคูกอในปี66มีการขยายเครือข่ายคูขอในปี67และ68นะครับแล้วก็มีการปรับสูตรนะครับเราอยากจะผลักดันให้อาหารที่มีการปรับสูตรเนี่ยเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารโอท็อปนะครับเพื่อจะให้สามารถมีการขายแล้วก็เกิดเป็นคอมเมอร์เชียลเกิดมีจำนวนของผู้บริโภคที่ได้รับอาหารที่มีการปรับสูตรแล้วเนี่ยจริงจังมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามจะสร้างร้านอาหารที่มีการปรับสูตรลดโซเดียมให้มีออปชันของเมนูอาหารที่ลดโซเดียมแล้วอย่างน้อย2 เมนูนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำร่วมกันตามโครงการนะครับก็คือมีการปรับสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับก็ตามสูตรที่เราเป็นยุทธศาสตร์ของการลดบริโภคยุทธศาสตร์ของแผน NCD ชาติก็คือปรับ Ecosystem นะครับไม่ว่าจะเป็น Ecosystem ในโรงเรียน Ecosystem ในโรงพยาบาลหรือในสถานที่ทำงานนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถ้าเราสามารถปรับในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีภาษีความเค็มนะเราก็สามารถจะปรับ Ecosystem ในระดับประเทศได้นะครับเราก็จะมีอาหารที่มีความเค็มลดลงนะครับเนื่องจากพอเค็มมากเนี่ยภาษีก็จะเพิ่มขึ้นผู้ประกอบการก็จะมีการปรับสูตรอาหารเพื่อจะทำให้อาหารเรามีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่ต้องระวังตอนนี้ก็คืออาหารนำเข้านะจากประเทศต่างๆนะครับต่อเลยครับถามว่าเราจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับก็คงเป็นสไลด์นี้แหละครับว่าเราพยายามจะดูว่านอกจากโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งมีความเฟื่อนเนาะที่มันใช้แทนโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเราจะมีการใช้แบบไหนได้บ้างนะครับจะมีการอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการงานวิจัยต่างๆนะครับแล้วก็มีการขยายผลเราอยากจะขยายผลการปรับสูตรอาหารให้มากยิ่งขึ้นเราอยากจะตีตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ลดโซเดียมให้ดีขึ้นแล้วก็ครอบคลุมไปถึงโครงการ OTOP อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็โครงการชุมชนลดเค็มเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าชุมชนเป็นอีโคซิสเต็มที่ใหญ่รองมาจากอีโคซิสเต็มระดับครอบครัวนะครับนะจะทำไงให้เขาชุมชนลดเค็มให้ได้มากขึ้นนะครับเพื่อมันจะมีการสื่อสารความรอบรู้ให้กับประชาชนมากขึ้นเรามีการทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมหลายพื้นที่นะครับที่จะปรับสูตรอาหารนะแล้วก็มีการส่งเสริมเขานะครับจริงๆก็มีภาคอุตสาหกรรมที่เขาทำปรับสูตรอาหารได้หลายที่แต่ผมไม่ได้เอามานำมาโชว์ให้นะครับเราก็ในอนาคตอันใกล้อย่างที่ผมนำเรียนเนาะจะมีมาตรการภาคอุตสาหกรรมต่างๆเช่นซอลแท็กนะครับเรื่องของสิ่งที่เราทำกับองค์การอนามัยโลกคือเรื่องของกำหนดเพดานโซเดียมในผลิตภัณฑ์อาหารนะครับแล้วก็พระราชบัญญัติโรคไม่ติดต่อนะซึ่งจะเป็นตัวช่วยของเราในการผลักดันเรื่องของการลดบริโภคเกลือและโซเดียมในภาคต่อไปใน next step ต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับน่าจะใช้เวลาได้เร็วพอสมควรนะครับไม่เกินเวลานะครับมีคำถามไหมครับค่ะก็กราบขอบพระคุณอาจารย์กฤษดาเป็นอย่างสูงนะคะก็อาจารย์ทำเวลาได้ดีมากค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเท่าที่เราฟังกันมาค่ะอาจารย์ก็จะเห็นถึงความสำเร็จนะคะอาจารย์ชอบว่าในเรื่องของการรณรงค์ลดเค็มอะค่ะทำมาต่อเนื่องทีนี้คำถามนะคะขออนุญาตเรียนถามค่ะอาจารย์ว่าในมุมของอาจารย์ในฐานะเป็นpolicy maker ด้วยแล้วก็เป็นคนหลักในการขับเคลื่อนนะคะอาจารย์มองความสำเร็จณจุดเนี้ยค่ะณตอนนี้เลยค่ะอาจารย์คิดว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จที่มันขับเคลื่อนในประเทศเราหรือเราจะต้องรอให้มีภาษีเกลือก่อนถึงจะเป็น 100% หรือหนูอยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะมันอยู่ในเลเวลไหนแล้วก็อาจารย์เท่าที่อาจารย์พูดมาค่ะว่า point ที่สำคัญที่อาจารย์คิดว่ามันจะถึงเป้าเลยเนี่ยสำคัญมันอยู่ตรงไหนอะค่ะแล้วก็อาจารย์อาจจะให้tips and tricks นิดหนึ่งได้ด้วยค่ะว่าอะไรที่งานลดเค็มประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็ทำยังไงที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนไทยได้ค่ะคือถ้าเราดูผล
โดยสรุปของ National Exam Survey ครั้งที่ 7เนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวเลขการบริโภคเกลือโซเดียมของประเทศเนี่ยสูงขึ้นจาก3636เป็น3650เนาะแต่ถ้าไปดูรายละเอียดย่อยๆเนี่ยจะพบว่ากลุ่มที่สูงขึ้นคือประชาชนอายุน้อยนะประชากรอายุน้อยนะครับขณะที่ประชากรอายุมากเนี่ยที่เขาได้รับข่าวสารนะครับแล้วเขาเห็นเริ่มเห็นลงศพเนี่ยเขานะภาษาจีนเห็นลงศพไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนี่ยเขาเริ่มปรับตัวครับเพราะฉะนั้นคำถามก็คือการสร้าง awareness ในอดีตเนี่ยเรา failure ได้ไหมผมคิดว่าไม่นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องผลักดันเรื่องนี้มากขึ้นนะครับการสร้าง awareness เนี่ยมันไม่ใช่ข้อเดียวหรอกที่ทำนะครับเวลาประชุมเรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ต่างๆพวกนี้นะครับเราก็มักจะบอกว่าแท็กเองก็ไม่ใช่ silver bullet เนาะก็คือไม่ใช่ว่าเป็นกระสุนที่แบบโอ้โหยิงปุ๊บคนจะไปพกเกลือลดลงผมก็ไม่คิดว่าอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่าเราต้องช่วยกันผลักดันหลายๆทางนะครับสำหรับคนที่ทำงาน NCD นะครับผมก็อยากจะให้กำลังใจนะไม่ใช่ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะแต่ว่าอยากจะบอกว่างาน NCD เป็นงานที่ใหญ่ครับเราคงไม่สามารถเห็นผลความสำเร็จระยะสั้นหรอกแต่ถ้าเราไม่ทำต่อไปเนี่ยผลสำเร็จมันไม่มีแน่ๆนะครับเราพยายามมองความสำเร็จระยะสั้นๆแล้วก็มีท่านรองอธิบดีท่านหนึ่งเคยบอกผมว่าถ้าเรามองว่าผลสำเร็จของ NCD เนี่ยมันอยู่มหาสมุทรไกลโพ้นนะเราพยายามมองหาเกาะที่จะจุดเกาะใดเกาะหนึ่งเล็กๆแล้วก็ปักธงสำหรับเกาะนั้นก่อนว่าเรามีความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วก็เราจะมีความสำเร็จต่อไปในอนาคตในเรื่องใดผมคิดว่าเรามีความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับในการจัดการเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่กองรถเมล์ต่อเพราะอย่างที่ผมนำเรียนเนาะการทำงานของ NCD ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดหวานลดมันลดเค็มนะครับลดโรคต่างๆเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของหลายภาคส่วนเพราะฉะนั้น strategy สำคัญก็คือการทำงานร่วมกันปีนี้เนี่ยพรบโรคไม่ติดต่อเนี่ยเรามุ่งหวังจะมีโครงสร้างขององค์กรนะครับที่จะขับเคลื่อนด้วยกฎหมายเนาะแล้วจะสร้าง collaboration ของหน่วยงานที่ไม่ใช่แค่ health sector นะครับจริงๆ health sector เราทำงานเยอะพอสมควรนะท่านเนี่ยภาครัฐแต่ก็มีความสเปซสปะเพราะว่าไม่ถึงกับสเปซสปะแบบไม่ได้ไปหรือว่าซ้ำซ้อนกันนะเพราะว่าแต่ละกรมแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีภารกิจชัดเจนนะในภารกิจของกระทรวงเนี่ยนะครับแต่ว่าเนื่องจากงานมันใหญ่มากเนี่ยเพราะฉะนั้นพองานมันใหญ่มากเนี่ยบางเรื่องเราก็ทำด้วยกันนะเช่นการสื่อสารความเสี่ยงการสื่อสารให้ประชาชนรับทราบเนี่ยเราทำด้วยกันหมด non tag measurement เราก็ทำนะครับไม่ใช่รอแค่ tag measurement นะครับนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือทำยังไงให้ภาคประชาชนเห็นถึงความสำคัญนะตอนนี้ผมพยายามผลักดันเรื่องการรับประทานผักผลไม้นะครับซึ่งเนี่ยการจัดประชุมครั้งนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงว่าอาจารย์ปิมพรเพิ่งพูดตะกี้เนาะว่าการที่มีอาหารผักผลไม้มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆหรือว่าโรคมะเร็งเนาะเช่นกันนะครับการลดความเสี่ยงการเกิดการกินโซเดียมมากขึ้นเนี่ยการที่รับประทานอาหารผักผลไม้เนี่ยก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างตรงไปตรงมานะถึงแม้ประเทศไทยจะเป็นครัวโลกเนาะผักผลไม้บ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็สารพิษเต็มเลยโดยเฉพาะผักผลไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะก็จะต้องสร้างความ awareness ให้กับประชาชนให้รู้ว่าเราส่งเสริมเข้ากินผักผลไม้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องยาฆ่าแมลงสารก่อพิษต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับรวมถึงadvocate การกินแพลนต์เบสนะก็ต้องดูว่าแพลนต์เบสแบบไหนที่ได้นะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องหาความรู้ไปเรื่อยๆรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็มีหน้าที่จะต้องหาความรู้ให้ตัวเองมากขึ้นเนาะอย่างการประชุมครั้งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะที่ผมว่าได้ความรู้มากเลยว่าเรามีความรู้มากขึ้นจากวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็มาให้ความรู้กับเราก็เอานำความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับประชากรที่อยู่ในสังกัดเรานะครับอย่างน้อยคนในครอบครัวเรานะครับก็จะทำให้ความเสี่ยงของสังคมขนาดเล็กที่สุดครอบครัวเนี่ยลดลงแล้วก็ใหญ่ขึ้นในระดับประเทศเนี่ยก็จะดีขึ้นผมว่าก็อย่าไปสิ้นหวังนะครับเรายังมีความสำเร็จระดับหนึ่งแหละ
อย่างที่ผมนำเรียนเนาะก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับขอบคุณอาจารย์ค่ะอาจารย์เน้นถึงการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ทำงานจากระดับที่เล็กที่สุดไปจนถึงภาคใหญ่เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติท่านถัดไปดร.ปัทนภาศรีชมเชยผู้อำนวยการฝ่ายการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และบริการการศึกษาโรงพยาบาลวิมุตติเทพทารินในเรื่อง Beyond Nutrition Counseling The Expanding Leadership Role of Dietitians in Building Modern Blue Zones The Future of Clinical Nutrition Food Systems and Community Transformationสวัสดีนะคะขออนุญาตนะคะเราก็มาเริ่มกันเลยในเซสชันนี้นะคะจริงๆแล้วสำหรับท็อปิกนี้ค่ะก็อยากจะหลังจากที่ทุกท่านหลายๆท่านในวันนี้ได้ฟังมาตั้งแต่เช้านะคะเราก็จะได้เห็นมุมขององค์ความรู้ที่อัปเดตเราก็สามารถที่จะไปส่งต่อให้กับคนในครอบครัวอย่างที่ท่านอาจารย์กฤษดาบอกหรือในมุมของคนที่เป็น healthcare provider ก็ไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยนะคะทีนี้เนี่ยเซสชันนี้ค่ะเราจะอยากจะชวนทุกคนมาดูในมุมมองของบทบาทของนักกำหนดอาหารค่ะในมุมใหม่ที่ไม่ใช่แค่การให้คำปรึกษาทางด้านโภชนาการแต่ทำอย่างไรที่นักกำหนดอาหารเองซึ่งคาดว่าในเซสชันนี้ก็มีนักกำหนดอาหารได้ร่วมฟังอยู่ด้วยนะคะนักกำหนดอาหารทำอย่างไรที่จะสามารถเป็นผู้นำที่เปลี่ยนทั้งระบบอาหารแล้วก็สุขภาพของประชาชนได้นะคะผ่านแนวคิด Modern Blue Zone ค่ะนะคะวันนี้ค่ะเราแน่นอนเราไม่ขาดความรู้ว่าอะไรคืออาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่าง PhD หรือ Planetary Health นะคะ Diet เนี่ยตรงนี้มีหลักฐานในเชิงประจักษ์ชัดเนาะว่าเราก็ควรจะบริโภคอาหารที่เป็นพืชเป็นหลักแล้วก็จะเห็นสัดส่วนชัดเจนนะคะอันนี้มี evidence base เนาะแล้วพอเราสเต็ปมาที่ตัวอย่างกรณีของ Blue Zone ค่ะใน5 area ที่มีสุขภาพดีมีอายุยืนเนี่ยก็เน้นการกินอาหารจากพืชเป็นหลักอันแรกเนี่ย what we should eat เรามีความรู้ what works in real life ก็คืออันนี้มันพิสูจน์ชัดแล้วว่าเขาอายุยืนจริงๆด้วยการที่กินแบบนี้นะคะแต่ว่าสถานการณ์ณจุดที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะสิ่งที่คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยในปัจจุบันที่เราหลายๆท่านอาจจะยังเป็น meat lover อยู่นะคะก็ยังอาจจะห่างไกลสิ่งที่เราคุยกันในช่วงแรกมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องว่างตรงนี้ค่ะคือพื้นที่ที่นักกำหนดอาหารเราเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะเมื่อเราปรับรูปแบบการบริโภคอะค่ะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่จำนวนแคลอรี่หรือว่า nutrition status ที่มันเป็นภาวะโภชนาการตามแบบ BMI หรือ body composition เราแค่นั้นนะคะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอาหารนะคะจะเปลี่ยนการส่งสัญญาณระดับเซลล์ในแง่ของการอักเสบเมตาบอลิซึมนะคะแม้กระทั่งการแสดงออกของยีนนะคะซึ่งตรงนี้มีผลต่อทิศทางของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะอย่างถัดไปค่ะอาหารที่คนไทยเรากินอยู่บ่อยๆนะคะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะอย่างเช่นอาหารตามสั่งกะเพราข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะไก่ทอดลูกชิ้นหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆพวกนี้ค่ะก็ยังคงเป็นความท้าทายในบ้านเรานะว่าเราฟัง Blue Zone มาเราฟังเรื่องของ Plant Based Diet มาค่ะแต่การที่เราจะปรับตรงนี้เนี่ยค่ะสิ่งสำคัญมากๆไม่แพ้เรื่องของความรู้หรือว่าที่เรามีนะคะก็คือเจ้าตัวค่ะคนที่ดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยคอนเซิร์นไหมตระหนักในเรื่องของสุขภาพมากแค่ไหนรวมไปถึงในระดับpolicy maker ของประเทศเนี่ยค่ะเราได้ร่วมสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้คนมีสุขภาพดีหรือมีพฤติกรรมการกินที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะถัดไปค่ะwhole food plant predominant diet pattern นะคะอันนี้เป็นรูปแบบที่น่าจะเกิดขึ้นไม่ยากในคนไทยนะคะเนื่องจากบ้านเรายังเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผักนะคะและแนวทางแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้บังคับให้ต้องเป็นวีแกนแต่เน้นให้กินผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีถั่วพืชตระกูลถั่วนะคะซึ่งเป็นฐานหลักของมื้ออาหารเนาะตรงนี้ชัดค่ะว่าไม่ได้หมายความว่าต้องงดผลิตภัณฑ์จากสัตว์หรือเนื้อสัตว์ออกไปทั้งหมดนะคะแต่ควรมีอาหารพืชเป็นสัดส่วนหลักของการบริโภคก็จะเทียบเคียงกับสยามไดเอทเดี๋ยวเราไปดูสยามไดเอทกันได้เลยค่ะสยามไดเอทเมื่อเช้าอาจารย์สิริมนได้พอยต์ไปถึงตรงนั้นแล้วในสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะสยามไดเอทเนี่ยอันนี้อยากจะให้
ซึ่งอาจารย์กฤษดาเมื่อสักครู่ท่านก็ได้พูดถึงเนาะว่าเรามีไทยสยามไดเอทตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ modify นะคะตรงนี้มัน modify มาจากMediterranean หรือว่า Dash Diet ที่มีผลในเชิง evidence ว่าดีต่อสุขภาพทั้งในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจการคุม NCD คุมความดันโลหิตสูงนะคะคราวนี้ถามว่ากลิ่นอายของวัฒนธรรมไทยที่คู่ไปกับการสร้างสุขภาพอย่างยั่งยืนนะคะตัว S ตัวแรกคือ sustainable เนี่ยก็คือเราจะต้องมีรูปแบบของการกินอาหารที่คนไทยเข้าถึงได้ค่ะอาหารไทยวัตถุดิบท้องถิ่นราคาจับต้องได้มันทำให้ลดฟู้ดเวสต์ของการที่จะเหลือขายไม่หมดอาหารเสียนะคะซึ่งตรงนี้ก็ส่งเสริมความยั่งยืนของระบบอาหารในระยะยาวนะคะส่วน individualize ค่ะตรงนี้ก็ชัดค่ะว่าคนที่มีสุขภาพดีก็สามารถที่จะดูปริมาณพลังงานที่ควรจะได้รับโดยวันก็คือในต่อวันซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลนะคะระดับกิจกรรมน้ำหนักตัวอายุนะคะแต่ถ้าคนที่มีเงื่อนไขทางด้านสุขภาพหรือมีโรคประจำตัว individualize ในที่นี้เราก็ยังคงแนะนำให้พบนักกำหนดอาหารหรือว่าทีมแพทย์สหวิชาชีพทางด้านสาธารณสุขที่จะช่วยแนะนำเพื่อให้เราปลอดภัยแล้วก็กินอาหารที่มันสอดคล้องกับบริบทของเราในแต่ละรายไปนะคะตัว A ค่ะ authentic local ตรงนี้ก็จะเน้นวัตถุดิบพื้นบ้านแล้วก็สูตรอาหารตามภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะก็สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะในขณะที่ metabolically balance นะคะคอนเซปต์ตรงนี้ก็จะเน้นอาหารที่มีพลังงานไม่มากหมายถึงว่าความหนาแน่นของพลังงานต่ำ1จานที่เราทานพลังงานก็อยู่ประมาณถ้าเป็นมื้อหลักก็สัก300-400ไม่ต้องโอเวอร์ถึงแบบ600-700ประมาณนั้นนะคะเลือก coverage เชิงซ้อนเลี่ยงcoverage เชิงเดี่ยวแล้วก็เลือกโปรตีนคุณภาพดีซึ่งก็สามารถที่ทำให้เติม plant based โปรตีนเข้ามามากขึ้นได้ด้วยนะคะปรุงอาหารโดยชูรสตามธรรมชาติแล้วก็ลดการปรุงแต่งที่มันเกินจำเป็นนะคะสิ่งที่จะตอบโจทย์ของการมีสุขภาพดีนะคะสไลด์ถัดไปค่ะตรงนี้เราไม่จำเป็นนะคะที่การที่เราจะ prolong health span ของเราไปยาวๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องการอาหารใหม่ในแบบที่เราไม่เคยรู้จักมันมาก่อนนะคะเราไม่ได้ต้องกินอะไรใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยกินมาก่อนแต่เราต้องมีการจัดสัดส่วนอาหารเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ need new food นะคะแต่ว่าเรา need new proportion นะคะก็ไปดูว่าไอ้การจัดสัดส่วนอาหารที่เราเองก็ได้เรียนรู้กันมาพอสมควรนะคะคอนเซปต์2:1:1ก็ยังคงใช้ได้นะคะโดยที่เราสามารถ modify ไปตามวัฒนธรรมการกินสไลด์ถัดไปค่ะภาพนี้นะคะก็จะเหมือนที่อาจารย์สิริมนท่านได้กรุณานำเสนอไปเมื่อเช้านะคะไม่ว่าภูมิภาคไหนเราสามารถที่จะ modify จานอาหารของคนภูมิภาคนั้นๆเนี่ยให้มันมีพืชผักเป็นหลักด้วยซ้ำไปนะคะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของจานแล้วก็ต้องเป็นผักซึ่งเราก็จะได้ทั้งใยอาหารแล้วก็พวกแอนตี้ออกซิแดนต์ไฟโตนิวทรียนต์อะไรทั้งหลายแหละนะคะก็จะดีกับสุขภาพตรงนี้ค่ะก็จะชัดว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินนะคะสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะเราทุกภาคก็ยังสามารถแบบกินในรูปแบบที่คือด้วยความที่อาหารการกินมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเราแค่เอาอะไรใส่เข้าไปในปากถูกไหมคะแต่ว่าอาหารการกินมันคือความสุขแล้วมันเป็น culture ไม่เป็นวัฒนธรรมที่แบบว่าเรากินร่วมกับคนในบ้านเรากินร่วมกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือเราไปสังสรรค์กับเพื่อนพวกนี้ค่ะคือเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนสิ่งที่เราอยากเป็นไม่ต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมการกินแต่เราออกแบบจานอาหารใหม่แค่นั้นเองนะคะถัดไปค่ะตรงนี้สไลด์ถัดไปค่ะบลูโซนนะคะบลูโซนเนี่ยคือพื้นที่ของคนที่มีอายุยืนแล้วก็สุขภาพดีใช่ไหมคะสิ่งที่ผู้คนใน5พื้นที่เหมือนกันเมื่อเช้าท่านอาจารย์คุณหมอวัชระนะคะท่านก็ได้พูดว่าที่เหมือนกันกว่า 95% เลยก็คือวิถีชีวิตที่กินอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักนะคะรวมถึงเขามีการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติมีชุมชนที่เข้มแข็งตรงนี้ค่ะคืออินไซต์ที่เมืองไทยเองก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้เป็นโมเดิร์นบลูโซนที่จะขับเคลื่อนสุขภาพของประชากรไทยไปได้นะคะถัดไปค่ะถามว่าทำไมต้องเป็นโมเดิร์นบลูโซนนะคะด้วยความที่บลูโซนเป็น5 area อย่างที่เราฟังไปตั้งแต่เช้าเนาะแล้วถามว่าแล้วไทยล่ะเป็น area นั้นไหมอะค่ะ
ตรงนี้เราสามารถ adjust ได้นะคะเพราะว่าโลกปัจจุบันเราไม่สามารถ copy blue zone แบบเดิมได้ 100% นะคะเราอาจจะต้องออกแบบสิ่งแวดล้อมใหม่นะคะแล้วก็จากการเปลี่ยนคนนะคะไปสู่การเปลี่ยนระบบนะคะและนี่ก็คือสิ่งที่เราอาจจะมองในภาพว่าเป็น modern blue zone นะคะถัดไปค่ะซึ่งพาราไดม์ชิฟหรือว่าบทบาทของนักกำหนดอาหารเองอะค่ะจากการที่เคยเป็นผู้แนะนำให้คำปรึกษาค่ะเราก็อาจจะต้องขยับบทบาทมาเป็นผู้ขับเคลื่อนหรือว่าผู้นำในด้านการเคลื่อนผลลัพธ์สุขภาพของคนไทยนะคะจากเคยให้คำแนะนำรายบุคคลเนี้ยค่ะก็อาจจะนำไปสู่แนะนำในสุขภาพของประชากรในระดับชุมชนจากคลินิกสู่คอมมูนิตี้นะคะแล้วก็ไปสู่คอมมูนิตี้แล้วก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการขับเคลื่อน policy ต่างๆด้วยนะคะหรือง่ายๆเลยจาก meal plan นะคะในการวางแผนการบริโภคอาหารให้กับคนไข้อะค่ะแต่นำไปสู่ food system ยังไงนะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า3แกนหลักๆที่เราในบทบาทของนักบริหารอาจจะต้องทำไปพร้อมๆกันคืออะไรนะคะถัดไปค่ะก็จะประกอบด้วย clinical excellence นะคะ food system innovation แล้วก็ community transformation เดี๋ยวเราไปดูแกนแรกกันก่อนค่ะ clinical excellence นะคะถัดไปค่ะตรงนี้แน่นอนค่ะเราดูแลผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเนาะเราใช้ personalized nutrition ใช้โภชนาบำบัดไปตามโรคของผู้ป่วยแต่อีกบทบาทนะคะที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการสนับสนุนการรักษาที่ไม่แพ้การสนับสนุนการรักษาโภชนาบำบัดก็คือใช้อาหารบำบัดโรคเป็นส่วนในการซัพพอร์ตถูกไหมคะแต่นอกเหนือจากคำว่า treatment นะคะการดูแลในเชิงป้องกันหรือการช่วยให้ pre-DM เกิด remission ได้นะคะนี่ก็คือจุดสำคัญนะคะอีกประการหนึ่งค่ะก็คือการใช้ข้อมูลหรือ data นะคะนักบริหารต้องติดตาม outcome นะคะซึ่งเราต้องอาศัย outcome based care ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น body composition นะคะองค์ประกอบของร่างกายค่า lab ต่างๆนะคะรวมไปถึงการใช้ digital health หรือว่า telenutrition ในการติดตามซึ่งอาจจะติดตามผ่านแอปพลิเคชันซึ่งเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยขยาย impact นะคะจากโรงพยาบาลไปสู่คนใน community ได้นะคะตรงนี้บทบาทของเราก็คือเรามองว่าเป็นผู้ออกแบบระบบนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่อำนวยให้เกิดผลลัพธ์ค่ะเราค่อนข้างเคลียร์ค่ะว่าเราไม่ได้เทคคอนโทรลกับคนที่อยู่ตรงหน้าเวลามาขอรับคำปรึกษาแต่เรามีส่วนในการที่จะเพิ่ม probability หรือ possibility ของความสำเร็จของผู้ป่วยเนาะเพราะตรงนี้หลายๆท่านก็รู้ว่าเราต้องใช้หลัก motivational interviewing ในการที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความรู้อย่างเดียวแน่นอนว่าไม่เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะซึ่งตรงนี้ต้องเกิดจาก insight หรือ inner ของคนๆนั้นด้วยนะคะไปแกนที่2ค่ะแกนที่2เป็นเรื่องของfood system innovation นะคะตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากค่ะแต่ก็เราอาจจะไม่ได้แสดงบทบาทนี้สักเท่าไหร่หรือยังถูกมองข้ามไปนะคะจากเราเป็นคนที่แนะนำอาหารให้กับผู้มารับคำปรึกษาทำยังไงที่เราจะไม่ใช่แค่นั้นค่ะก็คือช่วยออกแบบสิ่งที่คนๆนั้นเขาจะไปกินได้ด้วยในชีวิตจริงนะคะที่ผ่านมาเรามักจะแนะนำอาหารแต่ไม่ได้มีส่วนมากในการที่ไปสร้างสิ่งแวดล้อมด้านอาหารที่มีอยู่จริงในตลาดนะคะนักกำหนดอาหารสามารถเพิ่มบทบาทตรงนี้ได้นะคะออกแบบเมนูสุขภาพพัฒนาอาหารเฉพาะโรครวมถึงการทำงานร่วมกับร้านอาหารชุมชนโรงพยาบาลอุตสาหกรรมอาหารนะคะเพื่อให้ตัวเลือกที่ดีนะคะให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเพราะว่าในความเป็นจริงค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนเนี่ยไม่ได้กินตามไกด์ไลน์นะคะแต่คนอ่ะกินตามสิ่งที่หาได้ง่ายด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นถ้าเราร่วมมือกันในการเปลี่ยน environment นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่ายขึ้นแบบที่เอื้อมถึงได้จับต้องได้แล้วมันก็ไม่ต้องฝืนนะคะบทบาทของเราจึงไม่ใช่แค่การให้คำแนะนำหรือบอกว่าคนไข้หรือประชาชนต้องกินอะไรค่ะแต่คือการดีไซน์ออกแบบสิ่งแวดล้อมที่ทำให้การเลือกที่ดีอะค่ะมันเกิดขึ้นได้จริงด้วยนะคะอันนี้ก็คือแกนที่2ค่ะส่วนแกนที่3นะคะเป็นเรื่องของ community transformation ค่ะตรงนี้เนี่ยจากการให้ความรู้ไปสู่การออกแบบพฤติ
กรรมค่ะเรารู้กันดีว่าความรู้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวไม่พอแน่ๆบทบาทของเราต้องไปไกลกว่าการให้ education ค่ะเราสามารถออกแบบประสบการณ์ได้นะคะเช่นจัดกิจกรรมที่เขาเรียกกันว่า edutainment ก็คือคำมาสมานรวมกันเนาะ education บวก entertainment เพื่อให้มันเกิดความสร้างสรรค์ไม่น่าเบื่อนะคะหรือว่าการใช้nudging ที่เป็นแนวคิดการออกแบบสภาพแวดล้อมที่มันเหมือนมาสะกิดใจผู้บริโภคหรือผู้รับบริการเช่นการจัดวางอาหาร healthy ในเชลฟ์ที่มองเห็นได้ง่ายๆหรือการแนะนำคนที่มารับคำปรึกษาค่ะว่าถ้ากลับไปบ้านเนี่ยจัดสิ่งแวดล้อมในตู้เย็นยังไงในห้องครัวหรือว่าในบ้านในมุมอะไรพวกนี้ค่ะอาหารแบบไหนที่ควรจะอยู่แล้วมองเห็นได้ง่ายหรืออะไรที่เอาออกไปไกลๆตัวหรือแม้แต่ไม่ซื้อเข้ามานะคะรวมไปถึงโปรแกรมในโรงเรียนหรือว่า workplace ต่างๆค่ะการปรับกิจกรรมให้เข้ากับบริบทวัฒนธรรมเช่นอาจจะทำแอคทิวิตี้อะไรก็อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นเอาอาหารแบบเวสเทิร์นไดเอทมาอย่างเดียวเพราะบางทีเราก็จะมี mindset ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยกินเวสเทิร์นไดเอทมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วพอในมุมที่เราอยากจะconvince หรือโปรโมทให้เกิดกิน whole food plant based มากขึ้นหรือใช้คอนเซปต์อาหารไทยหรือว่าสยามไดเอทมากขึ้นนะคะเวลาที่เราใช้ตัวอาหารหรือกิจกรรมที่เราจะ run workshop พวกนี้เราก็จะต้องดึงไอเทมพวกนี้ค่ะเข้ามาเพื่อให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นจับต้องได้แล้วก็อาจจะจัดปรับแล้วแต่ว่าวิถีชีวิตคนชนบทเป็นยังไงคนเมืองเป็นยังไงนะคะเพราะถ้าสิ่งที่เราทำไม่ฟิตกับชีวิตจริงอะค่ะสุดท้ายมันก็ขาดความยั่งยืนอยู่ดีนะคะซึ่งสำคัญเลยนะคะก็คือถ้าเราสามารถเปลี่ยนคอมมูนิตี้ได้ค่ะเราจะได้ไม่ต้องมารักษาแบบทีละคนแต่จะป้องกันแบบ population ได้ทั้งประเทศนะคะอันนี้มันก็อาจจะมี impact เพิ่มมากขึ้นนะคะถัดไปค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะคุณไหมคะก็จะเป็นความร่วมมือของสมาคมนักการอาหารกับทางท่านอาจารย์กฤษดานะคะกรมควบคุมโรคกองโรคไม่ติดต่อนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการเป็นแค่ตัวอย่างนะว่าในมิติที่สมาคมนักการอาหารค่ะขับเคลื่อนร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมและการเข้าถึงอาหารเพื่อสุขภาพของคนไทยค่ะเราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะผ่านการทำงานกับเครือข่ายสมาคมวิชาชีพต่างๆสามารถที่จะสแกน QR code อันนี้เพื่อจะเข้าถึงแบบ e-book ได้เลยนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ามีงบประมาณจำกัดอาจจะที่เป็นเล่มอาจจะไปไม่ได้ทั่วถึงค่ะอันนี้ก็ทุกท่านสามารถที่จะสแกนได้นะคะค่ะถัดไปค่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะที่คนไทยในแต่ละภูมิภาคหรือผู้ประกอบการเองก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ค่ะถัดไปค่ะก็ส่วนนี้ค่ะก็เชื่อว่าถ้าเราทำได้ครบทั้ง3แกนนะคะไม่ว่าจะเป็น clinical excellence food system innovation นะคะรวมไปถึง community transformation นะคะเราจะไม่แค่รักษาละแต่เราสามารถที่จะลดincident ของโรคได้เพิ่ม remission rate ได้ลดคอสในระบบสุขภาพได้และสำคัญที่สุดก็คือประชากรไทยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยนะคะค่ะถัดไปค่ะการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่ะจะเกิดขึ้นได้ยากมากนะคะหากระบบและสิ่งแวดล้อมไม่สนับสนุนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะคาดหวัง healthy choice นะคะในระบบหรือสังคมที่มัน unhealthy ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความขับเคลื่อนที่จะต้องทำไปด้วยกันในเชิงระบบหรือโครงสร้างนะคะถัดไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของความท้าทายนะคะสำหรับโจทย์ที่ได้มาว่าถ้าในโรหรือว่าบทบาทของนักกำหนดอาหารในยุคนี้นะคะที่เราพยายามที่จะให้คนมีสุขภาพดีเราช่วยอะไรได้บ้างแต่จาก policy barrier ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ยังคงมีอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยเราเองก็ดูว่าเราจะ action อะไรได้ในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ decision ต่อไปก็คงไม่ใช่แค่ทำตาม policy อย่างเดียวแต่อาจจะต้องช่วยกันเข้ามาเป็นpolicy influencer เข้าไปด้วยนะคะอย่างบัวสรุปมาให้ขออนุญาตสรุปมาให้policy barrier ประมาณ5ด้านนี้นะคะอันแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของlimitation scope ในการทำงานไม่ว่าจะเรื่องอัตรากำลังหรือว่าในชีวิตจริงของนักกำหนดอาหารที่ปฏิบัติงานอยู่เราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ไปเข้าถึงชุมชนค่ะแต่ตรงนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไรเราก็คงพยายามผลักดัน advocate
ไม่ใช่แค่ผลักดันในเชิงวิชาชีพเนาะแต่ว่าเราเองก็ต้องแสดงให้เห็นว่า nutrition intervention นะคะมันสามารถสร้าง impact ได้จริงนะคะไม่ว่าเราอาจจะต้องไปช่วยกันดีไซน์ community program หรือเราทำ tele nutrition model พวกนี้นะคะคีย์เวิร์ดตรงนี้ไฮไลท์ไว้สีฟ้าน้ำเงินนะคะ visibility กับ credibility ค่ะอันนี้สิ่งที่นักการบริหารก็พยายามที่จะขับเคลื่อนนะคะอันที่สองค่ะในมุมของการที่เรายังเขาเรียกว่า lack of reimbursement ในนี้ก็คือมันจะมี gap อยู่ถามว่าแล้วเราต้องทำอะไรอะเราต้อง prove ให้เห็น value ค่ะเพราะว่าถ้าระบบยังไม่ได้สามารถจ่ายเงินให้กับคนไข้มาพบนักกำหนดอาหารเพื่อมาขอคำปรึกษาที่จะได้เชิงป้องกันไม่เป็นโรคประกันก็เบิกไม่ได้ใดๆก็เบิกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วถามว่าสิ่งไหนที่เราต้องพยายามทำกันต่อไปนะคะก็คือเอาคำ data นะคะพวกนี้เช่นแบบว่า A1C reduction weight loss หรือว่า remission rate ซึ่งอันนี้นักบริหารไม่ได้ทำงานคนเดียวแน่นอนค่ะทำร่วมกับสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องเลยนะคะหากมี data policy ค่ะหากมี data ค่ะ policy ก็จะเปลี่ยนตามนะคะอันนี้คีย์เวิร์ดก็คือ data มันจะ drive policy นะคะแล้วก็ในพาร์ทที่3ค่ะในส่วนของเขาเรียกว่าในระบบที่มันยังแยกส่วนกันบางทีเราเองก็น่าจะสามารถที่จะเป็นตัวกลางเชื่อมโรงพยาบาลร้านอาหารคอมมูนิตี้หรือว่าเข้าไปอินโวกับอุตสาหกรรมอาหารหรือว่ากระทรวงหรือแม้แต่ทบวงกรมต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดอีโคซิสเต็มที่มันสอดคล้องกันค่ะตรงนี้โรของเราก็สามารถที่จะเป็นซิสเต็มทิงเกอร์ได้ด้วยนะคะในพาร์ทที่มันเป็นดิจิทัลแบรีเออร์คือหลายท่านน่าจะเคยได้ยินนะคะว่าเอาจริงก็อยากจะให้การปรึกษาคนทางเทเลเมดหรือว่าทางออนไลน์นักบริหารทำเองได้ไหมอย่างเงี้ยบางครั้งถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานพยาบาลมันก็อาจจะเสี่ยงกับการทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะในเรื่องของการเทเลเฮลท์นะคะแต่ถามว่าในเชิงระบบเราจะทำยังไงให้ตรงนี้มันออกไปสู่ประชาชนแล้วก็มี Impact ได้มากขึ้นนะคะตรงนี้คิดว่าแม้จะมีข้อจำกัดด้าน regulation บ้างนะคะแต่ว่าเรายังสามารถที่จะออกแบบ telenutrition ที่มันสอดคล้องกับกฎหมายได้เนาะเช่นเราอาจจะมี consent process นะคะมี data privacy มี PDPA นะคะแล้วก็อาจจะลองแบบเป็น hybrid care model นะคะซึ่งตรงนี้เพื่อจะได้scale up ในการทำงานได้อย่างปลอดภัยขึ้นนะคะคีย์เวิร์ดของเราตรงนี้นะคะก็คือ innovation with regulation ยังไงก็ตามเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะในเรื่องของในโลกที่มัน misinformation ค่อนข้างเยอะนะคะนักกำหนดอาหารเองทุกวันนี้น่าจะทราบดีว่าบางทีเราเองไม่ได้มีเวลามากพอถึงขั้นแบบไปตามอะไรต่างๆในโซเชียลแต่ว่าเราต้องตามเนาะทั้งที่เราไม่ได้ตามเลยค่ะหลายท่านน่าจะเคยมีคนแบบเขียนมาแทบทุกวันช่วยดูอันนี้หน่อยจริงไหมถูกไหมใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยถามว่าเราต้องเป็นยังไงนะคะสเตตัสของเราคือเราต้องเป็น trust voice นะคะในการสื่อสารด้าน evidence base ที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงได้เพื่อ counter กับข้อมูลที่มันคลาดเคลื่อนนะคะสำคัญเลยก็คือ เราเองก็ช่วยกันสร้าง trust ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือมันเกิดจากอะไรยิ่งถ้ามีหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์เชิงประจักษ์อันนี้ก็ค่อนข้างชัดที่ไม่ใช่เพียงแต่ความน่าเชื่อถือจากความเป็นวิชาชีพนะคะแล้วก็อีกส่วนสำคัญก็คือ communication หรือการสื่อสารนะคะค่ะถัดไปค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือ call to action ค่ะสิ่งที่เราจะช่วยสังคมไทยได้นะคะเราก็อาจจะเลิกการเป็น only ผู้ตามนะคะแต่เราก็อาจจะต้องลุกมาแบบเป็นผู้นำแล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนไปกับทุกภาคส่วนนะคะเราอาจจะไม่ใช่แค่ดีไซน์ไดเอทค่ะแต่ว่าต้องดีไซน์ซิสเต็มทั้งระบบที่สำคัญเลยต้อง collaborate กับภาคส่วนต่างๆนะคะค่ะก็สไลด์ถัดไปค่ะน่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วค่ะนะคะบทบาทของนักกำหนดอาหารไม่ได้หยุดอยู่ที่ความรู้ค่ะแต่ว่านักกำหนดอาหารเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่ได้หยุดที่ความรู้แล้วเราก็ไม่ใช่แค่ just แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการนะคะแต่เราคือผู้ออกแบบสังคมสุขภาพดีค่ะอันนี้เราเป็นแบบว่านักออกแบบได้เลยค่ะเราคือหนึ่งใน key player ของ modern blue zone ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ปัตภามากเลยนะคะเป็นเซสชันที่ไลฟ์ลีมากๆนะคะแล้วก็เห็นบทบาทของนักกำหนดอาหารเนาะที่ไม่ใช่แค่ทำงานในโรงพยาบาลหรือทำงานกับคนไข้แค่คนเดียวแต่เป็นkey player ในการนำสังคมไปสู่สังคมที่มีสุขภาพดีแล้วก็มีพฤติกรรมที่ดีนะคะก็มีคำถามนะคะส่งมาหาเราตั้งแต่ก่อนเซสชันนะคะซึ่งก็น่าจะเข้ากับความรู้ที่อาจารย์ให้ไปนะคะก็คือว่าในการที่เราจะเห็นบทบาทของนักกำหนดอาหารในการทำงานเชิงรุกไม่ว่าจะเป็นในระดับชุมชนระดับสังคมหรือระดับนโยบายของประเทศเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่จะเป็นตัวช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่านโยบายที่เปลี่ยนแปลงอาจารย์อยากเห็นอะไรในสังคมไทยของเราที่จะช่วยให้เกิดสิ่งนี้ได้เป็นภาพจริงค่ะคืออันนึงที่น่ารู้สึกแบบว่าภูมิใจนะคะในฐานะที่เป็นทั้งคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะแล้วก็ในมุมของการทำงานร่วมกับวิชาชีพในฐานะสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะเราร่วมกันขับเคลื่อนหรือว่า collaborate กับหลายๆฝ่ายมากแต่ทีนี้ถามว่าถ้าในเชิงแบบนโยบายหรือที่จะขับกันต่อไปอะค่ะอะไรที่น่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราอาจจะช่วยผ่อนแรงเราแล้วเกิด Impact ได้ง่ายขึ้นไหมค่ะโดยส่วนตัวก็ยังมองเรื่องของ Digital Health ค่ะอาจารย์แล้วก็ในส่วนของ AI ที่ในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถที่ขยายงานเป็นการแบบติดตามแล้วให้คำแนะนำเชิงรุกในชุมชนได้มากขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในขณะเดียวกันนะคะนโยบายสาธารณะไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนบริการทางด้านโภชนาการแล้วการปรับสภาพแวดล้อมด้านอาหารค่ะไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนชุมชนหรือว่าแม้แต่สิ่งแวดล้อมในสถานพยาบาลคือเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราถ้าแอดมิดก็ได้กินอาหารผู้ป่วยอันนั้นก็โอเคอยู่แล้วถูกไหมคะอาจารย์อยู่ภายใต้การควบคุมแต่ในกรณีที่แบบญาติไปเยี่ยมไข้หรือไปหาคุณหมอ OPD เนี่ยค่ะสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในรอบรั้วโรงพยาบาลนะคะตรงนั้นก็มีส่วนสำคัญซึ่งสมาคมโภชนาการเองรวมไปถึงสมาคมนักกำหนดอาหารประเทศไทยอะค่ะก็ร่วมกันขับเคลื่อนตรงนี้อยู่ด้วยนะคะเหล่านี้ค่ะก็คิดว่าทั้งเทคโนโลยีที่เป็น Digital Health กับการที่เรา continue collaboration ในการที่จะปลุกความเป็นวิชาชีพของแต่ละท่านให้ลุกขึ้นมาทำงานให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะคือทุกวันนี้ทุกคนเหนื่อยมากอาจารย์กับการที่แบบเจอคนไข้แล้วเราใช้ energy เนาะแต่ถามว่าทำยังไงที่เราจะทำให้ความเหนื่อยในอนาคตมันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยความเหนื่อยยากในอนาคตมันก็น่าจะอาศัยแบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยผ่อนแรงเรานิดนึงในขณะที่ใจของเราก็ยังสู้ต่อไปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะก็อาศัยความร่วมมือของพวกเราทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะเราทุกคนก็สามารถมีส่วนร่วมได้ในการขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขของเราค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติท่านถัดไปศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิริมนต์ริ้วตระกูลประเทืองธรรมศาสตราจารย์อายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาอุปนายกคนที่1สมาคมผู้ให้ความรู้โรคเบาหวานในเรื่อง Should Whole Foods Plant-based Nutrition Become a Cornerstone of Thailand's Diabetes Remission Strategyสวัสดีค่ะก็วันนี้มีความยินดีที่จะได้มาคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ Whole Food Plant-based Diet กับเบาหวานนะคะกราบขอบพระคุณท่านผู้จัดโปรแกรมที่กรุณาเชิญมาค่ะขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จัก Whole Food Plant-based Diet ก่อนนะคะตัว Whole Food Plant-based Diet เนี่ยก็เป็นอาหารที่หลีกเลี่ยง Product จากสัตว์นะคะรวมทั้งเนื้อสัตว์ต่างๆไข่นะคะแล้วก็นมด้วยนะคะเราเน้นเกี่ยวกับเรื่อง Whole Food ก็หมายความว่าเป็นอาหารที่ไม่ได้รับการ process หรือ process น้อยนะคะคือมองเห็นว่า
เดิมเข้ามาจากไหนนะคะอย่างรูปที่อยู่ทางซ้ายนะคะก็จะเน้นอาหารพวก whole grains นะคะผลไม้ผักแล้วก็พวกถั่วต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเลกูมที่คือถั่วที่ไม่ใช่ถั่วเปลือกแข็งนะคะถ้าเกิดว่าเป็นถั่วที่เป็นเปลือกแข็งเช่นนัทนะคะหรือว่าซีดอะโวคาโดพวกนี้ก็ดีนะคะแต่ว่าปริมาณไม่มากนะคะแล้วก็ใช้ประเภทพวกถั่วเหลืองหรือว่า wheat product ก็ได้ที่ไม่ใส่ไขมันเพิ่มเติมนะคะน้ำตาลหรือว่าเกลือนะคะเพราะงั้นสเปกตรัมของ plant based diet เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบที่เราจะสามารถรับประทานได้นะคะอย่างเช่น flexitarian เนี่ยก็คือกิน plant based เยอะแล้วก็กินโปรตีนจากสัตว์บ้างนะคะถ้าเป็น vegetarian เนี่ยก็คือเป็น plant based แต่ว่าสามารถกินนมแล้วก็ไข่ได้ถ้าเป็นวีแกนก็ไม่มี animal product ทั้งหมดเลยนะคะส่วนเป็น whole food plant based เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆวีแกนแต่ว่าเน้นว่าเป็น whole food แล้วก็เป็น unprocessed food นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย plant based diet เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะคะถ้าเรากิน plant based diet แต่ว่าเราใช้ลักษณะที่เป็น refined grainเติมน้ำตาลนะคะ highly processed food เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสุขภาพนะคะอันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะทางซ้ายเป็น whole food plant based diet นะคะด้านขวาก็เป็น plant based diet เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่ามาจากพืชนะคะแต่ว่ามันไม่เท่ากันนะคะเพราะงั้นเนี่ยwhole food plant based diet เนี่ยก็คือไม่ได้เท่ากับวีแกนนะคะก็จะต้องเป็นวีแกนที่รับประทานอาหารที่เป็น whole food นะคะก็อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะถ้าเกิดว่าในแง่ของโปรตีนแหล่งของโปรตีนในคนที่รับประทานวีแกนหรือว่า vegetarian เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อที่ขายในอเมริกานะคะชื่อว่า impossible sausage ก็คือทำไม่เหมือนไส้กรอกเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำจากไส้กรอกนะก็เป็น whole food เป็นwhole food เป็น plant based diet แต่ไม่ใช่ whole food นะคะจะเห็นว่ามี saturated fat เยอะมากนะคะ 35% โซเดียมปาเข้าไปอีก 25% นะคะแล้วก็แต่ว่ามีโปรตีนที่ดีนะคะอันนี้เทียบกับว่าถ้ากินเต้าหู้นะคะเต้าหู้เนี่ยนะคะเซิร์ฟวิ่งหนึ่งนะคะก็มี saturated fat 0 กรัมคือไม่มีเลยนะคะต่อให้กินหมดกล่องนี้นะคะ 3.5 เซิร์ฟวิ่งเนี่ยก็ไม่มีแฟตนะคะมีโซเดียม40 มิลลิกรัมกินหมดกล่องก็ประมาณ120 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็โปรตีนก็เป็นซอสที่ดีนะคะก็คือถ้ากินหมดกล่องนี้โปรตีนก็จะประมาณเท่ากับตัวซอสเซจที่เห็นเมื่อกี้นะคะเพราะงั้นแหล่งของที่มาของอาหารในการกิน whole food plant based เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เน้นว่าเป็น unprocessed food นะคะทีนี้มาดูสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับเบาหวานในประเทศไทยอันนี้เป็นรายงานการสำรวจสุขภาพประชากรไทยนะคะฉบับล่าสุดนะคะก็เป็นกราฟดูว่าความชุกของเบาหวานนะคะโดยรวมทั้งประเทศนะคะอยู่ที่ประมาณ 12.2% ก็คือประชากรประมาณ1 ใน 8นะคะเป็นเบาหวานนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนจ่อรอที่จะเป็นเบาหวานนะคะก็คือมี impaired fasting glucose เนี่ยอยู่อีกประมาณเกือบ 10% นะคะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้เป็นสึนามิที่อยู่ใต้น้ำนะคะที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชากรเราเนี่ยลดลงนะคะทีนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะคะก็ตอนนี้การรักษาเบาหวานก็ซับซ้อนมากนะคะมียาหลายอย่างนะคะแล้วก็มีราคาต่างๆกันนะคะแต่ว่าประชากรของเราที่คุมเบาหวานได้นะคะรักษาแล้วคุมได้เนี่ยมีแค่ประมาณ 28% นะคะที่คุมไม่ได้อีกประมาณ 41% แล้วก็มีอีกประมาณ 27% ที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยนะคะเพราะงั้นยังอีกยาวไกลนะคะเราต้องพยายามทำตัวเลขนี้ให้เพิ่มขึ้นนะคะทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับ plant based diet กับความเสี่ยงในการเกิดเบาหวานนะคะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะอันนี้เป็นงาน systematic review meta analysis นะคะแล้วเขาก็define ตัว plant based dietary pattern เนี่ยว่าเป็นhigher consumption ของ plant based food แล้วก็ lower consumption หรือว่า exclusion of animal based food นะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการกินplant based diet เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ดูทั้งหมดประมาณ2 ล้านกว่าคนเลยนะคะ
เกี่ยวข้องกับเบาหวาน cardiovascular disease cancer mortality นะคะอันนี้ก็ให้ดูนะคะ pool hazard risk นะคะ risk ratio เนี่ยก็คืออยู่ที่ 0.81 หมายความว่า plant based diet เนี่ยลดความเสี่ยงการเกิดเป็นเบาหวานได้ประมาณ 19% นะคะในขณะเดียวกันนะคะใน study นี้เนี่ยคนที่มี adherence กับ healthy plant based food นะคะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะก็จะมี risk reduction ของ type 2 diabetes cardiovascular disease cancer แล้วก็ mortality เนี่ยลดลงนะคะตั้งแต่10% ถึง 21% นะคะแล้วก็ healthy plant based food เนี่ยก็จะดีกว่านะคะก็คือมีผลไม้ผัก whole grains แล้วก็ legumes นะคะน่าสนใจมากนะคะใน study นี้เนี่ยก็ดูว่าถ้าเกิดว่ากิน plant based แต่ว่ากิน unhealthy plant based นะคะปรากฏว่าไม่ดีนะคะทางด้านซ้ายเนี่ยเป็น healthy plant based นะคะดู relative risk ต่อ mortality เนี่ยนะคะแล้วก็ cardiovascular disease stroke cancer เนี่ยพบว่าลดลงหมดเลยนะคะคือลดลงกว่า1นะคะแต่ถ้าเรากิน unhealthy plant based diet นะคะก็จะมี risk เหล่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเพราะงั้นเรากิน plant based แต่เรากินแบบมีอาหารที่มีสุขภาพดีนะคะต่อไปเกี่ยวกับ glycemic control สำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเมื่อกี้เราดูว่าคนเป็นเบาหวานของเรายังควบคุมไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็น systematic review meta analysis นะคะแล้วก็ดูว่าถ้าเราเปลี่ยนอาหารเป็น vegetarian หรือว่า vegan intake เนี่ยนะคะ A1C ก็จะลดลงประมาณ 0.36% นะคะซึ่งก็จะช่วยให้glucose control เนี่ยดีขึ้นนะคะในขณะเดียวกันนะคะน้ำหนักตัวก็ลดลงด้วยนะคะ BMI เนี่ยลดลงประมาณ 0.94 หน่วยนะคะกิโลกรัม per meter square นะคะนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคนที่หนักประมาณ70กิโลนะคะสูง160 BMI 27.3 นะคะลด BMI ไป 0.94 เนี่ยนะคะก็จะเท่ากับน้ำหนักลดประมาณ 2.5 กิโลก็คือ 3.6% ของ body weight นะคะซึ่งก็ไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราคิดว่าน้ำหนักลดที่ดีจะต้องประมาณ 5-7% ที่จะมีผลต่อ metabolic control นะคะแต่อันนี้ก็เป็นตัวช่วยนะคะให้น้ำหนักเนี่ยดีขึ้นนะคะทีนี้plant based เนี่ยดีกับ cardiometabolic health อย่างไรบ้างนะคะเวลาที่เรากิน plant based diet เนี่ยมันมักจะเกิดควบคู่กันกับการที่เรากิน red meat ลดลงนะคะก็คือกินโปรตีนซอสอื่นๆโดยเฉพาะจากเนื้อแดงเนี่ยลดลงนะคะเพราะงั้นเนี่ยcombination นี้เนี่ยนะคะมันจะช่วยมีผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายหลายอันนะคะตั้งแต่ในตับอ่อนเองก็ลด insulin resistance นะคะลดการแตกตายของเบต้าเซลล์นะคะลดการสร้างไขมันโดยตับนะคะเพิ่มdiversity ของกัดไมโครไบโอมลด inflammation จาก fat cell นะคะ lipid profile ดีขึ้นน้ำหนักลดลงนะคะ blood pressure ลดลงแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็นำมาสู่ cardiometabolic benefit นะคะทีนี้ต่อไปเราพูดถึงเรื่อง diabetes remission นะคะก็คือเบาหวานระยะสงบนะคะความหมายคืออะไรก็หมายถึงว่าการมี hemoglobin A1C ที่น้อยกว่า 6.5% วัด3เดือนอย่างน้อยหลังจากหยุดยานะคะเบาหวานนะคะซึ่งคนที่จะมี diabetes remission ได้เนี่ยเป็นเบาหวานไปแล้วก็จะเข้าระยะสงบได้เนี่ยก็จะมักจะมีตัวบ่งชี้เหล่านี้ก็คือ1เป็นมาไม่นานนะคะโดยเฉพาะน้อยกว่า2ปีมี A1C ที่ไม่สูงมากตอนแรกนะคะแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้เยอะในกลุ่มที่น้ำหนักมากเนี่ยเยอะขนาดไหนก็คือ 10-15% ของร่างกายนะคะแล้วก็เริ่มใช้ตอนเริ่มต้นเนี่ยใช้ยาเบาหวานไม่ค่อยเยอะก็คือสรุปว่าเป็นไม่ค่อยมากนะคะทีนี้ก็ได้ไปรีวิวมาว่ามันมี dietary pattern หลายอย่างที่มีการ study ว่าจะทำให้เกิด DM remission หรือเปล่านะคะก็เอามาให้ดูมีหลายอย่างนะคะอันแรกก็คือเป็นกลุ่มที่กินน้อยกินพลังงานน้อยลงนะคะตั้งแต่ very low energy diet ก็คือ400 ถึง 800 หรือว่า low energy diet
800 ถึง 1,200 หรือว่าแค่ลดแคลอรี่เฉยๆก็คือเพิ่มขึ้นไปได้ถึงประมาณ 1,800 นะคะทีนี้กลุ่มที่เป็น very low energy diet เนี่ยที่ประมาณ800แคลอรี่เนี่ยหลายๆ study เนี่ยจะใช้ลักษณะเป็น meal replacement นะคะก็คือไม่ได้ให้ไปกินเองคือให้อาหารที่เป็นอาหารทดแทนไปเลยเช่นอาจจะเป็นอาหารเหลวนะคะทีนี้กลุ่มถัดไปนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ลดคาร์โบไฮเดรตนะคะก็จะมี low carbohydrate diet ก็คือประมาณ50 ถึง 150นะคะกรัมต่อวันแล้วก็ very low carbohydrate กลุ่มนี้เนี่ยคือน้อยกว่า50กรัมกว่านี้มันจะออกไปลักษณะเป็น keto diet นะคะเดี๋ยวไปดูหลักฐานกันนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มที่เหลือนะคะก็จะเป็นที่เริ่มมีหลักฐานมานะคะเช่น Mediterranean diet กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับ plant based diet นะคะก็คือมีอาหารที่ process น้อยแต่ว่าเน้นว่าให้รับประทานปลาได้บ้างนะคะแล้วก็ตัว red meat เนี่ยให้กินถ้าจะกินไม่กินเป็น processed red meat ก็คือกลุ่มที่เป็นไส้กรอกนะคะแฮมเหล่านี้นะคะให้ลดไปมากๆนะคะแล้วก็จะมีลักษณะการกินที่เป็น intermittent fasting นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามี study อย่างไรบ้างแล้วก็เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ whole food plant based diet กับ DM remission กันนะคะอันนี้ก็ไล่ไปทีละ study นะคะอันนี้เป็น direct trial นะคะ direct trial เนี่ยเป็น study ที่ค่อนข้างใหญ่เป็นลักษณะ landmark study นะคะก็enroll ผู้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่2นะคะเป็นมาน้อยกว่า6ปีนะคะแล้วก็มีภาวะอ้วนนะคะ BMI 27นะคะถึง45คือ overweight หรือว่า obese นะคะแล้วก็ enroll คนไข้ทั้งหมดเนี่ย306คนนะคะนี่ diet ของเขาที่ใช้เนี่ยเป็นลักษณะ total diet replacement ก็คือกินประมาณแค่800แคลอรี่นะคะต่อวันเป็นเวลาประมาณ 12-20 สัปดาห์นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มนะคะอาหารเข้าไปนะคะแล้วก็มีการซัพพอร์ตนะให้คนไข้เนี่ยสามารถกินอาหารที่มีสุขภาพดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ออกกำลังกายได้ก็มี follow up ไปถึง1ปี2ปี5ปีนะคะก็มาดูผลกันนะคะทีนี้เป็น diabetes remission rate นะคะปีแรกนะคะ intervention group เนี่ยเข้า diabetes remission เนี่ยเยอะมากเลย 46% นะคะในขณะที่กลุ่ม control เนี่ยแค่ 4% นะคะพอถึงปีที่2ตัวเลขก็ลดลงนิดนึงเหลือ 36% พอถึงปีที่3นะคะจะเห็นได้ว่าตัวเลขก็ลดลงไปอีกนะคะคือแค่ประมาณ 13% เท่านั้นเองนะคะแต่ว่ากลุ่มที่enroll กับ extension หมายความว่ายังได้รับการ support อยู่นะคะมีโค้ชคอยเชียร์นะคะก็จะสามารถ maintain remission ได้เนี่ยค่อนข้างคงที่นะคะทีนี้ดูใน study เนี้ย baseline weight ก็ประมาณ100 กิโลนะคะเขาก็ไปดูว่ากลุ่มที่เข้า remission เนี่ยนะคะก็คือกลุ่มที่ถ้าลดน้ำหนักเยอะได้มากกว่า15 กิโลเนี่ยได้ remission ที่1ปีนะคะ1ปี 86% นะคะ10 ถึง 15 กิโล 73% คือกลุ่มนี้ก็คือมากกว่า 10 ถึง 15% ของน้ำหนักตัวใช่ไหมคะถ้าเกิดลดลงมา5 ถึง 10 กิโลก็ 34% ถ้า0 ถึง 5 กิโลก็ 7% นะคะแล้วก็ถ้าใช้ยาน้อยนะคะมีไตรกลีเซอไรด์ที่ต่ำกว่านะคะแล้วก็มีliver function ที่ดีเนี่ยก็จะ predict การเกิด remission รวมทั้งถ้าเกิดว่าเดิมเนี่ยคนไข้มี quality of life ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง anxiety depression โอกาสเกิดremission ก็เพิ่มขึ้นนะคะนี่มาดู study ที่2นะคะอันนี้ทำในMiddle East แล้วก็ North Africa region นะคะคล้ายๆกัน diabetes duration น้อยกว่า3ปีนะคะ type 2 diabetes ต้องบอกว่า diabetes remission ที่ทำใน type 2 เท่านั้นนะคะไม่มีการทำใน type 1 diabetes นะคะstudy นี้เนี่ยก็ได้ randomize นะคะเป็น total diet replacement เหมือนกันก็คือ low energy ประมาณ800แคลอรี่ต่อวันนะคะเขาก็ใช้มี replacement เนี่ยไม่ได้เป็น low carbohydrate ก็คือ 57% carbohydrate นะคะ 14% fat 26% protein แล้วก็ 3% fiber หลังจาก12 สัปดาห์เนี่ยก็ค่อยๆมีfood reintroduction นะคะแล้วก็ physical activity support นะคะก็มาดูนะคะตัวน้ำหนักที่ลดนะคะintervention group อยู่ทางซ้ายนะคะ control อยู่ทางขวาจะพบว่าความแตกต่างการลดน้ำหนักกันเนี่ยนะคะประมาณ6 กิโลนะคะที่12 เดือนนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยตัว A1C ก็ลดลงนะคะคือเริ่มต้น A1C ก็ไม่สูงนะคะจะเห็นได้ว่าประมาณแค่ 7% นะคะแต่ว่ากลุ่มที่
ได้รับ intervention เนี่ยลดมาเหลือประมาณแค่ 6% นะคะเทียบกับประมาณ 6.6% ในกลุ่ม control นะคะทีนี้ไปดูdiabetes remission นะคะ diabetes remission ที่1ปีนะคะใช้ diet total replacement นะคะมี replacement เป็นเวลา3เดือนเนี่ย 61% นะคะแล้วก็มีกลุ่มที่เรียกว่าเป็น normal glycemia เลยในจำนวน 61% เนี่ยก็คือ A1C น้อยกว่า 5.7 เลยกลับไปเหมือนเป็นไม่ได้เป็นเบาหวานแล้วเนี่ย 33% นะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่ม control เนี่ยก็แค่ 12% กับ 4% นะคะทีนี้มาดู study ถัดไปเป็นการคล้ายๆ caloric restriction แต่ไม่เข้มข้นมากนะคะก็คือเป็น look ahead study นะคะกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเบาหวานชนิดที่2เหมือนกัน DM duration ประมาณ5ปีนะคะก็ restriction calorie ประมาณ 1,200 ถึง 1,800 คือเพิ่มขึ้นมากว่า2 study ที่แล้วนิดหนึ่งนะคะก็พบว่ากลุ่มที่ได้ lifestyle intervention เนี่ยนะคะน้ำหนักลดไปประมาณ 8% ก็ไม่เยอะมากนะคะแต่ก็มีผลต่อ metabolic control นะคะ 8%เทียบกับ 3% ที่เทียบมากกว่ากลุ่ม control นะคะที่1ปีแล้วก็4% ที่ประมาณ4ปีนะคะก็ไปดูdiabetes remission นะคะเนื่องจากว่าไม่เข้มข้นมากนะคะตัว diabetes remission จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะไม่มากเท่ากับ study 2 อันแรกที่โชว์ให้ดูนะคะก็คือประมาณ 11% นะคะในกลุ่ม intervention เทียบกับกลุ่ม control นะคะแล้วก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ1 2 3 4เนาะแล้วก็กลุ่มที่ดูว่า remission นานเท่าไหร่นะคะก็คือมากกว่า2ปีนะก็อยู่ที่ประมาณ 9% นะคะแล้วก็มากกว่า4ปีก็อยู่ประมาณ 3.5% ก็คือสรุปว่าได้ผลนะคะช่วงแรกแต่เราก็ต้องมอนิเตอร์เนาะเพราะว่าคนไข้ก็อาจจะกลับมาเป็นเบาหวานอีกนะคะแต่ว่า benefit เนี่ยก็มีอยู่นะคะการทำให้ glycemic control ดีขึ้นถึงจะเป็นระยะสั้นก็ยังดีอยู่ทีนี้ก็ไปดู study อันนี้เป็น study เดียวที่ไม่ใช่ study เดียวค่ะเป็น study ที่ดูเกี่ยวกับ Mediterranean diet นะคะแต่อันนี้เขา combine low carbohydrate ไปด้วยนะคะก็คนไข้เบาหวานวินิจฉัยใหม่เลย215คนนะคะก็ใช้เป็น low carbohydrate ก็คือน้อยกว่า 50% carbohydrate แต่ว่าตัวแคลอรี่เนี่ยไม่ได้ restrict มากก็คือ 1,500 ต่อวันต่อสำหรับผู้หญิงแล้วก็ 1,800 สำหรับผู้ชายนะคะก็มีการมีตติ้งโคชชิ่งกันทุกเดือนนะคะเป็นเวลา1ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็2เดือนครั้งเป็นเวลา6ปีนะคะก็ให้ไปดูนะคะ any partial หรือ complete remission ของ diabetes นะคะ year 1 15% นะคะ year 29.7% year 3นะคะ 6.5% นี้สำหรับกลุ่มที่ได้low carb Mediterranean diet เทียบกับ low fat diet นะคะก็จำนวนน้อยกว่ามากนะคะอันนี้ก็เป็น efficacy ของ diet อย่างนี้นะคะทีนี้มาดูตัว low carbohydrate diet นะคะน้อยกว่า130 กรัมต่อวันต้องบอกว่าน้อยกว่า30 กรัมต่อวันเนี่ยมันก็พอทำได้นะคะเป็น diet ที่อาจจะไม่ได้ทำยากมากนักนะคะอันนี้ก็เป็น meta analysis ของ study ต่างๆดูว่า DM remission ที่6เดือนเนี่ยก็เยอะอยู่นะคะอันนี้แค่6เดือนนะคะประมาณ57%เกือบ 60% นะคะเทียบกับ 31% ในกลุ่ม control นะคะซึ่งอันนี้เราก็ทราบกันอยู่เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะคะว่าตัวเลขมันก็อาจจะลดลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไปนะคะทีนี้ตัว very low carbohydrate diet ที่เป็นลักษณะ keto diet ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย evidence ค่อนข้างจะต่ำมากนะก็คือมี study อันนี้ที่หาเจอนะคะเป็น non randomized study ก็คือขาเดียวไม่มีกลุ่ม control นะคะแล้วก็มีผู้เป็นเบาหวานเนี่ยทั้งหมด262 คนนะคะติดตามไป2ปีแล้วก็หล่นหายไปบ้างนะคะเหลือ669 คนที่ประมาณ5ปีเป็นลักษณะ telemedicine นะคะ intervention ก็คือให้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยกว่า30 กรัมต่อวันนะคะให้กินโปรตีนเยอะนะคะ 1.5 กรัมของโปรตีนเนี่ยper กิโลต่อวันนะคะแล้วก็กิน fat intake เท่าไหร่ก็ได้กินให้อิ่มนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอโคชชิ่งช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นก็เป็น individualize นะคะอันนี้ก็เป็นให้ดูว่าเป็น any partial หรือ complete remission นะคะก็ตัวเลขก็ออกมาใช้ได้นะคะประมาณ 25% นะคะที่ year 1นะคะ 14% ที่ year 6นะคะแล้วก็เทียบกับกลุ่มที่ถ้ามี complete remission เนี่ยก็
คือหมายถึง A1C น้อยกว่า 5.7% เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ10กว่า%นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น study ที่เป็นขาเดียวนะคะไม่มี control group นะคะถ้าเกิดว่าเป็น IF นะคะอันนี้เป็น intermittent calorie restricted diet สำหรับ type 2 diabetes remission นะคะอันนี้เป็น study ที่เพิ่งตีพิมพ์ได้ไม่นานนี้นะคะทำในจีนเนาะมีคนไข้ทั้งหมดแค่61คนนะคะแต่ว่า randomize เนี่ยเป็นลักษณะของเขาเนี่ยก็คือfasting day เนี่ยนะคะ5วันติดกันนะคะกิน840แคลอรี่ก็คือเกือบจะเท่ากับ very low energy diet อยู่แล้วนะคะกิน5วันแล้วก็5วันเนี่ยทำทั้งหมดเนี่ย6ครั้งในเวลา3เดือนนะคะก็คือทั้งหมดเนี่ย30วันใน3เดือนก็เขากินแบบนี้นะคะเพราะว่า weight loss นะคะ IF เนี่ย6กิโลเทียบกับ0.27 กิโลนี้ที่6เดือนนะคะแล้วก็ลดค่ายาด้วยนะคะไป 77% อันนี้ให้ดู diabetes remission นะคะที่6เดือน47.2% นะคะเทียบกับ 2.8% นะคะแล้วก็ที่12เดือนเนี่ย 44.4% เนาะwhole food plant based diet นะคะอันนี้มี data ไม่เยอะแต่อันนี้เป็น study ที่ทำค่อนข้างดีนะคะตีพิมพ์ใน Diabetology นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็น study ที่ตั้งใจจะดูว่า glycemic control เนี่ยดีไหมเพราะงั้นคนไข้เนี่ยนะคะที่เข้ามาเนี่ย A1C เยอะมากเลยนะคะก็คือแบบ 10.4% คือเป็นกลุ่มที่เป็นค่อนข้างเยอะแล้วนะคะมีคนไข้ทั้งหมดเนี่ย169คนนะคะก็มาแบ่งเป็นstandard medical care นะคะ70คนแล้วก็เป็นplant based diet บวก exercise นะคะ66คนนะคะตัว lifestyle intervention เนี่ยก็มีเป็น high fiber เป็น low fat mostly plant based diet แล้วก็มี moderate exercise นะคะทีนี้ก็ไปดูผลกันนะคะก็พบว่าตัว A1C นะคะก็ลดลงเยอะเลยนะคะที่12สัปดาห์เนี่ยนะคะ 2% เทียบกับ 0.7% 24สัปดาห์เนี่ย 1.4 เทียบกับ 0.7 นะคะลดการใช้ยาเบาหวานนะคะตัว remission ตรงนี้นะคะที่เป็นลูกศรสีเขียวนะคะทั้งหมดเลยนะคะแค่ 8% แต่ 8% นี้ต้องเข้าใจว่าคนไข้ที่เข้ามาใน study เนี้ยเขาเป็นเบาหวานค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดไปดูกลุ่มที่เป็นไม่มากนักนี่คือยังเอาเวนซีน้อยกว่า9ซึ่งก็ยังเป็นเยอะอยู่เนี่ยนะคะได้ประมาณ 23% นะคะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีเลยนะคะน้ำหนักลดแล้วก็นอกจากนี้ก็มี inflammatory marker ก็คือตัว hsCRP ที่ลดลงมากนะคะ blood pressure cholesterol triglyceride ก็ลดลงนะคะทีนี้ไปดูว่าจะขออนุญาตแถมนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวplant based diet เนี่ยนะคะมันมีนอกจากเรื่องเบาหวานแล้วเนี่ยก็มีผลที่ดีต่อall cause mortality แล้วก็ cardiovascular mortality อันนี้ก็ให้ดูว่ากลุ่มที่study ไปแล้วก็ทดแทนนะคะ 3% ของพลังงานด้วย plant protein เนี่ยนะคะถ้าเราทดแทนนะคะplant protein เนี่ย กับแทน processed red meat เนี่ยนะคะmortality เนี่ยลดลง 34% นะคะถ้าเป็น unprocessed red meat ก็ลดลง12% ถ้าแทนไข่ก็ลดลง 19% นะคะอันนี้ข้างบนเนี่ยก็เป็นอยู่ทางด้านซ้ายของเคอร์ฟนี่ก็คือ favor plant protein นะคะคือ plant protein ดีกว่าไม่ว่าจะเทียบกับred meat poultry นะคะก็คือไก่เนาะปลาไข่แล้วก็นมนะคะถ้าเป็น cardiovascular mortality กรอบล่างก็มีลักษณะคล้ายกันนะคะเพราะงั้นเนี่ยมันก็มีผลอย่างอื่นนอกจากน้ำตาลนะคะเพราะงั้นมาสรุปนิดนึงที่เราคุยกันไปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่กิน very low energy diet ตัวนี้ก็จะ efficacy ค่อนข้างดีนะคะเกี่ยวกับDM remission แต่มักจะต้องใช้เป็น meal replacement นะคะ calorie restriction ก็ใช้ได้นะคะอาจจะ efficacy น้อยกว่านิดนึงถ้า low carbohydrate diet เนี่ยก็ moderate ถึง high เหมือนกันแต่ถ้าเป็น very low carbohydrate diet ที่เป็นลักษณะ ketogenic diet เนี่ย evidence มีค่อนข้างน้อยแล้วเราก็อาจจะต้อง concern เรื่องกับการกินfat เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตัว Mediterranean diet เนี่ยแล้วก็ whole food plant based diet เนี่ยก็ evidence ก็ low ถึง moderate ก็คือมีน่าจะมีผลดีอาจจะไม่effective มาก
เท่ากับ very low energy diet แต่จริงๆแล้วไดเอทกลุ่มนี้นะคะ Mediterranean แล้วก็ whole food plant based diet เนี่ยมันมี antioxidant มีmechanism อย่างที่ให้ดูไปแล้วว่าจะมีผลต่อcardiometabolic health อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็สำหรับตัว intermittent fasting เนี่ยเป็นลักษณะเกือบจะเป็น meal replacement ช่วง fasting เนี่ยนะคะก็มีแนวโน้มว่าอาจจะดีมากเช่นกันนะคะเพราะงั้นมาดู DM remission ในประเทศไทยนิดหนึ่งนะคะจริงแล้วอันนี้ study เนี่ยเป็นstudy ที่ทำนานมากแล้วนะคะของอาจารย์วีรพันธ์ที่จุฬานะคะเป็นการทำ meal replacement นะคะ very low calorie diet คือเป็น non randomized study นะคะคนไข้ทั้งหมด20คนกิน600แคลอรี่ต่อวันนะคะ8สัปดาห์นะคะแล้วก็ transition ไปเป็นกินอาหารมากขึ้นนะคะก็พบว่าในกลุ่ม20คนเนี่ยนะคะที่12สัปดาห์เนี่ย A1C ลดลงมากเลยนะคะจาก 8% ลงมาเหลือ 5.8% นะคะแล้วก็ DM remission เนี่ย79% ก็คือเยอะมากนะคะแต่อันนี้เป็นระยะสั้นเนาะแค่12สัปดาห์นะคะทีนี้ในประเทศไทยเราก็ทราบว่ามีการทำ DM remission นะคะเริ่มต้นจากโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆนะคะโดยที่ไม่ได้เป็นลักษณะ research study นะคะก็คือเป็น intervention ทำไปเลยนะคะโดยไม่ได้เป็นrandomized study นะคะอันนี้ก็เป็นผลงานตีพิมพ์จากการที่นำข้อมูลของโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมารวมกันแต่ว่าไม่ได้ตีพิมพ์เรื่อง efficacy ของ remission เนี่ยเป็นลักษณะqualitative study ก็คือสัมภาษณ์นะคะ representative จากโรงพยาบาลต่างๆทั้งหมด13โรงพยาบาลนะคะก็มา discuss กันว่าเธอทำอะไรบ้างนะคะในแง่ของอาหารนะคะก็พบว่าคนส่วนใหญ่ใช้เป็นลักษณะ low carbohydrate นะคะก็พยายามจะใส่ high fiber นะคะแล้วก็ใช้ลักษณะเป็นเช่นbrown rice นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มที่กินข้าวเหนียวนะคะก็จะยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าคนกินข้าวธรรมดาบอกว่ากินแล้วไม่อิ่มนะคะต้องกินข้าวเหนียวนะคะก็อาจจะต้องไปเริ่มเป็นลักษณะใส่โปรตีนเข้าไปนะคะทดแทนเพื่อให้อิ่มนะคะทีนี้เนื่องจากว่า evidence ค่อนข้างดีนะคะจาก study ที่เป็น non randomized study เนี่ยตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เรื่อง eliminate DM study นะคะอันนี้ได้ไซต์มาจากอาจารย์วิริยชัยที่ศิริราชนะคะเป็นstudy ที่ดำเนินการในทั้งหมด35โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยนะคะโดยนำผู้เป็นเบาหวานที่เป็นมาไม่นานเนี่ยนะคะมาให้ได้รับ intervention แบ่งเป็น3กลุ่มนะคะก็คือ3กลุ่มมีอะไรบ้างมี intervention A เป็นสยามไดเอทเดี๋ยวไปดูกันว่าสยามไดเอทคืออะไรนะคะบวกกับ physical activity แล้วก็ behavioral modification ถ้า intervention B เนี่ยเป็นสยามไดเอท211บวก caloric restriction หรือว่าเทียบกับกลุ่ม control นะคะสยามไดเอทนะคะก็คือเป็นไดเอทก็คือเป็นอาหารไทยพื้นบ้านเนี่ยนะคะS ก็ย่อมาจาก sustainable ก็คือเป็นสิ่งที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น individualize ดีไซน์ให้เหมาะกับความต้องการของแต่ละคน authentically local ก็คือเป็นอาหารพื้นบ้านนะคะอาจจะใช้สมุนไพรต่างๆเข้ามานะคะในการปรุงนะคะแล้วก็ metabolically balance ก็คือดูให้ปริมาณเนี่ยดีกับ metabolism นะคะ211ก็หมายความว่าให้มีผักได้2ส่วนในจาน9นิ้วนะคะแล้วก็มี1ส่วนเป็น high quality protein นะคะแล้วก็1ส่วนนี้เป็นลักษณะคาร์โบไฮเดรตที่เป็น high grains นะคะซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีลักษณะที่มีไฟเบอร์เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าตาของสยามไดเอทนะคะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามาเปรียบเทียบสยามไดเอทกับ whole food plant based diet ก็มีความคล้ายกันนะคะก็คือเป็น whole plant นะคะมีสมุนไพรนะคะ traditional Thai food เนี่ยก็มีความมีความ rich นะคะใน local vegetable ก็คือใช้ผักพื้นบ้านนะคะใช้ลักษณะเป็นข้าวซ้อมมือนะคะหรือว่า whole grains นะคะแล้วก็มันก็มีผักที่
มีโปรตีนเยอะนะคะเช่นตัวพีนะคะถั่วลูกไก่อิดามะเมะบรอกโคลีสปินัชเหล่านี้หรือว่าถั่วงอกก็มีโปรตีนที่ดีนะคะก็อยู่ในอาหารทั้ง2กลุ่มนี้นะคะแล้วก็เป็นไฮไฟเบอร์นะคะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือ whole food plant based diet เนี่ยก็จะไม่มีโปรตีนจากสัตว์นะคะทีนี้เนี่ยก็เน้นนิดนึงว่าจริงๆแล้วการกิน whole food plant based diet เนี่ยเราก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิด nutritional deficiency ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่กิน animal product เลยนะคะอันนี้ก็เป็นสารอาหารต่างๆที่อาจจะต้องได้รับการทดแทนนะคะเช่นโดยเฉพาะ B12 นะคะ iron เหล่านี้ต่างๆนะคะเพราะงั้นโดยสรุปนะคะ key takeaway ก็คือ whole food plant based diet เนี่ยก็เป็นการหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะและเน้นการมี whole food ก็คือเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการ process นะคะการกิน unhealthy plant based diet เนี่ยจริงๆแล้วไม่ดีกับสุขภาพนะคะเพราะงั้นคุณภาพของอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ whole food plant based diet เนี่ยสามารถimprove glycemic control ผ่าน mechanism หลายอย่างนะคะแล้วก็สามารถเป็นทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่2ที่ต้องการจะกินอาหารให้มีคุณภาพดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพรวมทั้งกลุ่มที่ต้องการเข้าสู่เบาหวานระยะสงบนะคะในขณะเดียวกัน replacement นะคะ nutritional supplement เนี่ยก็อาจจะต้องได้รับการดูแลนิดนึงนะคะให้เหมาะสมกับอาหารที่ทานนะคะก็หวังว่าวันนี้ได้มาคุยสั้นๆนะคะเกี่ยวกับโรของ Whole Food Plant Based Diet ในการเกิดเบาหวานแล้วก็การควบคุมเบาหวานระยะสงบค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะและสุดท้ายไม่น้อยไปกว่าขอเชิญพบกับวิทยากรผู้ทรงเกียรติและชื่อเสียงโด่งดัง2ท่านถัดไปในสารเสวนาอาหารจากพืชสมรรถนะทางกายและการสร้างกล้ามเนื้อได้จริงหรือไม่คุณประกาศิษฐ์เครือบุตรแชมป์โลกเพาะกายปี 2566 แพทย์หญิงเยาวรัตน์จันทรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์และนักวิ่งมาราธอนอาหารประจำวันของตูนในฐานะแชมป์โลกเพาะกายนะครับเช้าเที่ยงเย็นกินอะไรบ้างนะครับผมคำตอบคือง่ายมากจะเป็นเต็มเป้จะเป็นโปรตีนเกษตรจะเป็นเต้าหู้โดยเฉพาะเต้าหู้ญี่ปุ่นขีดเส้นใต้หลายๆเส้นเลยครับผมอันนี้คืออร่อยมากแต่ถ้าเอากินอิ่มอยู่ท้องจะเป็นเมนูที่ทำจากเต็มเป้ครับไม่ว่าจะเป็นกระเพราทำเป็นลาบหรือบางทีก็เอาไปทำเป็นแกงเขียวหวานอันนี้คือกินเพื่ออยู่ท้องโดยเฉพาะช่วงไดเอทนะครับเตรียมตัวแข่งต้องการจะลดไขมันเนี่ยอยากให้มันอิ่มท้องนานๆอิ่มมากกว่าเนื้อสัตว์ด้วยซ้ำก็คือเต็มเป้นั่นเองครับผมตูนได้โปรตีนจากไหนและอาหารสร้างกล้ามเนื้อที่ตูนกินบ่อยที่สุดคืออะไรคำตอบคือธัญพืชครับโดยเฉพาะบรรดาตระกูลถั่วทั้งหลายสารพัดถั่ว5สีที่กินบ่อยที่สุดมันจะมีแล้วแต่ช่วงครับถ้าเป็นช่วงแบบสร้างกล้ามตูนจะทานเป็นตระกูลถั่ว5สีเต้าหู้อะไรแบบนี้ครับผมแต่ว่าช่วงไดเอทช่วงลดไขมันอยากเห็นซิกแพคชัดๆอยากเห็นกรอบหน้าชัดๆให้กล้ามมันคมๆอิ่มท้องนานๆจะใช้เป็นเต็มเป้ครับผมจะทำเป็นเมนูอย่างที่บอกครับว่าเป็นกระเพราเป็นพวกลาบเป็นพวกแกงเขียวหวานบางทีก็ทำเป็นขนมหวานเป็นแกงบวชอะไรอย่างเงี้ยแกงบวชเต็มเป้อะไรประมาณนี้เลยครับผมเมนูอาหารจากพืชง่ายๆนะครับผมในช่วงสร้างกล้ามเอาสัก1เมนูใช่ไหมครับผมง่ายมากเลยครับที่ผมชอบที่สุดนะกระเพราเต็มเป้กระเพราเต้าหู้กรอบเต้าหู้กรอบนี่คือแบบว่าจะเอาไปเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นใส่หม้อทอดให้มันกรอบๆใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปเป็นกะเพราบางทีก็ทำเป็นซอสกะเพราอะไรแบบนี้ครับสำเร็จรูปอะไรเงี้ยครับทำเป็นตัวซอสคั่วในกระทะให้มันแบบอร่อยอย่างเงี้ยแล้วเอามาราดตัวเต้าหู้ที่มันแบบเอาไปเข้าหม้อทอดที่มันกรอบๆอะไรแบบนี้ครับหรือบางครั้งก็จะเป็นตัวเต็มเป้ที่เอาไปใส่หม้อทอดจนกรอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เอาไปผัดกะเพราอันนี้คือแบบอร่อยมากเนี่ยถ่ายคลิปยังรู้สึกน้ำลายไหลอยู่เลย
สวัสดีค่ะก็เราได้เห็นเธอในคลิปที่วิ่งขึ้นเขาเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็ขอแนะนำสปีกเกอร์ท่านต่อไปที่จะมาแบ่งปันกับเราถึงในสตูนี้เลยนะคะก็คืออาจารย์แอนนะคะแพทย์หญิงเยาวรัตน์จันทรีค่ะอาจารย์แอนเป็นอายุรแพทย์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์แอนก็เป็นผู้ที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะเป็นนักวิ่งนะคะวิ่งไม่ว่าจะเป็นมาราธอนเทรลรันนิ่งนะคะวิ่งมาสูงสุดกี่กิโลนะคะสูงสุดก็ประมาณ70ค่ะแล้วเธอก็จะไปต่อนะคะถึง100 โลค่ะในไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะไฮล็อกนะคะอินเทรนด์มากๆค่ะแล้วก็อาจารย์นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์แอนก็เป็นผู้ที่กิน whole food plant based เรียกได้ว่า 100% มาเป็นเวลากี่ปีนะคะอาจารย์แอน7 ปีแล้วค่ะอาจารย์คะตรงนี้น่าสนใจมากเลยจริงๆแล้ววันนี้ปิดท้ายด้วยเซสชันนี้ค่ะเป็นอะไรที่ไม่มีใครหนีกลับบ้านแน่ๆค่ะเพราะว่าเชื่อว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นข้อสงสัยอยู่เหมือนกันเนาะว่ายิ่งคนที่จะต้องเอ็กซ์เซอร์ไซส์วิ่งหนักๆอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นไปได้จริงๆหรอที่สามารถใช้ plant based ในการที่จะ build ให้มันเกิดการสร้าง muscle ที่เพียงพอหรือว่าเรามี energy หรือ power ในการออกกำลังกายค่ะตรงนี้อยากทราบค่ะถามแทนท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ว่าประมาณ7 ปีใช่ไหมคะตะกี้7 ปีที่ผ่านมาเอาเป็นว่าจุดเริ่มต้นของอาจารย์ก่อนดีกว่าว่าอาจารย์เริ่ม plant based ด้วยเหตุผลอะไรค่ะก็ตอนแรกเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเป็นนักวิ่งแต่ไม่ได้วิ่งมากก็หลังจากนั้นก็ไม่สบายเป็นในโป่งมดลูกก็คิดว่าอยากลองเปลี่ยนไดเอทดูว่าเปลี่ยนชีวิตว่าอันไหนที่ทำให้เราห่างไกลจากมะเร็งดีขึ้นก็เลยลองเลือกเป็นแพลนท์เบสไดเอทแล้วก็ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าจะมีผลกับเปอร์ฟอร์แมนซ์ในการวิ่งของเราไหมค่ะแล้วจันแอนเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงในร่างกายบ้างคะหลังจากที่เริ่มกิน whole food plant based ก็ตัวเบาขึ้นเพราะน้ำหนักจะลดลงจะผอมลงก็เลยทำให้วิ่งได้ดีขึ้นแล้วก็ recovery จากการวิ่งเร็วขึ้นเช่นสมมุติว่าไปวิ่งมาหนักๆมาราธอนก็ใช้เวลาในการความปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เร็วขึ้นจาก1 อาทิตย์ก็เป็น5 วัน4 วันก็สามารถกลับไปวิ่งได้อีกนะคะกล้ามเนื้อลดไหมคะจันแอนกล้ามเนื้อไม่ลดยังมีกล้ามเนื้อยังไปแข่งไฮล็อกได้ยังไปดึงน้ำหนัก70 โล100 โลได้ค่ะอาจารย์วัด body composition ไหมคะ body เคยวัดนานมาแล้วแต่แสดงว่าตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญของอาจารย์แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า feeling หรือว่า performance มันได้ใช่สามารถออกไปวิ่งไกลๆได้ไปสปีดอินเทอร์วัลได้1 ชั่วโมงกับเพื่อนได้โดยที่เราก็เหนื่อยเพื่อเข้ากับเพื่อนนะคะเราเหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่าก่อนกินกับหลังกินก็ต้องสำคัญเหมือนกันนะคะในการที่จะออกกำลังกายในวันนั้นๆนะคะค่ะแล้วอาจารย์มีเขาเรียกว่าเมลแพลนยังไงในการที่จะเตรียมตัวที่จะไปออกกำลังกายหรือว่าการที่ไปสู่สนามวิ่งเงี้ยค่ะอาจารย์แบบใช้เวลาในการที่แบบจะต้องแบบโหลดคาร์บไหมหรืออาจารย์จะใช้เทคนิคยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ทุกคนนักวิ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วค่ะต้องโหลดคาร์บ1 อาทิตย์ก่อนจะไปวิ่งจะทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆเชื่อกันว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะไปสะสมตามกล้ามเนื้อเป็นไกลโคเจนใช่ไหมคะแล้วพอจะใช้จริงๆมันก็ออกมาเป็นกลูโคสเป็นพลังงานในการวิ่งค่ะ1 อาทิตย์เนี่ยก็จะทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆยิ่ง 2-3 วันก่อนวิ่งอะค่ะก็จะทานคาร์โบไฮเดรตพวกพาสต้าข้าวกล้องค่ะจะเน้นกลุ่มนั้นเพราะเชื่อว่า50-60% เนี่ยร่างกายเราใช้คาร์โบไฮเดรตในการสร้างพลังงานในการวิ่งค่ะถ้าถามนิดนึงค่ะอาจารย์พวกเผือกมันข้าวโพดที่มันเป็นโฮลฟู้ดเนี้ยมันเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตเที่ยวมาใช้ได้ด้วยไหมคะได้ด้วยค่ะเชื่อตรงนั้นเหมือนกันอาจารย์ก็ทานด้วยถั่วทั้งหลายด้วยค่ะร่วมกันเพราะว่าถั่วทั้งหลายก็จะในแง่ที่โปรตีนมันก็จะได้พอใช่ในกล้ามเนื้อแล้วมันยากไหมคะในการเตรียมอาหารที่เราจะมีแบบนี้มาทานได้ในขณะที่แบบเป็นผู้หญิงทำงานด้วยเนาะหาสูตรง่ายๆเมนูง่ายๆอะค่ะเช่นอะไรบ้างคะอาจารย์เช่นถ้าพาสต้าก็ชอบพาสต้ามะเขือเทศนะคะล้วนๆแล้วก็ย่างพวกเต้าหู้ใส่ข้างๆมีสลัดท
ถั่วกระป๋องอะค่ะ คิดภาพตามก็แบบน่ากินแล้วนะอาจารย์ ทำสลัดอร่อยๆอะค่ะแล้วถั่ว1กระป๋องก็ได้เยอะแล้วอะค่ะชอบมันแล้วค่ะทำเองอร่อยเอง ทำเองอร่อยเอง เหมือนตะกี้แอบได้ยินหลังไมค์ว่าอาจารย์ทำเทมเป้เองด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะไปทำเทมเป้เอง อร่อยค่ะขอยืน จะ ยั ใช้ น เว ใน ลา การ หน่อย ได้กุศลมาถึงผู้ร่วมงานนะคะได้กิน ใช้เวลา ด้วย หน่อยแต่ว่ามันออกมาอร่อยแล้วเรารู้สึกดีใช่ ในแง่ของระบบขับถ่ายค่ะอาจารย์เปลี่ยนแปลงไปไหมคะ ค่ะดีขึ้นดีกว่าตอนก่อนจะทานนะคะไม่มีกังวลเลยก่อนหน้าจะเป็นคนท้องผูกตลอดแต่พอมาทานแพนเบสแล้วเปลี่ยนแปลงไปหมดค่ะทุกอย่างดีขึ้น แล้วในแง่แบบคือเราก็เชื่อว่าตระกูลแพลนนะเนาะมันก็จะมีพวกไฟโตนิวเทรียนใช่ไหมคะอาจารย์ที่มันเป็นวิตามินอะพวกผิวพรรณหรือใดๆที่อาจารย์มองว่ามันดีขึ้นมีไหมคะที่รู้สึกได้เป็นพิเศษ ไม่พี่ รู้สึกว่ายังไงขึ้นนะคะอาจารย์ พี่ชอบ เป็นยังไงคะรู้ต้องถามคนใกล้ตัว เป็นคนสวยอยู่แล้ว อ๋อเป็นคนสวยอยู่แล้วตายแล้วไม่น่าถามคำถามนี้เลย ก็คิดว่าคงน่าจะสดใสขึ้นมั้งคะ อาจจะด้วยเอ็กซ์ไซส์ด้วย ใช่เอ็กซ์ไซส์ด้วยค่ะ ที่สำคัญเธอมีพลังแบบว่าอันเยอะมากนะคะเธอสามารถที่จะแบบไปวิ่งแล้วก็กลับมาเจอกันที่โรงพยาบาลมาเราคนไข้อยู่แรงไม่ตกเลยแล้วหลังออกกำลังกายที่อาจารย์บอกว่ามันจะรีคอเวอร์กลับได้เร็วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเมื่อสักครู่อะค่ะเมื่อสักครู่น้องประกาศสิทธิ์ใช่ไหมคะนักกล้ามระดับโลกเขาก็บอกเราว่าช่วงไหนเขาต้องจัดการตัวเองไงซึ่งจริงแล้วอันนั้นก็คือ plan base เหมือนกันทีนี้ในมุมของอาจารย์เองอะช่วงที่ recover อะค่ะมันต่างกับช่วงแบบก่อนยังไงก็ recover ก็จะเน้นพวกโปรตีนบ้างส่วนมากก็จะเป็นนมพืชนะคะก็นมพืชผสมกับผงเขาเรียกว่าผงโปรตีนพืชนะคะแล้วก็ทำเป็นสมูทตี้ได้ใส่กล้วยแช่แข็ง ใส่อะไรบ้างนะคะ ใส่กล้วยแช่แข็งอะค่ะแล้วก็ปั่นเป็นสมูทตี้อันนั้นดื่มหลังออกกำลังกายทุกครั้งแล้วก็ช่วง recovery จะเน้นดื่มน้ำเกลือแร่ค่ะนั้นโปรตีนถั่วอะไรพวกนี้มากกว่าแต่ก็มีคาร์โบไฮเดรตบ้างแต่ไม่มากเท่ากับก่อนที่จะออกกำลังกายถ้าในช่วงชีวิตประจำวันเลยค่ะที่ไม่ได้ออกไปวิ่งหรือไม่มีโปรแกรมที่จะต้องไปลงมาราธอนหรือไฮร็อกใดๆอะค่ะอาจารย์แนะนำวิธีการกินให้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นใช้ plant based วันนี้บ้างไหมคะว่าเราสามารถที่จะเริ่มจากยังไงได้บ้างตอนเช้าเป็นคนที่ชอบซาวดอร์เบรดขนมปังแป้งเปรี้ยวแล้วก็อย่างเช่นตอนเช้าก็จะทานพวกเหมือนไข่คนเนาะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเต้าหู้คนก็โทฟูมาขยำใส่ข้าวมิ้นผงแล้วก็ถั่วดำเกลือดำอะค่ะก็จะได้รสชาติเหมือนไข่นะคะแล้วก็มาคนมาผัดใส่พวกหัวหอมแล้วก็ใส่ไอ้นี่ค่ะนมพืชนิดหน่อยก็จะได้อารมณ์นัวขึ้นแล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อยก็มาทานกับซาวดอร์ได้อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งตอนเช้าเร็วๆทำได้ค่ะแล้วเที่ยงล่ะคะขอทุกมื้อเลยค่ะอาจารย์เที่ยงเหรอคะคือส่วนมากที่ทานที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมีข้าวผัดอันนี้ดีเลยเพราะว่าอยากทราบว่าถ้าอยู่ในบริบทที่เราทำเองไม่ได้เราเลือกแบบเราเลือกยังไงที่โรงพยาบาลเขาก็ใจดีอะค่ะเขาก็จะมีเซกชันหนึ่งให้คนที่ทานมังสวิรัติหรือวีแกนแล้วก็จะมีอย่างเช่นตุ๋นเต้าหู้ให้แล้วก็ผัดผักแล้วก็มีข้าวแล้วก็มีสลัดก็เท่านี้ค่ะซึ่งจริงๆมันเป็นผลของการ advocate ของหมอเรานะคะเพราะว่ามีคนที่กิน whole food plant based หลายคนช่วยกันพูดขอไปก็เลยทำให้มีเมนูให้เรากินอยู่เสมออันนี้ก็คือเหมือนช่วยขับเคลื่อนแบบในเชิงโครงสร้างในระบบสุขภาพก็จะมีถั่วทุกวันค่ะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลก็มีโอกาสเข้าถึงอาหารพวกนี้เหมือนกันอันนี้เป็นในห้องพักแพทย์คาเฟ่ที่เรียของหมอเองคาเฟ่ที่เรียของแพทย์แต่ว่าสำหรับอาหารจริงๆก็เริ่มมีการขับเคลื่อนที่จะให้มีตัวเลือกที่มันดีต่อสุขภาพของคนไข้เรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วตอนเย็นตอนเย็นก็จะเป็นส่วนมากก็จะพาสต้าหรือไม่ก็พาสต้าซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สลัดผักแล้วก็มีถั่วหรือไม่ก็อาหารไทยถ้าเชิงอาหารไทยก็ชอบนึ่งเต้าหู้อะค่ะแต่สไตล์เป็นเหมือนนึ่งปลาแต่เอาเต้าหู้อ่อนมาแทนแล้วก็ใส่ขิงใส่ผักแล้วใส่ซีอิ๊วขาวค่ะอร่อย
ทานกับข้าวซึ่งอาจารย์ก็เหมือนพยายามที่จะ modify ใช่ ให้มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอาหารพิเศษอะไร แต่ว่ามันเป็นอาหารที่เรากิน กิน ได้ อยู่แล้ว เข้าถึงง่า ใช่ ยอย่างเงี้ยค่ะ ทำไม่ยากแล้วก็ enjoy ด้วยเนาะ ค่ะ แอนทำกับข้าวสักกี่เปอร์เซ็นต์คะเช้าเย็นนี่คือทำ เช้า ทุก เย็น วัน ทำเองค่ะ เกือบทุกวัน ทำเกือบ ใช่ ทุ ไห ก ม วัน คะ ใช่ อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดสมมติคนที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยค่ะ เราไม่เคยแบบกิน plant based เลยอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์อยากจะสร้างความมั่นใจยังไงได้บ้างว่ากินแล้วมันดีนะ อาจารย์อยากจะให้เหตุผลอะไรว่าก็ลองเหอะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง อาจารย์มีอะไรที่จะเป็น evidence หนึ่งก็น้ำหนักลดคือหุ่นดีแล้วหน้าผิวพรรณดี แต่ว่ามีพลังไหมในการออกกำลังกายมีค่ะสามารถวิ่งได้ปกติ แล้วก็เหนื่อยเท่ากับคนอื่นที่ไม่ได้ทานพืชนะคะเท่ากันแล้วก็หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะแอนอยากเล่าถึงรายการวิ่งอันไหนที่แบบประทับใจที่มันแบบว่า ชอบมากอยู่ในความทรงจำของเราบ้างไหมคะ คือเป็นคนที่ชอบวิ่งตอนแรกก็10 กิโลใช่ไหมคะเป็น21แล้ว42 กิโลแล้วก็ไปวิ่งเขาเรียกเทรลวิ่งขึ้นเขาอะค่ะแล้วก็ไปวิ่งถึง UTMB ที่ฝรั่งเศสอันนั้นคือวิ่ง50 กิโลอันนี้คือวิ่งรอบมองบลังเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะรอบเขามองบลังอันนั้นก็คืออันนั้นประทับใจที่สุดเรารูปตะกี้ที่โชว์อยู่ใน อันนั้น คลิปวิดี ที่ โอ ทูเล ไป อันนั้นก็ยากมากทูเลก็50 กิโลอันนั้นยากมากแล้วมันเป็นเทรลใช่ไหมมันมีขึ้นลงขึ้นเขาลงเขาเนาะใช่อันนั้นค่ะยากเหมือนกันร้อนอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็ทานพืชเราก็รอดมาได้ค่ะ แล้วช่วงวิ่งก็จะพกพวกผลไม้แห้งค่ะผลไม้แห้งในการให้พลังงานในการวิ่งเช่นมะม่วงแห้งแล้วก็ลูกอินทผลัมอะค่ะตัวนั้นให้พลังงานเยอะในการวิ่งแล้วก็ก่อนวิ่งอะค่ะแล้วก็เจลก็จะเอาที่ทำมาจากพืชนะคะเอาจริงแล้วการกินอาหารพืชเป็นหลักอะไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะทำให้เราแบบออกกำลังกายไม่ได้หรือเหนื่อยง่ายไม่ใช่เลยแต่ตรงกันข้ามอาจารย์กลับรู้สึกว่ามันโปรโมทเรื่องดีๆให้กับสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมคะชื่นขึ้นได้รับความรู้สึกว่าแอนสนุกเนาะเราได้มีแบบ creativity เนาะที่จะสร้างสรรค์เมนูใช่ค่ะอาจารย์อยากฝากอะไรอีกไหมคะวันนี้เรายังเหลือเวลากันอยู่ไหมนะคะทานก็อยากฝากว่าทานพืชเลยค่ะเอาเลยค่ะอาจารย์ทานพืชก็ทำให้เราร่างกายแข็งแรงขึ้นห่างไกลจากเป็นคนไข้มะเร็งเนาะคิดว่ามะเร็งก็คิดว่าช่วยในเรื่องโอกาสที่จะกลับไปเป็นมะเร็งน้อยลงนะคะแล้วก็แข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อได้ขึ้นอึดขึ้นในการออกกำลังกายแล้วสดใสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอนหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะการออกกำลังกายใช่พอเรามีแรงออกกำลังกายหลับสนิทแล้วก็หน้าตาสดใสสดชื่นพร้อมกับทานอาหารพืชหลับดีฮอร์โมนมันก็บาลานซ์เนาะใช่ค่ะโอเคดีมากๆเลยค่ะอาจารย์ชอบมีอะไรที่แบบว่าประทับใจเป็นพิเศษไหมคะเพราะทราบว่าซีกันทำงานด้วยกันแล้วก็เห็นเป็นน่าจะเป็นโรโมเดลหนึ่งในการที่จะแบบทำให้แบบทุกคนหันมาดูแลตัวเองใช่ค่ะก็รู้สึกว่าแอนเป็นพลังที่แบบสดใสนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อน FB กันด้วยก็จะเห็นว่าไปวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็แบบงานก็ไม่บกพร่องไปแบบซ้อมวิ่งเสร็จก็มาทำงานอะไรเงี้ยนะคะมาพร้อมเหรียญมาถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแอนเป็นแบบพลังที่ดีที่ทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจที่จะกินดีแล้วก็ออกกำลังกายนะคะก็พอคนนึงเริ่มทำเนี่ยมันก็ส่งผลที่เป็นบวกมาถึงคนรอบข้างด้วยค่ะก็ขอบคุณแอนมากๆเลยนะคะที่มากับพวกเราในวันนี้ก็รู้สึกสนุกมากที่ได้มาคุยกันค่ะขอบคุณอาจารย์แอนมากนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมทุกคนนะคะที่เข้าร่วมจอยเว็บบินาในวันนี้นะคะขอบคุณที่มาสนุกกันนะคะได้รับทั้งความรู้ค่ะแน่นๆตั้งแต่8:30ค่ะคือวันนี้น่าจะไม่ใช่แค่ความรู้เนาะเหมือนแบบว่าประสบการณ์ที่วิทยากรแต่ละท่านได้มาแชร์ค่ะก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆเอาไปทำเองก่อนหรือกับคนในบ้านคนในครอบครัวแล้วถ้าใครวันนี้ที่มีบทบาทเป็น healthcare provider อยู่ด้วยอะค่ะอันนี้คิดว่าเราสามารถต่อยอดในงานที่จะช่วยให้แบบสังคมประชากรไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะก็วันนี้ก็น่าจะ
ค่ะ ปิด เรา กันด้วย ค่ะ นะคะด้วยอาจารย์แอนนะคะ เดินเข้ามาในสตูตะกี้แบบเอา ออร่า ตรงนั้น มาเลย สวย ค่ะ มากออร่า ค่ะ มาค่ะอาจารย์ ออร่ามาช่วยปิดงานวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งค่ะ ข ส อบ วัส คุณ ดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าฟังใน International Symposium ครั้งนี้ เราคาดหวังว่าเมืองไทยและเอเชียจะได้เป็น Blue Zone ในไม่ช้า เมืองแห่งความสุขและอายุยืน Thank you to all our distinguished speakers and participants from across Asia and the world. Together, we are building a movement to transform our region into modern blue zones, where people live longer, healthier, and happier lives through the wisdom of plant-rich nutrition, creating communities of joyful longevity for generations to come.